if one of the opposing team's absolute best heroes and one of the best heroes of the tournament gets solved in the very first game. And the chicken. And Kez, yeah. It's definitely not because Yandex... Yeah, now some of the trying to make me, I know now, I mean, lying up a little bit to this game, and so far LGD has had all the answers. AJ will have to take the damage rune. Or at least denies it from Yandex. So BKB online for Topson. Blink about to be finished as well. We'll be going for short after the fact. And what do you want to see? I mean, what do you want to see after that for him? Just pure damage, like Daedalus, something to that effect? I think AC is very good this game. Yep, okay. Both for yourself and for your Sven, you just want to apply more minus armor to the enemy team. Giving Sven attack speed as an aura is super nice. Extra armor against Kez. Against Kez, yeah, you just want to beef up. Yeah, I think AC is the obvious choice, but it's Topson, so he's probably going to buy something else. Yeah, now some trying to cool or trying to make upload speed to be about so he's from that be low down. I'm a upload speed by now, tap your arrow. Yeah, Malabo. Oh, yeah, remember Tavi, works at Joe Avi. Then show. Oh, yeah, that's current Nick. Young here we are, don't know, below your man. The come upload speed line jar. We look me out, line are gone, yellow. Upload speed, we don't know, man, or phones have tap your arrow. Now some try more, did you call Yam? Oh, dogs and you are, remember, in Nick oh, la, like that, what the fuck? Go show me, oh, in the my told, 5-man dog, boy, up your no? What the fuck? Don't say you paid her, but I will 3-man towler. Larger. That's just beastly. Disgusting display. Get boy out of the door up your navy. And the dream He and I live in Chinigon or the end of the burst damage without the Kez, so the kill on Save your while go is a tournament of your uploads Philippe and the Viva, my it's just as easy as 1-2 but Sign go to upload a picture. Sigh. Even started. 8K. That's why he didn't go BK. Oh, did you think you hope I go Yandex and on it? Where it began. And I am your Very big. Hey, in the come up, I mean, 3 men even meaning I feel like this matchup is double-edged in the sense that I don't know what DK Radiant and fan in us. No, now we're top yet. Yuma has had the much better What's a bar gone, maybe? What's a bar gone? With all of the teammates playing really nicely as a unit. Now Roche was not claimed, even though this essentially was a full team wipe. They didn't really have the time. Oh shit! What time, eh? Topson was dead with another half second. Only mandate T Y. Yeah, that one hurts. Okay, like show me. Don't show me. And I'm a top 7 BK. We're cheating out there. And I'm a lion. Arrow to me, maybe. Okay, top 7. I check the show. Okay, now we are working. Let's load me out. Mandate material. GG story call like Milano. He let end out. Look. You know, gain 2 PS all I do. Die to boy. I am Piawabi. I am Piawabi. No, you must have a another team wipe in favor of LGD. And now they are in firm control of this game. Oh, the web is so like no? Mandate, I'm a tummy, baby. Send off. Yeah, now what's all like the diary? Boy, he had up your navy, no? Drop back here. My teeth really in a come out on your show. Yeah, Yandex got popular. Yesterday, we have a go area. Don't say what I'm do. 3 off of this as well, or at least the glyph and 80% of the tower. This is like I'm alone me. The last 10 minutes they've gained like 12,000 gold. Okay, but look, people are like TV report. They are just to get in. No, TI my me she be. You know, line or this time, ja, you know, Tinia. Say to the separate boy at the end. That's where come on, yeah. I'm a big SNY lover, so. I mean, go to upload speed. Maybe I soon go from Sata. There are low women. Same day, I'm love. Topson will be one to take the Aegis. They don't really have a get tops and Aegis. Heroes. He already has 2 at home. Don't let it get red. Why? DK Radiant is up. Yep. Close to finishing the fireball. Send off by Lia Pan, eh? Another potential kill, but Saksa getting blocked off by the frog that he created. Attempting to blink TP. Looks like he's okay. Yeah. Very small glimmer of hope for Yandex as they are now down 14k. Ini die hoa like a baby. Ana go like a baby. Tier 1.
အမေကွာဒီမှာ line တွေကြားပြီးထွက်လိုက်နေပါဖြစ်တယ်တခြားမစရင်းအောင်ပြ Good prophecy. ငါခွဲလောက်ငါခွဲ6လောက် You were right. Thompson's about to knock on the ပြီလောင်းနိုင်လို့တီအိုင်မှာကြည့်ပြဟုတ်တယ်တီအိုင်ကတော့ကိုရီးယား gathering ပေါ့ဗျာပြန်ဆုံကြတာပေါ့ကိုရီးလည်းတီအိုင်မှာပဲတေချာပွဲတွေပြပြတာတခြားကျို့ပွဲတွေကြတော့အရင်အကုန်မပြပြကိုတီအိုင်ဆိုတပွဲမှမလို့ပွဲတိုင်းပြမိုးလင်းမိုးချုပ် Like a really late BKB for Chiro. It is. His game has been ကဲလောလောဆယ်ကတော့ top 10ကိုထိန်းလို့မရတော့ဘူးခင်ဗျာ I mean, the panel did set him up. top 10သွေးဆိုးသွားပြီနော်အဲ့ဒီကောင်မအနေနဲ့လည်း BKB နဲ့ဆိုတော့ I guess it's ဘယ်လိုကိစ္စလည်းရှိသေးတယ် when it matters the most. Chiro gonna connect with the smoke. ကဲတော့ smoke တွေနဲ့ယူမပြေးရိုက်မလားရတယ်နောက်မှအင်းကောင်မအထောက်နေဆိုတော့ဖြစ်တယ်နော်လှုပ်ချင် Is ready to just roll and get in there He is immediately. seen. I don't think they Also want like, okay. the Aegis carrier. 3.5 minutes to go on that. ဒီရေကောင်မရှိတော့နဲ့ဝင်းနဲ့ watch out တော့ပါတီလေ watch ဟုတ်ပါဒီနှစ်ကလုံးပို့ပြောမှာဒါပေမဲ့လုံးအဲ့လိုကမကလုံးမဲ့ organizer တွေကလည်းမလုံးကြတော့ They have ကိုရီးလည်းဒီမှာအိမ်မှာပဲ string ရမယ်တဲ့ assume on paper just a better late game as well. What do you do with this Aegis? What's the plan? Because you have all the tier 2s now. Do you actually try to go for the tier 3 and a အားလေးပူစီရတဲ့ဘလာဟိုးတွေကကွာရေမြောင်းထဲမှာဆိုတဲ့ဘလာဟိုးတော့အမ3 man နဲ့မိတယ် To make a move. Show It's go on. extremely difficult. They're confident. အဲ့တော့ဘောလာတွေကိုကြိုပြောထားရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခေါက် line လေးကြာသွားရင်တော့အားနာလို့ကျွန်တော်မ strain တော့ဘူးเนาะဟုတ်ရဲ့အဲ့လိုကြည့်နေတဲ့လူတွေဖိပြက်သွားလို့အဲ့တော့အခုကတော့ကျွန်တော် upload speed တင်ခိုင်းပြီးတော့ပြန် stream နေတယ်အဲ့တော့ရအောင်မလားပေါ့လေကဲလောလောဆယ်တော့ဒီဘက်မှာ smoke နဲ့ DKA ချီသေးတယ်တော့ပြေးတိုးဟုတ်တယ် arrow အိုး arrow မထိတော့ယူမနှစ်ချက်ပဲပြေးရိုက်တယ်တားရီတော့ GG ခေါ်လိုက်တော့ 50 seconds on the deck for ဘယ်လို mandate တွေကျိုးကုန်မယ်နော်ယူမရိုက်ချက်တွေအောက်မှာ Just about to say, Centaur, not exactly a hero that usually buys Eon. ယူမရိုက်ချက်တွေအောက်မှာ mandate တွေကျိုးကုန်မယ် Centaur can take a different approach. Got to be careful with the double edges on creeps now. The shield rune for Thompson is going to keep him quite healthy as now they're pounding on the high ground. ကဲတော့ဆန်ကြီးကမှရှိရိုရင်းနဲ့ပါတယောက်တည်းတဲ့ကျိုးနေ Or the Sven is မင်းဟိုကစာတက်နေတာယူမဆိုလိုကီတော့ရာချာ Rune Maledict does nothing because you're not losing HP. yeah, that's true. So he actually မ just ယူမကိုဆိုလိုကီလေးတစ်ဖြတ် They're just going to have to give တန်တော့စောင်းတော့စောင်းနေသေးတယ်နောက်မှစတန် Elimination again, the double stun. easy Nowhere to go နော် for chicken. စောကျင်တယ်လို့စောရတယ်နေတာအော်လောက်ပြန်ပြီဘလာဟို3 man ပဲဘလာဟိုက3 man အောင်မစင်းတာကွာ GG တွေ့လားပြောတယ်ဒီနေ့ကဗာလေ elimination round ညာ enter ပဲဗာကီးဆိုတော့ဟုတ်လား What a performance in this game. ကဲကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့ရန်တက်ကြီးပဲထွက်သွားတော့မလားနော်ဒါမှမဟုတ်ပြန်လာမလားသူတို့နေထားရင်းနေတော့ထွက်တော့မထွက်တဲ့ 30 minutes with this lineup. စရင်းမှာဆိုတော့ line ကောင်းသွားပြီ line ကောင်းကျင်တာစရင်းကျင်တာ TN ကအရင်စရင်းကျင်တဲ့စရင်းပါလေ In game number 1, beating Yandex not only handedly but with some of their best picks. This is going to be ဟောတော့အရင်မတော်သေးတယ် game enter လေးရောင်ရိုင်းပြီးထောက်ထည့်လိုက်လို့ We're going to talk about everything that happened in this game number 1 for LGD because it felt like too easy. အော်မမလှလိုက်တာ Stuns on every hero can get you the win, but it really was just ကဲတော့မထူးဟေး line ချနေလဲစကားလေးပြောကျွန်တော် comment လေးတွေမှန်ပြီးတော့ everything out of game 2ကိုစောင့်လိုက်တော့ game, and when it came to team fighting, it felt like there was no flaw that you could point အဲ့တော့ out. အဓိကတော့ကိုမြင်တော့ပြောရရင်တော့ Yandex ကအားလီဟုတ်နေသေးတယ်အဲ့ room ဟို room ဘတ်ထဲမှာဘလာဟိုးတွေအရင်မိနေတာနော် room ဘတ်ထဲမှာဘလာဟိုးတစ်ခါအောက်မှာလဲ Yandex ကလှုပ်လို့မရဘူးဖြစ်အဓိကတော့ဘလာဟိုးတွေတော်တော်ကောင်းတယ်3 man အောင်မစင်ဘူး Wisma တစ်ခါဆိုရင်3ကောင်တစ်ခါဆိုရင်3ကောင် Separate က2-1 separate လဲသေးတယ်မယ်ဆိုတော့ He did end up going earn early on, and ကဲအရင်စတေးပဲဖြစ်တဲ့မှာနော် Yandex မှာထပ်တော့သွားမလားမသိဘူး Aurora ကြီးလည်းထွက်သွားပြီဟုတ် that doesn't even matter when you're just landing 3 TI ကတော့ TI မှာပဲ no one can even interact with you. You kind of just sit there, you wait for cost. TI ကတော့ TI မှာပဲတဲ့ Now we can re-engage here, Lacoste. Yep, I'm looking at this game, and I was looking at this season မနေ့ကလည်းကိုကျန်းနေဘောတွေထည့်နေ from the mid lane, one of the best mid laners of the season. အဲ့တော့မှလည်း view 3000လို့ပါတော့ကြောင်อ่ะဟာကြည့်လိုက်လားဗော Then suddenly Thompson Daddy, he comes in and he's like, "Yo, what up?" view 3000 ဟမ် It's not looking good. He is stomping them, and the new build, like every single game, he has a bit of a newer build. He's theory crafting what can happen if he goes for. အတေးနဲ့ဆိုင်လို့တော့မရ Radiance again. It does make. hero လေးဖြေလိုက်မလားတဲ့ hero လေးကမနေ့ကမေးနေတယ် bro ပြောင်းနေ And then you get the extra 120. elimination round မှာသူကဒီမှာရေးတာတော့အကောင်းဆုံးသေးဆိုတော့ maybe ဟိုပါဗျာ3-2ချင်းတူရင်တော့မှဟိုဟာ2စီးတွေနဲ့နိုင်တာများတာလားသိရမလား2-1တွေနဲ့နိုင်တာများလားအဲ့ပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့ As well. ဟိုအကောင်းဆုံးအသင်းကကျွန်တော်တို့ဒီဘက်4កောင်တွေကကြိုက်တဲ့ကောင်ရွေး
stuns win games. အဲ့လိုမျိုး Unfortunately, ကိုလည်းခုနမှသွားဖတ်မှသိတယ် bonus damage on stun. ဘရိုမဲနိုင်တာမဟုတ် So Just to clarify, our cost is. အဲ့တော့ split ကသူတို့ကဟိုအောင်ရွေးပါလွယ်တဲ့အသင်းတွေ I never said that. I would never be wrong This about panel the would never be mechanic. wrong. No, of course not. So that was pure ဟလာဟိုက Yuma 3 man မစေဘူးငါဟာကွာ Sven doing all the damage all himself. He doesn't need That's innate the to do Yuma bonus diff. damage. That was just Yuma. But it was just really impressive. အဲ့ရန်တက်ပဲထင်နေတော့မယ်အခုချိန်นี้ဟိုတစ်နှစ်ပတ်လုံးဒီအသင်းကိုအရန်ကြိုက်ခဲ့တဲ့ကောင်မို့လို့လားမသိဘူး Earth Spirit start getting these kills. He was Steve ဖြစ်တယ်ဘာညာဆိုပြန်တော့လာမလားပေါ့လေနော်ရန်တက် stage, but it felt like it was just very consistent black holes from Whisper, just over and over getting 3 men, and it goes again to this for me Lion pick. They don't pick a BB cancel on the carry, on the support. They don't have a way to stop ဒီကဘယ်လိုလုပ်ပွဲမို့ဒီပွဲကတမို့ဘာပြောမှမတော့မကြရန်တက်ကလောက်ကွက်ကိုပြောက်သွားလိမ့်နေမဖေးပဲနဲ့ဘာလဲအဆိုင်တိုင်းမှာ၄កောင်သေးလိုက်တကောင်ပဲပြန်ရလိုက်၅កောင်သေးလိုက်တကောင်မှပြန်ပြန်နေဆိုတော့တင်းဝိုက်ကြီးပဲနှစ်ခါလောက်ဖြစ်တော့ဒါဆော့ရတာခတ် Straight up carry to carry matchup. ပြတော့ဆန်ဒီပွဲနော် Radiant နဲ့ဆိုတော့လေမိုက်တော့မိုက်တယ်ဟိုက Cat ကခုတ်က damage မတော်ဘူးဆိုပါ They have no BKB piercing ability, so Sven can do whatever he wants if he's not the one getting jumped. And in this game, he wasn't getting jumped, and a lot of the ဒီ time. ညအာကြီးရှက်ခွဲကကြည့်ရမယ်အနှစ်ပဲ Back to full HP. ဒီမှာရန်တက်နှစ်ပွဲပြန်နိုင်တော့6နိုင်ဆိုပြီး Short period of time, you can't even use that. ဒီနေ့တော့ဘောပွဲလေးကြည့်ရမယ်ဘောပွဲ There was a lot around warding and. အဲ့အာကြီးကဒီတစ်ခေါက်အဲ့ pre-season မှာသူရဲ့ friendly match တွေအားလုံးမှာတိုင်ပတ်ငိုးတကိုးရဖို့တော့မလွယ်ဘူး This case is getting caught off guard. Sorry,တော်ဝီ His Enigma positioning was next level as well. But I do want to focus on the big question mark we have. We knew Centaur was very impactful. There was that flex between him in the mid lane as well as the off lane. But they're two roles that get gold. Now we see him in support role, a role that does. ချာဂျူနီယာတို့ပဲ BKB ရောက်တယ် BKB မှာမရပါဘူး And when that ဝါဆန်စိတ်မပိုင်တော့ထွက်ရတော့မယ်အိမ်ပြန်ရတော့မယ်ဝါဆန်စိတ်မပိုင်တော့ what feels like a high impact when it's not ရှေ့မှာကြောင်ကြီးပဲကြံတော့တယ် the same item progression. top တက်ပါနဲ့လို့တဲ့ top ဆန်ဟုတ်ပါ radiant နဲ့ top ဆန်ကထုကြပဲ team အားရှုံးမှာပူမနေနဲ့ဒါဒီအစင်းနဲ့ဒီ Guardiola မရှိတော့ဘူး my friend တို့ရဲ့ kind of slows and maybe roots to some extent. So အာကြီးက Premier League ကိုအုပ်စိုးပြီးဟုတ်လားနော် again, it like ဘာကြီးမရှိတော့တဲ့နောက်မှာ physical damage isn't ဘာကြီးမရှိတော့တဲ့နောက်မှာအာကြီးက Premier League ကိုသိမ်းတော့မှာ if you're relying on okay, well, physical damage through their BKBs to stop the slows. If you just stampede them out, now the BKBs get a jail free card because they can't be slowed, they can't be rooted, and they're hasted. So it just seems like that one spell is enough for Centaur to have pretty much all the A lot impact of on the value, team. yeah, and it has been done in the past, but ever since if you have an offlaner, a range နောက်တစ်ပတ်ဆိုရင်တော့မနော်ပဝါရီပြန်စပြီက Premier League offlaner like Enigma, it is kind of a perfect pairing. It's not like maybe the Tusk, maybe Tiny 4 when he was in his prime, but in this one it worked out really well. He got a relatively early blink စပိန်နေလည်းပြန်စစပိန်နေကဒီမနေ့ရတယ်အောင်ပြန်စ You have to go for the blink. You also had Sven going for the blink dagger as his third item, and then you have this Centaur going in. And also one thing to point out is ခဏပွဲဆိုတာမဟုတ်တော့ဆန် hero မထပ်ဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ DK ကိုပဲသူထပ်ပြီးပြန်ခိုင်းတာ game you said ကျန်တဲ့ hero တွေဆိုရင်တော့သူမထပ်ဘူး Wards, Marana on top of that provides you with insane amount of like maneuverability around the map, and this is how Oh, that's the game was kind of even. Yeah, you let that tell out. We're struggling, but this Enigma, we have seen အဲ့မှာတော့မပြတ်သေးဘူးဘောရဆော့လို့ရ many times, but he's အဲ့မှာလည်းဘလာဟိုးပဲဘလာဟိုးတွေကပွဲတိုင်းကောင်းတတယ်တိုင်း damage coming out from Sven. ဒီကြောင့်တည်တော့မယ်ဆိုဘလာဟိုးရဝင် There really aren't many abilities that can go through. It can be ဟိုတည်တော့မယ်ဆို BK ကိုဘလာဟိုးရဝင် set up for Enigma, and what Enigma needs to do is just wait it out and then black hole this Kez, and the rest, the damage is gonna go through. It's the same thing. You just see him a little bit off in the corner, just waiting patiently, biding his time, going, all right, there's no one else that can stun me here. I'm going to go in. Carry shows himself. That you're gone. And it kept happening over and over again, Monkeys. We had it early on, 19 minutes there, but it happened later on as well. About 6 minutes later, it is this phenomenal like series of executions from the side of LGD. Yeah, and I think historically this tournament, LGD, they like to draft these end-all be-all late game lineups where they can just scale into the late game. They know that they have the tools that they can utilize to just do the damage, have the lockdown, do all the things they need. And this is a perfect example. I mean, Thompson gets gone on Yandex, thinks they're gonna get this pick off, and then Whisper's just there for the 3-man black hole, turns around, it ends up being a full team wipe, and I think right there, I mean, you can see on Sox's face, that's just that's the beginning That's just of the it, end. pretty much. You have
like enablers for Enigma. You have heroes who go in. You have Centaur. You have these 3 big bodies, and on the other side, you have 3 melee cores that need to group around a hero to be able to kill him, which is a perfect setup for Enigma. That one feels extra bad, Gunnar, because you see 3 heroes bottom, and you're like, there's no way they're going to be able to connect and save Thompson, and you're thinking this Enigma has to still be in their jungle. He can't be this close to their mid laner, and you're like, we can do this. And it is just literally only the Enigma that foils your plans, foils your ability to be able to take down Thompson. It's also the like most situation you think of. Mid lane is the most dangerous lane in the game, and you see some guy, he's like right outside your tier 2 tower, pushing this wave, full envision. You're like, okay, well my carry's dying bot. They had a TP, they had to do all this stuff, and then it's like almost offensive when a mid laner is like pushed up that far at that point in the game, because I've seen so many times. I don't want to count the amount of times I've died in that position just on the enemy side of the map, and they're like, okay, free kill, and then just 300, 400 health, gets his BKB out, gets all the kills, and you definitely, I think that's, you can't have this mentality, but in the back of your head, the players are kind of feeling the game gets really difficult after that. Yeah, nothing comes free. ဟုတ်တယ်အောင်ရေဟိုတကယ် upload speed တိုးပေးလိုက်ပြီလိုက်မကြဘူး Everything comes at a price, but we've spoken about these bigger moments, the more impactful spells, but there's Upload always speed smallလေးတကယ် things တိုးပေးလိုက် you can overlook. Someone who never overlooks those small details, though, is Purge. စေတော့ထုတ်ပြီးဆိုတော့ Razor fight ထုတ်လို့ black holes, but what leads up to it is him. ဟောဟိုပါ TI7 drop တွေကရှုပ်လို့တော့မရဘူးဒါကြရင်သုံးတဲ့ရင်တော့အသုံးဝင်တယ် Very interesting build here. Normally with your second skill, you're supposed to spawn 3 Eidolons and they duplicate to 6, but as TI7 drop there's a lot more than 6 going on. So what happened with his item build that was pretty cool. အဲ့တော့အားလုံးရဲ့အစအဲ့ဘလက်ဟိုးအောက်ကဟာနဲ့စသွားတာအဲ့အစရန်တက်ကတော့တာနေတော့ drum and blink. Aspect ဘလက်ဟိုးဆွဲခံပြီးတိုင်ပတ် black holes, but he also bought a shard here, which is going to mean that he also spawns Eidolons when he maledicts ဒီ things. နေ့ကချက်စီး bro တဲ့ဟုတ်ပါမလား He started building Octarine Core, going for this Void Stone gives him a giant amount of mana regen. So he can basically spam his first skill, which spawns Eidolons, and his second skill, which spawns Eidolons, as much as he wants to. And then he uses these to put pressure on the map. He forces a glyph with just Eidolons, and then still ends up doing like a third of the tower's damage with his Eidolons. Later on, he does the same thing. Spawns an abundance of Eidolons. Look how many this is. We're only 23 minutes in the game. It looks like he's level 25. He runs these across the map. He pushes the wave out. He even forces the teleport here from the enemy mid hero. So this is a pretty impactful impact on the game. And then occasionally he can go for these Alright, yes, so fight outcomes that lead to more pushing afterwards. But the Eidolons just keep doing တိုင်မင်းကိုကောင်းနေတာ whisper ဒီဘက် whisper တော့ကောင်းတယ် whisper တိုင်မင်းကြီးဆိုရတာဘယ်လားဟို items finish because the cooldown ဒီကြောင်မနေတော့မယ်ဆိုဘောင်းဆိုဘယ်လားဟိုကြီးဝင်လာ showing their heroes at all while giving them vision, while giving them setup, while farming fast, and this all leads into really good team fight moments for the squad of LGD. So cool little alteration on the Enigma build that he pivoted to as he didn't have to worry about stuns as much this game. That's amazing. Is it only really the Octarine Core that was enabling this sort of... Yeah, and the shot, but what you're talking about the Octarine Core was for the mana pool and extra? I don't... Yep. Okay, lower mana or increased mana pool so you can spam his first skill and his second skill constantly, and then it lowers those cooldowns so they can be spammed even more often, and it lowers his black hole cooldown. So it's just an abundance of stuff. Definitely a farming item for Enigma in this case. Awesome. Thank you so much, Purge. I really appreciate that one being taken down and also answering my extra questions as well there. But it feels like time and time again, we say Whisper proves himself on a different hero and you let your mind slip. You let your mind wander and all of a sudden you've forgotten about what his bread and butter is, and it is that Enigma having a phenomenal showing there. But before we talk anything more about this best of 3 between Yandex and LGD, we want to remind you guys that the series and then go there Yandex နဲ့ Fred Ender နဲ့ဟောတည်း I don't have the big frogling. I have the very cute small one and has a little magnet. ဒီနေ့ကန်ကောင်းတာတကူကဘာညာမဟုတ်အဲ့ Ender တွေကြိုက်တယ်ဆိုပြီး Ender တွေလိုက်ထည့်နေတာလေအဆင်ပြေ As Lacoste has his. Yeah, my Largito, he's doing really good. This is my favorite one, I gotta say. Real good. ပြင်ချန်ပီယံတော့နေကမှာပဲတဲ့မင်းလုံးမို့ဒီမို့ဒီကတော့ short တင်ပါတယ် separate ကိုနှစ်ပွဲထုလာတာနေတာ Pillow every time. မင်းနဲ့လူအပြစ်မဟုတ်တော့ဘူးเนาะ Don't mind it. I feel like Man, there's Luma, the yeah, right she- amount of stuffing to it, but there's also some mugs. If we go back to the group shot, there's also some courier bags. These ones down here, the Roshan. There's a lot of good stuff that's come out. Chakle Minji Nabato. TI as well as some cool looking jackets. I feel like that's the one that we need.
Valve. Secret Shop, make sure you guys get on over to that one. Have a look at everything that you can grab for yourself there. But a lot of other teams are going to get to experience a different sort of joy when it comes to TI, and that's qualifying to the main event. We did have Iron Wing qualifying earlier today over on the B stream, and Nomad was lucky enough to get a few words with Whitemon about how that felt. Yeah, ပြန်စားတော့မယ်ဟဲ့ team to qualify for the international main stage here at Shanghai, and I'm here with Whitemon to talk about it. Whitemon, firstly, congratulations on making it. ဝမ်းဝင်ရအောင် Thank you. You're welcome. So this series, it was pretty ဝမ်း convincing. ဝင်အင်းကြီးဘာလို့အမားကြီးချင် That game number 1. I mean, game number 1 is kind of chill, you know. We got all our heroes and we just play the games, and maybe just a little bit discipline, you know. Because we're kind of a bit like throwing in the group stage, so yeah, Alright. discipline. Yeah. ဝိုင်းမနော် SC ရဲ့ကုံဆောင်ကွာ SC ရဲ့ player တယောက်အနေနဲ့ Stage where things got a little bit messy for ဝမ်းဝင် you. မှာအကြာကြီးဆော့တယ် I mean, for sure, like we always gone for the game 3, like on the group stage, and we always kind of like throwing ပြော our င်းရရင်ဆရာတဲ့ပြောင်းပြတာ hero 3ကောင်လောက်ကိုအဲ့လိုသိရမလား ban list တောင်းတာ ban list မရရင်အကောင်တွေကတော့ပြစ်မှာပဲလို့ cycle တဲ့ just like trying to die. သူက hero ဆန်းနေတော့မပြုတ်တာပဲ taking ဟိုမှာဆိုရင် who wins တလို့ပဲအများသောအားဖြင့် Yeah, I mean, well, ဟိုမှာဆိုရင် GH ဆိုရင် winner wiper တက်စေအဓိကအဲ့၄ကောင်နဲ့ supporter တွေကဆော့ပြီးရင် Rimba ဒါလိုရင်လို့ over ဆော့ပေးတာပဲ was this just an answer to a sentence? GH ကအဲ့ဒဇဲတွေဟိုဆိုပိုကောင်းတယ်ဒဇဲအောင် And, yeah, ပြီးသွားရင်တဝဲလို့နော် winner wiper အဲ့၃ကောင်မိုက်တယ် it's broken. That's what I say. Yeah. All right. I mean, what's the key to being a brilliant Undying player? I don't know. Just taking every objective with Thompson. Easy. Fair enough. All right. That sounds really easy. I'm going to try that one myself. I mean, what do you think about the support meta in this group stage and how it sort of developed? In the support meta, I feel like it's kind of boring, I would say, because everyone just spamming the same heroes. I would say maybe only the Parivision that have different heroes compared to other teams, I think. Okay. All right. ကျွန်တော်ပါလို့နေမှာတင်းမှာဗတ်နေမင်းမင်းထိုင်အဲ့ဒါကြောင့်ဖြစ်မတင်နာမည်တွေမှာပြောင်းတာ High pressure more Oh, hold on. perhaps, and do you think that's led to maybe some of the lack of discipline earlier on? plus ကအနီးတွေပါကတ်ထား Any pressure. It's just that's just how we play. ဒီနေ့တော့နောက်တစ်ပွဲမရှိတော့ဘူး bro တစ်ပွဲပဲ You know, no discipline, but we're ဒီပွဲပြင်ပြီးပြီ Well, yourself, also 33 and Pure, they always seem to put in a performance when it comes to TI main stage. Are you looking forward to playing on the stage with those sort of legends? Yeah, for sure. Maybe we're gonna make like cinema games, you know. Yeah, you always find a way, that's for sure. I mean, another interesting fact here as well is I don't know if you know this, but I believe you're the last SEA player at going into the TI main stage now. Everybody else is gone. So how does it feel flying the flag for that region? Yeah, I just feel grateful, I guess, that I will represent the only C players. LGD all in လိုက်ရမလားဆိုတော့ကိုကတော့ချိန်နေရှိုးနေ KNR ပဲတော့ထပ်တင်ကောင်းမလားပဲ KNR တွေကလုံးဖြစ် Come into the final stage of this tournament then? Yeah, just keep supporting us and watch us in playoff, I guess. Yeah, thank you. Cool. Whitemon, always a pleasure. Congratulations again on making it, and looking forward to seeing you play, mate. Whitemon always smiles there, especially qualifying to the main event there with Iron Wing. And the discipline definitely showed. It was a 2-0 for themselves over Gamer Legion, the team that they did pick in our last night's draft show. And unfortunately, Monkeys, the NA hope might have gone and died there. But I think it still lives on a little bit through Whitemon. I mean, he SEA player at heart, but he also came up through NA. So he's actually flying the flag for 2 regions, surely? Surely. အဲ့လိုပဲဝီးနေတဲ့ရုံးဒါတကယ်ခုတ်တော့မှာနော်တနေ့လုံးမဆိုရင်အခုဒါပွဲမစားသေးလို့လားတော့စိတ်ကထင်နေတာပွဲစားတော့မဘောင်းဆိုထက်လို့မယ် Yeah. We have အမေတို့ကတေချာပြောတာပါတယ် LSP လေးတင်ပေးပါလို့ line ချတာမဟုတ်ကြောင်း Falcons as well. Obviously. We're doing pretty good for us at late. ကဲတော့ drop တော့စားရမယ် We have Blitz. Yeah. drop တော့စား Another NA player. So Okay, it's 3 3. teams. Give me go to the draft for a second, and then like I'll get back to you after this. We have Yuma. Yuma. Well, he hasn't We could have qualified Yuma. to. I was gonna say he hasn't qualified to main stage just yet, but they're in a great position for themselves. They are already 1 game up against Yandex, and you would be thinking, wow,
that's such a tough choice. I can't believe Yandex are losing to that pick of LGD. No, LGD are coming in as the highest seed here. Yandex definitely having a really rough group stage for themselves. 2 and 3 is how they're entering this one, with the only 2 teams that they have beaten in their group stage, Hooligani and Team Resilience. They lost to Liquid, Aurora, and Iron Wing. And ကဲတော့ဒီဘက် operation တော့ပြီးသွားလောက်မယ်ပါ game 1ကြီးကတစ်ဖက်စောင်းနေကျုံးနေရ But when I see their performance in game number 1, Monkeys, I'm not sure. ကဲဒီပွဲကျွန်တော်တို့ဖက်က nature pro ဖက် since last TI. ဟော3 and It Deepa. does kind of seem like they're in a bit of a funk right now, but at the same time, you really do just have to give credit to LGD. It's so ခင်း3တောင်ရောက်ပါမလားမေကုန်းစရာမေးစရာတွေဖြစ်ကုန်ပြီเนาะဒီနေ့က that's the first time we've seen them play Centaur support for the မေး tournament. စရာတွေ It's a တော့ very ဖြစ်ကုန်ပါပြီ common pick, but if you're seeing the Centaur, you're not expecting this flex, and you're not expecting to work. We expected the flex to the mid lane. Later on, after Enigma, we also kind of saw that it could go. ဒီနေ့ကမှတဲ့ဘန်းလိုက် Sorry, I meant flex to support. Yeah. But like the team. ခံစားနိုင်တော့ရအောင်လေဒီကောင်မကြီးကရေးတယ်လို့ဗရင်နိုင်တော့မယ်ဆိုဘယ်လိုဝေ့ထားတာဆိုရပြောင်း As it wasn't this one because it worked out amazingly. And one thing to notice is that LGD, their average game time prior အဲ့နဲ့ရှုံးရင်ထွက်ပြီ they have the longest one. It was ဒီဘက်ကျွန်တော်တို့ဟိုအမ LGD ကမှတပွဲအဲ့လိုမျောလင်းချက်ရှိတယ် shortest games. They had 40 ဟုတ် minute ဟို games. pressure နည်းနည်းနေသေးတယ်ပေါ့ in 35 minutes, those in average, those that they won. But in this one, they got complete. KLGD ဘာနဲ့စမလဲ DK ပဲပစ်လိုက်ကွာတော့မဟုတ်ရှုပ် A နေ little လား bit different. တော့စံ DK ကလောက်တယ် Point out that tops him. He just has this aura every single time. I'm not. first ပဲလီနာကြီးတော့လွတ်တယ်နော်လီနာလည်းကြိုက်တော့ကြိုက် Zora. Aura, you know that there's something magical about this guy. စန်တော့တယ်ဟုတ်တယ် He's off just ရောင်ရောင် positive vibes. အပူရောင်ရောင်လေးပဲ He is စန်တော့ the meta. Like this is the meta guy. He is like every single time somebody like you see these TikTok videos or whatever XM was talking about. This is the guy that started all of that. တော့စံနဲ့သူဒီဘက် LGD ကျတော့သူကစုံရင်းနဲ့ train မှရမှာသူတို့မှ train ဖို့400ပဲချိန်ရအဲ့တော့ Talked about ဒီမှာ group stage တွေစော့မှများသွားပြီးတော့နည်းနည်းပွဲထဲမှာအသားကျတာမျိုးကလည်းပြောင်းနိုင်တာပဲအဲ့တော့ also how he's ကောင်းတဲ့ဘက်ကတွေ့ရတော့အ screen မစော့တာအောင်ဒီကောင်လေးက number of heroes he's picked. ဒီအိမ်စားဖို့4ရက်အလိုမှ What is it? အဲ့လောင်းကိစ္စမိတာဆိုတော့ In 14 games, it's only လုံးဝမ train အောင်စကားလောက်ပဲသူတို့ပြောပြီးစော့အောင်သိရမှာငါလိုတယ်ဟိုကလိုတယ်ဒီကလိုတယ် 3 times he's played. အဲ့တော့အခုကတော့စော့မှများသွားတဲ့နောက်မှာနည်းနည်း top ဆက်ရွာတဲ့အချက်တွေသိရမလားအသေးနဲ့ဘယ်လိုလိုက်အောင်ညှိတွေ့ဆိုတာများ That's just သိလာမလားပေါ့ that's the top. အဲ့ဒါရင်ရန်တက်ကအရင် pressure ပြီးတဲ့ရုပ်တွေနော်ရုပ်တွေကတော့ He just picks whatever he wants to pick. He builds whatever he wants to build, and it usually finds a way to 2 win. စီတောင်ဖြစ်ပါမလားမသိဘူးမဟုတ်2 1တောင်ဖြစ်ပါမလားမသိဘူး Earth Spirit in the pool, and it's Didn't just pick it. ignored. It did get ignored, but ဂိတ်ကဒီနေ့မရှိဘူးဒီနေ့ဒီပွဲပြင်နားပြီဒီနေ့ဘာပွဲမှမရှိဘူးဒီနေ့ပြီးသွား he thinks when it comes to supports, Undying is just broken at the moment. And when you do look at it, I wouldn't say broken. That's 17 wins and 14 losses. It's pretty average for. Slightly above. အိမ်ပြန်ရတော့မယ်နော်မှန်တယ် Yeah, anytime you Hey, hear Tara. earlier, I think that you can give it like a fake 5% bonus win rate because it's just being picked first by every Okay. team that can get their hands on it. But I do think that when a team has a hero that they're willing to first pick and then they start getting into that ignore phase, it definitely puts a big question mark because now like, maybe LGD. အဲ့လောင်းကသူတို့ကလူမိပါလို့ဘန်းသွားတယ်ဒါ Now you're feeling forced. Like you had this whole plan coming. ကဲ into တော့ the ဒီဘက်မှာ first three. Sharon Okay, Fan we're gonna pick Earth Spirit, we're just gonna win, and now giving up that plan after one game definitely, for me, is already feeling good if you're LGD. Yeah, I think this is the matchup that we talked about prior to this. What's going to happen in the mid lane? Chera Jr. He also is. ဟုတ်ပါနော် top 10တော့တကယ် hero မှုကျင်တာပြီးတော့အဲ့လို item အစားလို့သလိုလျှောက်သွားလို့ရဒီဘက်2စီးမလောက်ခံစားရန်လက်ကကောင်တွေရုပ်ကငိုတော့မယ်ရုပ်တွေကိုကြည့်စောင်းတိတာတော်တော်လောင်နေတဲ့ရုပ်တွေဟမ် matchup, but doesn't ရန်တက်က coach ကလည်းကြည့်လိုက်အောင် this one. And seeing again LGD opening up with a centaur. The အရင်အတွင်းလောင်နေတယ်ဆိုတော့ fight most Pero of ponga. the Chera Jr. heroes လက်ပြန်မရှိဘူးကျွန်တော်တို့ဟိုဟာ20ရက်နေ့မှပြန်စမှာပွဲတွေက Centaur could go to the mid lane. It could ruin a lot of these melee heroes. I could potentially see something like a Snapfire maybe coming in because တော်တယ်မတို့လည်းတရားမှာကစားနေရမြန်ချင်းနေတယ်အဲ့တော့ဒီပွဲ hero has been nerfed. Looked, top 10လေးပါစေအောင်မလဲမသိဘူး See earlier today, Yes. it was in the Iron Wing versus Gamer Legion. it looked good. They played a Centaur mid, but they had to play versus Lina. And I think Lina's an important hero for Yandex. It's not banned yet. Watson was one of the original Lina carries, so it's still potential flex. And because they are that second pick, they have the overall last pick, so they can supreme flex the Lina to whatever role they want it to be.
ကောင်အသေးကွဲနေရလားလောင်နေရလားကြည့်တယ် I would like Alina out of the phase. You can even potentially ban that Earth Spirit, just so Topsim doesn't. Twin Lao, Twin Lao. Playing Earth Spirit for 5 years at this point. He was one of the very first to play it, even ကဲ when. NI first pay เนาะဒါကတော့ melody တော်တော်ကောင်းတဲ့ hero ပဲတချို့အနေနဲ့ဆို melody NI ကိုအစောကြီးအောင်ပန်းကြ Its play style is perfect against Lina. I also do want to note Yandex တမ်ပလာလည်းလုံးဝ nerve လိုက်ပြီ1ကသူက damage မပေးတော့ဘူးဆိုတော့ first phase. ကဲအဲ့တော့မှ Dawn နဲ့ Undying Dawn တမျိုးကြီးပဲကွာစန်တော်ကြီးပြင်နေတာတော့เนาะ Dawn ရွေးပလိုက် Straightforward pick because I do think Enigma off lane is one of those better. ကဲရန်တက်ကတော့အိမ်ပြန်မလားမသိဘူးကိုကြည့်တဲ့ပွဲတိုင်းတော့ Dawn တွေကတိုင်ပတ်တယ်ပွဲမှမနိုင်သေးဘူး Dawn တွေပဲမောင်းတယ် Interesting to me because That's politely. ကေအန်ဒါလိုက်မလားကေအန်ဒါ formula လေးအလုပ်ဖြစ်တယ်သိလား elimination round တွေမှာ as offlane, like let's just. ဟောအားလုံးချထွေးလိုက်တာကိုကရှိုးတာမို့ပဲအရှိုးတာမို့ပဲ If you get doomed, there's a good chance you live because you're so tanky, or you can just stampede your teammates out. But Okay, now now with with the Lina. potential of a support centaur already shown, you're not going to doom the position 5 centaur. This guy's just going to. ကိုခုနကပြီးသွားပြီထွက်သွားပြီရန်တက်ထွက်ဖို့များသွားပြီခုနကလီနာကြိုက်နေတာ LGD first play ရတယ်အဲ့တော့ Santor Lina AC Lina ကို carry လုပ်လဲရတယ်နော်အနိုင်တုံးဆုံးချိုး Very good match versus the doom. To me, that's a bit of a wasted pick for them because I think they could have gone to. ကဲတူးသေးပြီထင်တယ်ဟေးတဲ့လာတဲ့ drop အနေထားနော်ပုံစံကြည့်ရတာဒုံးလဲကိုကမကြိုက်ဘူးအဲ့တော့မှ Lina free ပြရမှာအနိုင်ဒုံးဆိုတော့ In a sense, maybe pre-picking it, but Doom this early, we really haven't seen it for a good reason. This hero isn't really that good. အဲ့စပူရာအနေထားမှာဘာဆော့မလဲ 23, you don't know the matchup. ရူပရှိမယ်ဟူဝင်ရှိမယ်အဲ့လို Santor off ဆိုရင်တော့ Against those things, but against like one particular thing that they did see, it's not very good. I will say Doom has been rising in Who bet or popularity who over the win? last few days. Like yesterday got picked up. DMV မရှိတော့ဒီနေ့နောက်ဆုံးပွဲ bro ဒါ It's being is what it's being played in. But you're right, it's sitting in that position where it's picked way later. အဲ့ Marana yes ဒါလည်းကောင်းတာပါပဲ meta hero နော် is a foundation or a building block. Santor Marana အောက်မှာ Lina ဒါပေမဲ့ Lina ကိုလိုနည်းနည်းကြည်ပေးမဲ့ကောင်တော့လုံတယ် He's always going to be good for killing those heroes, but it's still pretty early. အဲ့ဟိုနဲ့ cycle ဝင်သွားပြီဒီမှာ Santor ကငါတို့အရင် off ဆိုပြီးသွားကောင်တာလို့မရဘူးဆိုတော့ cycle ကြီးကဝင်သွားပြီ Necro. Lina Santor တလင်းသွားပြီ Marana နဲ့ off lane ထုတ်လဲဖြစ်တယ်ကွာဒီလား LGD က Santor fight ကကျွန်တော်ခုနပွဲလဲဒါစင်ပြေသွားတယ်ပြီးတော့ဒီပွဲလဲ N9 ဟိုဟာကြီးဖြစ်နေတော့ I like it. အိုင်ဟို N9 ဒုံးကြီးဖြစ်နေတော့နော် Maybe it's a deny pick. အဲ့မှာ bounty hunter အဲ့ drop တွေအဆန်းလေး And bounty hunter. Like a Wow. melee hero. IO bounty hunter Also, I want to note. အရင်မကြိုက်ဘူးကွာ IO ဘယ်လိုကြီးလဲမသိဘူး Yan drop ကြီးကတော်တော်ကြီးအမားများလို့ပဲ A core IO. Santor first pick ပစ်ထားတာကိုလည်းဒုံးကြီးပြန်ရွေးတယ်ပြီးတော့ Lina ပစ်ထားတာကိုလည်း IO ကြီးရွေးတာဆိုတော့ This yeah has IO ကဟီးလို့တော့ရတယ်ဆိုပေမဲ့ Lina လို့ damage တအားများတဲ့ carry နဲ့ဒါမှမဟုတ် minute ဆိုရင်တင်မှာဟီးချိန်ရပါမလား I don't know if I like the ကိုတို့ဒီ IO ပစ်ကြီးမကြိုက် I'm sitting right on the fence of it. There's a still little flex to it. The chances are very low if you want to run some like carry Doom. I think it can work, and then you run offlane Undying, but it's a little too much. So most likely this is just going to be core IO. How do you guys feel about core IO? I think it's good in some games, especially depending on the pairings you get. I like it when it has a mid or offlane or you. Bruce Tate ပြီးရင်3ရက်နားမယ်ကျွန်တော်ကြာတာပသေးနေ့20ရက်နေ့မှပြန်တွေ့ acceptable, but it's drop နေတာကတော့အဲ့ IO ပစ်ကြီးတော့အရင်မကြိုက်ဘူးပုံမှန်ဆိုတော့ IO ပစ်တွေကကောင်းနေဆိုပေမဲ့เนาะအခုကအဲ့ Lina ကြီးနဲ့ပြက် that hero's already banned. It's been banned since second phase, so they can't be picking up that one up. But it is a strong safe lane with the Undying. You give him a little bit of moon seed, a little bit of mana to help. ကဲဒီဘက်မှာဆေးတော့ဆေးသွားနေတယ် With the LGD safe lane. Bounty with ဒီနောက် carry ပဲပို့လိုက်မလားဒါမှမဟုတ်ဒီ Santor ကိုပဲเนาะ support ပြောင်းမလားအဲ့လိုစဉ်းစားကြရတော့များတယ်အဲ့တော့ Vanity Food Spread It's a Doom counter. double I melee love heroes. this. ကောင်းတယ်အောင် LGD 2-0ပို့များပြီ Survive the lane on these bounty hunters, these melee fours pull for his Doom. Doom should free farm, but then there's an instant response to Doom, which we saw LGD pick up earlier in the tournament. Yan drop ကြီးဆောင်းနေတယ် It wasn't even picked up against Doom. In And that the drop ကြီး particular ဆောင်းရင်းတော့နေ But it is a Doom counter. People like back in the days when Raid King was a hero. I got surprised just by Whoa. saying the name. အဲ့ဒါပြောလို့တော့မရဘူးပေါ့လေတဲ့မှာရန်တက်ကလည်းအတင်းကြီးဆိုတော့ဟိုအဲ့တကူတော့ရှိ Basically have two. အဲ့တော့လက်ရှိ mid ကဒီဘောဒီဘက်က finalizer တော့ banner IO mid လို့တော့နည်းနည်းတွက်ထားတဲ့ပုံစံเนาะဒီဘက် Hydra spray. ပြီးတော့နားကဆိုင်ရနေပိုင်းဘိုင်းလည်းအဲ့ Vanity Food carry မနိုင်တာ illusion ကောင်နဲ့မနိုင်ဘူးပြီး Terror Blade တို့ပါတော့ People would expect Banye. to farm. So this means that this Lina is gonna go to the mid lane. အဲ့နာကန်တော့ကောင်းတယ်လေ bro ဟာအားလုံးချကျွေးထားတာလေဒီနေ့ကချကျွေးထားတာ Maybe there's a နော် pressure တွေနဲ့ဆောရတဲ့ပွဲတွေက enter ပဲဒါ It is doable. It is
it's nothing too crazy when we talk about Thompson, but if we want to keep things simple, they are going to be looking for a position 4, some Dark Willow type of a hero. Because you have Io, which means that he's going to be into something throughout the whole game. I like Willow a lot. I think the stocks for Willow has risen quite heavily, especially the performances that we've seen so far. Yandex, they're putting support, or they're putting respect on the potential for support Centaur again with the Batrider ban, because Batrider is a Whisper special. သူကစော်လေးတွေများနေတယ်မရောနော်ဟိုဆန်တော်ကြီးတစ်ကောင်နဲ့ကာနိုင်မှာမလား ဆန်တော်တစ်ကောင်နဲ့ကာလို့နိုင်မှာမလား Could maybe see a Death Prophet ban or something along those lines, but Whisper hasn't played that. တက်ကရင်တော့ရှုပ်တယ်တော့ဆန်တော် fight တက်ဆိုတော့အန်နာလိုကြီးတက်ယူလိုက်လို့ထိုင်က I'm just going to expect the Centaur offline. I think it makes the most sense versus the IO carry potential and the Undying 5. သူဒီကိုလည်းကြိုက်တော့ကြိုက်တယ် trap ကတော့ Some probably position 4 that is just stable, looks the best to me. I always think about Rubik this patch, but it's pretty bad Rubik. It has been underwhelming in the most of the games that we've seen. I haven't been a fan of him. And if not Rubik, I do like the snap. I do believe it's been undervalued quite a bit. Even as support though, everything it did versus Undying, it still does. You can just press your E, kill the tombstone. It gives you a lot of follow-up damage for your stuns. And honestly, the save is pretty good versus like melee heroes that want to come in. You just like cookie your guy, he goes back with the shard, it's far enough distance, and then pairing that with the Venge, I think they have a lot of good disengage. It could even be a Whisper snap, and LGD let's a bit Whisper offline snap, and he owned on Magnus, no, or send off fight me. Magnus off. We're seeing the Magnus, which I'm gonna hope that and assume this is a Whisper Magnus. Yep. Magnus big guy, so I mean, low about cheat on it. Oh, or top 10 Lina. This hero looks the paper then in our many carry. Just because you have so much farming potential, if you max the Empower, which you can sometimes get away with, you just complete free farm, and I don't think IO has the capability to really stop that from happening. It's a kind of a same. It's for kind of melee. Tethered up to somebody. It's gonna be very good for Magnus to set up his RP. Earlier in the group stage against Team Brazilians, that was a long game, 70 minutes. Okay, now a DK, now PM so DK amping up the damage. And it's not that if you right, they have a call out. Can I see how they go? So let's swim. We let call me. Tina Saberia let 2 me go. Look, tell me what you got. I will be he my way. Look, tell me hero volley, not your TK me. You have Vengeful Spirit with the swap. You have Magnus. Kero Bora, sorry, but you're shame. Serene, I don't show. No, I upload speed. Tata, and what I do at the same be movie. Sorry, who are did the house rain or some much rain over volley? No, who did you call me there? He went big and Ilian and who did you? I don't bother really in it or dinner and also certainly was support. I'll make him be messing. Magnus, yeah, gone or gone. It was by Magnus got gone. LGD might do down show so a group state day, my little sorry. But they also needed a stun. I feel like this is the hero. Quality of where no show. You lay to don't show one who call not peg on it. Need a boy up show. Running away, and they have swap and they have stampede, so you're gonna be able to lock onto a target and kill it. I do worry about the Dragon Knight with the sub duo. I think Undying and Bounty are both extremely low damage heroes. So if he has, which we've seen Dragon Knight actually struggle a bit in the lane versus lane, like yeah, you don't get crushed like the other heroes, but it's not sunshine and rainbows. I think if he has that kind of bad lane and he's on the back foot, I don't think his supports can really help him. And looks pretty solid. It looks very good. Yep. I mean, 5 heroes, 5 stuns again. You can't, if you're stunned, you can't play Dota. Doesn't matter how good you are. Can't have a child the way LGD died that drop bar. The way being PB that in here now some boy. Is it gonna be another draft? Who really knows? It's elimination, it's qualification for LGD if they're able to win this game. Number 2. Don't say you know digging up and 3 or say no say that Chia Junior. Puma so you know that Chia Junior so need to make hero of Mobu DK. I mean here we go. No, Chia Lina do later say no say that Hobaga squeeze by comment Lina Saperi name Mapia Wame
Archia Junior နဲ့တကယ်လို့လိုက်ရလား top 10 လိုမျိုး performance ထွက်ပါမလား DK ဆိုတဲ့ hero ကလည်းသိတဲ့အတိုင်းနေသွားရင်တိုင်ပေါက်အောင်တော့နေ့လေလောင်းလို့ပါတော့ဆိုအဲ့လို early by နည်းနည်းလေး fail သွားတာနဲ့အဲ့ hero ကဘာမှလုပ်မရတော့ကိုဒီပွဲ ender ပဲထည့်တာ I haven't brought it up, so you can be He thankful. ender That's nice. What do you think? The less you say, the better. Okay, so thank that's you. great. Thank you. hero ပူကတော့ LGD ကြိုက် I think it really fits the bill for how this team is playing, and of course, it's a good response to Doom. You're going to buy eggs, so if you get doomed, you have a second life. Yeah, you never want to doom her. It feels really unappealing. It's kind of the new Wraith King against Doom. She's just seemingly a better hero right now, and you're a bad target, so you feel confident in the game. တကွပြင်းကျွန်တော်နေကမှာတက်သွားပြီပြီးတော့ party တက်သွားပြီ3သိန်း Power friends, but I just don't think it's that important comparatively to what it used to be. It's oh yeah, true. Actually, she does get the bonus from. Oh yeah, the arranged melee hero. That's true. You know, I know that because I play her as a melee hero, Cinder, always. So yeah, that is a nice little extra detail. I don't think. No, they don't need 3 กันနေရတာ don't you like Santor လေးရှိတယ်တော့ I think more so than anything, this is LGD saying, hey, in game number 1, we had a lot of stuns and a big AoE. Oh, DN တော့ယုံကြည်ထားတာဒီက in the offlane. You guys ban Enigma, we've got another one. This hero is going to be performing a similar function. Of course, with the အင်းနဲ့လောက်ပေးမယ် bro အင်းနဲ့ထွက်နေလို့ကျွန်တော်မလုပ်တာ this should be a much better play off ကြရင်တော့တေချာအင်းတန်လေးနဲ့လုပ်ပေးမယ်နော် I had in the last game. IO Undying is a kind of actually surprisingly strong lane, you might think. With IO as carry, but that said, IO carry I feel like it's been very hit or miss in this tournament, and this is an elimination game at this point for Yandex. You got top 10 ကတော့ AC ပဲမြတ်မှာ you necessarily pick something that's going to up the pace that much when you're proposing an offlane Doom, and like the panel talked about. အမသိနေကြမရှိဘူးเนาะကိုစားသူစားလောက်ပဲ I think this is a very high execution draft. And if you're not on top form today, which you definitely weren't in game 1, I don't think there's any sugarcoating it. You just got destroyed. This is a high risk. ဒီနေ့တည်ရအရတာအဲ့ဒါပဲကွာနော်အသေးလိုက်ရဘာမှမဆိုဖြစ်နိုင်တယ်ပွဲတာခုနဆိုလည်း separate ကထွက်ရတော့မလို့အသေးတန်ဆောက်ရ Resilient think of IO, not that he can't play it, but you would think in the elimination game you want to go for something that's a little bit more ယုံကြည်အောင်လို့ရတယ်နေကမှာဟုတ်ပါနေကမှာတော့တော်တော်အဆင်ပြေသွားတာ DDN က something where they don't feel on a timer. I don't know if they necessarily are. I think okay, scales very well on the positions. The support's a little bit mixed. What the one say I ကိုတော့မတွေ့ဘူးသေးဘူး Soxa here can scale, but it's contingent on finding. တော့နေ့လေကတော့ကျွန်တော်တို့ character IO ကဆောင်းမိုက်တယ် select ကြီးကိုမှားပြီးဆောက်တာလုံးဝမသိဘူးအဲ့တော့ဒီပွဲလေးအဲ့လိုမျိုးပေါ့လေ DK နည်းနည်းလေးဟိုအဆင်ပြေလာပြီဘာညာဆို IO မှားတာနဲ့နော် IO DK ဆိုလဲတောင်းပါတယ် the old through and through ability. So now all you have is more gold when you kill enemy heroes that have high net worth. ဘယ်ကောင်ဘာမှ support ဝင်တက်ပြီ bro အဲ့ဒါနေကkind of hinging on being successful with his teammates in finding pickoffs. Well, if game 1 is anything to go by, LGD are ready to fight. They're going to bring the numbers. I didn't get to confirm because I heard from a little birdie that maybe that innate for bounty is just not working actually. Oh. So he might not even have that to work with. Could not confirm it though, so don't take my word for it. ဝေး line ကပ်ပြီလားဟိုအဲ့ကောက line ကကောင်းတယ် upload speed ကြတာတမျိုးအဲ့ dice train လုပ်လို့မရအဲ့တော့ကျွန်တော်အခုတော့ကောင်းပြီထင်ပါတယ်တောက်ချောက်ပြောလိုက်တာတို့မနေ့30လောက်ဒီငြိမ်နေတယ်ဆိုတော့ really hard to test. Yeah, that's အော်ဒီ drop ပြမှုဟုတ်တယ်သူတို့ဆော့နေကြ hero ပဲအဲ့ whisper ရဲ့ဟိုကလည်း magnet ကလည်းတောက်လျှောက်ပစ်နေတာကဲအောင်မှာ Watson နော် first bet တော့ရပြီ lane ကြီးကတော့တော့မရှုံနဲ့နော် N9 တုံးတောင်မယ်နော်အလုံးတိုက်မယ်နဲ့ဆိုကြီးပူတဲ့ချေတော်တော်မြင့်တော့မြင့်တယ် IO နဲ့ N9 နဲ့ you said Enigma can farm like pretty much none other it feels like from the offlane position whereas the Magnus I would not put him within the same couple ခုနောက်ပိုင်းကကိုလက်တော့ magnet off ကမဆော့တော့အဲ့ whisper ပဲဆော့တယ်ကိုတွေ့ရတော့ magnet off က patch in the offlane on average. ပြီးတော့ဒီနေ့ကနတ်တဲ့လူစေးလာပါလားမြင့်မှာနော် 8ဆန်လာတပွဲဆော့တယ် Specifically အိုင်နာတွေက by the carry pick, but otherwise the hero will always get stuff. Magnus can lose to a variety of lanes, and I do expect him to lose down here. It's just a matter of by how much, but this is a constant harassment lane. It's super annoying for him to deal with the non-stop spamming of decay. It's very hard to initiate on either IO or Undying because of all the heals they're going to have. They will have some inherent synergy later with the Soul Rip plus Tether, which is really strong. So
plenty of good things. ကဲတော့ဗန်ဒီဘူးကလည်းယူမအပေါ်မှာမနေဘူးပြန်มาဟင်းနေတယ်ဆန်တော့ဗန်ဒီဘူးဆိုတော့လိမ့်လေးကသွားလို့တော့ကောင်းတော့ကောင်း He's having quite အဲ့ဆန်တော့ဖိုက်ကများအဲ့လိုညံတက်မထင်ထားတဲ့တိုက်ကွက်တစ်ခုဖြစ်နေလားဗောလေ Yes is quite good on the mag. နော်ခုနပွဲလေတော်တော်အလုပ်ဖြစ်တယ်သူကဒက်ကတန်းတော့ Be too sad about that yet, but we'll see once the levels come to be if Yandex can take advantage of it or not. Again, we're going to be seeing the support centaur here from KJ. အိုင်စလာကတော့ဘဘုံမိုက်ချက်ပဲဟုတ်တယ်ဒီပွဲလေ IODK ကမမိုက်ဘူးလို့မပြောနိုင်ဘူးသိရမလားဖလက်လိုမျိုးလို့တောင့်တင်းသွားတာလည်းဖြစ်နိုင် So not gonna get the full. တောင့်တင်းနေဖြောင်းဖြောင်းစင်စင်သိရမလားတာဝါရီလိုက်ချိုး So he would have lived, but maybe Damage forced AP. out healing Lotus. ဖြုတ်သွားနိုင်တယ်ဒီပွဲလေ Still, this lane is. I think this is what's very important. ဒီဘက်ကအသင်းမထည့်တော့ LGD drug ကိုကြိုက်ပေမဲ့ Yandex ကလည်းပြန်လာနိုင်တဲ့အသင်းမျိုးကြီးပါသေးလား They get inspired. တော့ဒီပွဲကတော့ကိုရှောင်လာတယ်သင်မျိုး KN တာပဲယူရတာ Obviously, LGD are drafting it in a very particular fashion to make his laning make sense. Last game he was laning with Enigma, an incredibly powerful offlaner that offers a lot of damage during your stuns. And in this case, he's laning with Avenge, who, as a carry, is a little bit in the same boat. So. Okay, they're going to be forced out again. And yeah, the minus armor aspect in this game. အဲ့တော့မြန်မာလီနာအသားကြီးကို DK ကြီးကပြန်မနေတယ်လီနာ DK မမျှတော့မျှပါတယ်เนาะအခုက top 7 bit ကတော့အဲ့လို individual ကတော့တကယ်ကောင်းနေတော့မယ်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော် LGD နဲ့နောက်ပိုင်းပုံညီလာရင်တော့เนาะ top 7 mid ဆိုတာလေးကလည်းဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီမှာပြီးမှ pro player လိုက်ပြန်ဝင်တယ်လို့ပါတော့ feed တက်သွားပြီးတော့ Very few heroes have 2 lives. It's only her dying, arguably, and of course Wraith King. That shows how much in the dumpster Wraith King is, that he's not even picked in this scenario. Yeah. That's the one category you're looking for. One check off that box. This Thompson in the mid lane. 38 and 6 start. This is a 25 and 4 on Tachira. What has happened to Lina that this is a play? Yeah, it used to be the finishing blow. တွေးရှော့လိုက်တဲ့သဘောပဲเนาะ Using Laguna to harass. ကဲမလက်ဒီနည်းနည်းတော့ကျွံသွားပြီဟောင်းအနိုင်တုံးတုံးမှာပေးရမှာမတန်ဘူးသွားပြီမလက်ဒီလာသရိုးပါတယ်ဟောင်း DK stand ဆိုပေမဲ့တော့မဆက်ဖို့ချိန်ပြီးတော့လှုပ်ပေးထားတယ်ဆိုပေမဲ့နောက်ကကျွန်တော် bounty hunter protector ပဲရောက်လာခဲ့ပြီးတော့ပဲเนาะဒီမှာ top 7တော့ရှော့လိုက်ရတယ်ကျွန်တော်ဆန်တော့နည်းနည်းလေးတော့စောသွားခဲ့ရင်တော့ ဒီနမ်တေလောက် used absolutely everything and died before DK could even connect on the play, but fortunately was able to in the very end. Almost killed the Mirana there on Malady, but needed an extra zombie hit or 2. ဒီလိုကြည့်ရတော့စိတ်နာသွားလောက်ပြီး BC ဘတ် dis ဟုတ်တယ်အသိရလဲ So we're going to see Ray. ဘာလို့ဆိုတော့သူတို့က regional မှာလုတ်တဲ့ပွဲတော်မှာမတက်မှာတော့ပြိသက်တွေကလည်းငါတို့ဘာလို့အားပေးရမှာလဲပြောသွားရသေးရမလား If he's going to လူ switch. ငယ်တွေကလည်းငါတို့ဘာလို့ဆောက်ရမှာလဲဆိုတော့ပြောသွားမှာဆိုတော့တရုတ်တော့တိုင်းပဲပြီဒါနောက်နှစ်တည်းတရုတ်ကပူဆိုးတော့မှာ Radiance, if that was ever a thing in other roles, I think Lina Radiance, I can say with confidence, has ဒီလိုတိုင်းဆိုတော့အဲ့ Russia တွေပဲကြီးစိုးဖို့များတယ် On သူက that tier 1 tower will pop the Lotus, but and the fairy ကဲပေါ်မှာ fire ပြေးနေရပြီကျွန်တော်ပြေးနေရပြီယူမ DM with the kill. And Kẹp another kẹp big quá one đi. going the way of Yandex, exactly what they were looking for. It's off to a solid start this game on Doom. I wonder who he prioritizes dooming this game. I think there's top 7 ကအသားကြီးကြည်အောင် DK နဲ့ဟောပါတကယ်ကောင်းနေသေးတာ top 7ထဲနေပြီဒီပွဲလဲအဲ့တော့တစ်ခေါက်တည်သွားလို့နော်နောက်တော့1000လုံးပြရတယ် DK ကြီးအဲ့ဒါ Tia Junior တော့မကောင်းတော့ DK ဆိုတဲ့ mid ကနေလို့မရဘူးအဲ့ hero ပုံစံက You are playing into Stampede. အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီဘက် side lane တွေပါညာတားရတယ်ဆိုရင် mid ကြီးက fail နေမယ်ကဲဒီဘက် melody တော့ထပ်တော့ကျွန်တော်လိုင်းနောက်မှာရှော့သွားပြီးတော့ mid မှာလည်းတာဝါကြီးပေးရတော့ top 7အားကိုနေဟာ He can't. I mean, ကဲ Yandex အိမ်ပြန်သွားမလားနော် top 7ကတော့တာဝါမှာချိုးပြီ will be heavily reliant on combining Doom with Dragon Tail. Otherwise, the heroes are just going to run away from everybody. Yeah. It's actually an incredible Centaur support game, considering you first picked this. It makes Ag's Doom even worse. actually. Yeah. Yes. Arrow set up by Arrow. from And it makes KJ. ကဲ Laguna လေးထိုးလိုက်ပါ Thompson. လို့တော့မလို့တော့ရောင်းရေးတုံးတုံးလေးမှာချကျွေးခဲ့သေးတာအဲ့တော့မ DK He's gonna get taken out easily. ချဖို့တော့ကြိုးစားနေပြီးတော့เนาะဒီဘက်ကယူမာလည်းမနေ့ကအတိုင်းပဲသူရဲ့ Travel Street ကတော့လို့ဆော့ဆော့စစ်စစ်လေးတော့နည်းနည်းလာလာကြွားနေပြီနော်ဟုတ်တယ်ရရတယ်လို့ A value level in this. Probably next, I think. I mean, we have seen Linas go 404. I'm personally not ever really a fan of that. Strictly for the lane. No, well, phase, wanky there's they arguments were to be made that you don't need LSA and you just use the additional point Fiery Soul to farm more and easier. Andဟုတ်တယ်ရောင်းရေး level 5လေးနဲ့လာ roll နေတာယူမာမင်းဟုတ်ကရန်တက်ကအတွင်းလောင်နေပြီတင်နဲ့မတ်မှုတွေက They got many more with that. သိလားနော်ဘာမှလည်းပြန်မလုံနိုင် Yuma will claim his kill ယူမာ level 5နဲ့ရှောက်သွားတယ် on the vengeful spirit carry. they're probably getting the tower here too.
ဟာကွာလဲတော့မသိဘူးဗန် And ဂျီ I ဘူး have to say, we haven't talked about the lineups in that much detail. I think this support duo from the side of Yandex. ဗန်ဂျီဘူးကဘာကွာလဲတော့မသိဘူးဒီဘက်မှာ level 5နဲ့ light roam နဲ့ mid သွားတယ်အောက်လန်းသွားတယ်နော်ယူမာ And it's both heavily reliant on snowballing, which if you fail... ကဲတူ roam ပေးလိုက်တာတာဝန်နှလုံးရတယ်တန်ပါတယ်ဗန်ဂျီဘူး This game, what purpose do Bounty and Undying have as a duo? Like, sometimes you're going to have a bad game where Bounty Hunter's scouting becomes really valuable, and then you can play around that. You can maybe farm an additional amount on your heroes because Bounty is dying and giving vision, but Undying doesn't benefit from that playstyle. He just wants to fight, right? So you might not be under the obviously love to take fights so you get track roll and use Tomb, but it's kind of ကဲတော့ Undying Tombstone swag ဟုတ်တယ်ဗျာဆန်တော်လေးနဲ့အလားလေးပြေးသွား Looks like that တက်နေတာ was LGD က the vengeful spirit. It's a bit KJ might gets work, stunned though. out, attempting to go through the Go on, cage. yeah. Another stun where that came from. အော် Not နောက်မ needed. ဒီခင်းနဲ့ဆန်တော်ပြတ်သွားတယ် Next we find တော့ something. တဲ့နေလေအဲ့တော့ဗန်ဂျီဘူးကရွာပြီးဖမ်းနေတာရေးချောင်းဆိုစွတ်ထည့်လိုက်တယ် Watson running Then down Dolly. into Maelstrom on the IO, it looks like. Not eggs. Interesting. Okay. As the ဟုတ်တယ် first 8ဆန်တဲ့အဲ့ F1 ကြီးခေါ်လိုက်တာလည်းမှားဇေကူနဲ့ F1 အကွာကြီး went Dom eggs, right? F1 တော်တော်အသက်ကြီးပြီးကြာနေပြီ I think we've only cast one so Yeah, far. it but hasn't been that that's many. what it was. That we've had, but it's been pretty popular this tournament overall. At least some games. ကဲဘောင်းနေနဲ့ရှီမန်တော့တိတော့တိရော Spotting out the bounty hunter and pretend he doesn't exist. Doesn't give a crap about him. I wanted to talk about အခုချိန်ဒီနန်းဝကတော့ fan နေတော့မှာပဲကျွန်တော်ဒီဘက်မှာလည်း IO ရဲ့နော်နန်းဝကတော့များတယ်9000နီးပါးရှိတယ် Okay. Okay, I like that. အဲ့တော့ mid lane ပဲနည်းနည်းကွာနေဒီပွဲက off lane ကြီးလည်းတိတ်မကွာဘူးဘောကတော့တာသေးတယ်ဆိုတော့နော် So fun. ဆရာဂျူနီယာအနေနဲ့ top 10နဲ့အတွေ့မှာတော့တကယ်ကြီးအဲ့လိုမျိုး fail လို့တော့ခံစားခုနပွဲလည်းသူရဲ့ Asprit က Show up with အမတေချာတိတ်လို့လို့မရဘူး at least not in အဲ့နာဘောဘယ်အဲ့နာပဲမိသေးတယ် This is effectively Whisper saying, "I am going to get farmed just like last game when he went for, you know, the Octarine on Enigma instead of the BKB most people were expecting." Yeah. Now Mask of Madness before Blink. So အော်အလုံးတိုက်တာကြီးတော်တော်နာတာပါကွာ during all the downtime farm a lot more. This is usually a carry build on this. နှောက်နေပြီ hero. နှောက်နေပြီ Are wasting so much time here. Arrow actually hits as well. Will they continue? ဒီပြီးထောက်သွားတယ်နော် AC ပဲ Talks some အဲ့တော့ကြည့်ရတော့ကတော့အဲ့လို LGD ဆော့တာကိုရန်တက်ကခံနေရတဲ့ပုံစံ Couriers. All right. Got not swapped too in. bad. It will cost him Oh, his you are. life. Oh, you All say likelihood that. outside the sentry now. အော် Though. မမြင်ရတော့ဘူး He တစ်ချက် will စား survive. All right, that's what you want to see from your bounty hunter. Dust, sentry, and 2 couriers lost there. အဲ့တော့ဒီတော့ဒီဝက်ထရူးက draw ပဲအရင်မသွားဘူးနော်ကာယာလေးနဲ့ This hero sometimes just has these awkward games where nothing is happening and you just feel ကာယာလေးနဲ့မှာအရင်ဖမ်းကြည့် he's finding some impact here. I believe that was the specialist array for. Yeah, Revenge, I think right? that was what was killed indeed. Is that the typical build for Revenge? အပွင့်ကြားနေမို့အပွင့်လက်ကြနေတာလေ GH ကသူ့ဘာသူအသက်ကြီးကြီးမကြီး GH ကတော့ဆောင်းကောင်းတယ် It's better than Maelstrom on her. GH ကနှစ်ချုပ်ဝိုင်းလို့ပဲတည်းမကြားလေကောင်းလေပဲ So I have to say that. Too bad. I always look for melee. ဟုတ်တယ်ငကားနဲ့ကွာဟဲ့ဟုတ်ပါ It still doesn't happen. You get him. ကဲလောလောဆယ်ကင်းချန်က fight ပဲရှိသေးတယ် You have to settle for ကျင်းနဲ့ဒုံးလိုက်လို့ရတယ် Pop his fairy fire. အော်စန်တော် fight ကြီးနဲ့ရောက်ရင်အဲ့လောက် dive ကတန်ရောတန်ရလားအဲ့တော့မဒုံးတော့သုံးလိုက်ပြီးတော့ပဲစန်တော်ပြတ်သွားတော့မယ်ယူမာအနေနဲ့လည်း IO relocate နေကြမှာ Magnus RP ပေးလိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ယူမာ IO လုံးနေကြမှာရှော့သွားခဲ့ရပြီးတော့ပဲဟာဒီဘက်မှာရှုပ်ကုန်မေးရောက်ရေးဆက်စာတွေရောနော်IO အကွက်ကတော့စိုးတယ်ဒီမှာ DK နဲ့တွဲပြီးတော့ပဲ truck ကိုတွေကြားမှာတော့ကျွန်တော် Yandex ကြီးတော်များများတော့ပြန်ရလိုက်တယ်3កောင်တော့နော်ပြီးတော့ truck ကိုတွေနဲ့ကျွန်တော်နောက်ကတော့ I can tell you that was ဒီဘက်မှာ LGD အများကြီးပြန်ပေးလိုက်ရတယ်ဒီတစ်ခေါက်ပတ်တယ်ကတော့ biggest winner in all of that. He gets his level. ဒီပွဲလဲ Magnus ကထောက်တော့ထောက်တာပဲကွာ RP ကဒါပေမဲ့ Not sure if he got any IO ကြီးနဲ့ဆိုတော့မသိဘူး after leveling up, but regardless, now his game is truly unlocked. တော့ဆက်လို့ဆင်းလာမှာရ I'm assuming he will get a distiller with that. Scouting out. Top မမြင်ဘူး shit Doing a blade right on his face. narrowly got out of the sentry, Okay, but pick the dragon slave. his tranquils are good here. Very good. He didn't get attacked, so he's regenning through all ဆက်စားလေးနှောင်းနေပြီဆက်စားလေးနှောင်းနေပြီ Very annoying now. Yep, It does feel like this hero is a hit or a miss big time. it is. It's super one-dimensional. For like an elimination. ဟုတ်တယ် end of 50 Balls on them to pick It's it. bold, it is, but at the same time, it's also, I would say, one of Sox's best heroes in recent memory that don't run it that often. ဆက် But စားပေါင်းလေးကဟိုးအရင်တုန်းကဘန်းရတယ်တန်ဒရာတွေပါတယ်ဆောင်းဟော်တော့ speaking of distiller, now there's going to be one picked up for Marana. Incredible item against Bounty Hunter, obviously. 8 seconds of true sight. You just need to see him at some point, or know where he is.
Yeah, feels bad as DU တွေကတော့ကိုကတကယ်မသိမသွတ်တော့ကံမဲလားလို့ DU ကတော့ Russian ပြန်ဆောင်းနေပါညာနဲ့ Russian ဆောင်းမယ်မဆောင်းဘူးလေသူတို့တက်မယ်မတက်ဘူးရဲ့ပေါ့အများကြီးမှုတည် We did see Ricky, I suppose. I'm thinking of Invis heroes with since Distiller was put in. They've definitely. ကဲ Watson ဒီဘက်မှာနော် chain ပြီးဝင် set တာဆိုတော့လက်ရှိအမှန်တိုင်းမှာ IOK တွေကတော့အလုံးဖြစ်တာတော့များတယ်ဒီ meta အရဆိုရင်အဲ့တော့နော်ဟို top 10 Lina အဲ့လို item တွေများပြီးတော့တကောင်းဖြတ်နိုင်တဲ့အချိန်ရောက်သွားမှာတော့ LGD ကလည်း damage လောက်မှာအခုက Vanity ကလည်းဒီချိန်မှာသူကမပါသေးဘူး ball လေး set တာမရသေးဘူးဆိုတော့ ball လေးဖြစ်နေတာနော်ပြီးတော့သူက level နဲ့အားနည်းနေတာနဲ့ဆိုတော့ LGD damage တော့မလောက်ဘူးစောပိုင်းချဖို့ဟိုဘက်က DK တွေရော Undying တွေရော IO တွေရောဆိုတော့စောင်းတော့တောက်စောပိုင်း That is 5 kills. အမိုင်းလို့ LGD damage လောက်သွားမှချလို့ကောင်းမှာ LGD hero က It's one of the things that bounty. Oh, yeah, and when you never fan out with Bart, when you're playing slow, which is what LGD so far are in this game with their heroes, is you don't know where the. And vision yeah, is. like It's hard to when see fan out, Moonlight Shadow when you could be under a ward at any given point when you use it, and they're spending so much time and energy on their supports playing cat and mouse with this damn little rat. They will finally get off Moonlight Shadow. It doesn't look like they're connecting on anything though. Both sides were smoked. Yeah, Chia Junior ကျွန်တော် dagger နဲ့ တန်တော့ဆော့ဖို့ကြိုးစားနေရလားအန်နီများတယ်အော်ဒေါန်းစားလိုက်ရပြီစတန်ပြီးတော့သုံးဝင်ရလိုက်ပြီးတော့ပဲအဲ့နောက်မှာလွတ်သွားနိုင်လားကျွန်တော်တို့ဘိုင်ဒီဖူးမှာလွတ်သွားနိုင်တယ်နော် IO relocate တွေကြားမှာလောက်လိုက်တဲ့ RP2 man whisper ပြပြီဒါပေမဲ့ဒီဘက်မှာကျွန်တော် DK တကောင်ထပ်ပြီးတော့ dive လာတာနော် Yandex ကမခန့်အော်ဟိုးဘက်မှာလည်းရောက်ရင်ဝေတိုးနေတဲ့ top ဇန်ကြီးကိုအော် and dying ထပ်သေးသွားတော့မယ်ရပြီအဲ့လို dive တာကြီးကြတော့လေ What is happening in the enemy base? 3 for 4 trade. So dumb so. For 4 for 4 trade ကြီးကွာ Yeah, it's a draw because of track. ငါအန်တာလေးထည့်ထားပါလေဆိုတော့မဆိုင်ဘူးလေကွာအဲ့လိုဒီ dive စရာလို့လားလို့ what the fuck. Fights like that. It was a nice heads up play. Dead even with the gold. Important for Whisper to find that RP. နော်မပြေးနေပြီ LGD ကလေးမလေးပြေးနေပြီလွတ်ပေးလိုက်ရမှာပြေးသွားပြီရမဖြစ်တော့ဘူး Revenge is good for now. ကဲနေထားတော့နေကောင်းမှုများပါပြီအရှင်နှစ်ခုတော့ Another 2,500 gold, so they would love to do that again. Just awarded 1 ward. There's still an observer in the enemy base by the tier 3 top. I think Malady placed. ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်အင်တာနက်တော်တော်ကြာနေတာဒီနေ့က This might be last full duration. Yeah, I don't think they'll overuse it anyway. ကျွန်တော်ကင်းနိုင်အရန်ကောင်းနေတဲ့အချိန်မှာ8កောင်ချိန်နဲ့တေပလိုက်ပါတယ်ဝယ်အစောရန်တုံးတာတောက်ရတယ်ဒီမှာဂျုံပြီးတော့ကျေးဇူးတင်တယ်ကျေးဇူးရန်တင်ပါတယ်ခင်ဗျာ Magic missile with the swap. KJ in the area does still apply. ကဲဒီမှာလည်းဒေါင်းကထိန်းသားသေးတယ်ဒီလိုလေးပေါ့ Now the other အော်ဒီကဖျဲလိုက်ဖျဲလိုက်လားအကောင်လေးနဲ့လိုက်ရိုက်နေတာအဲ့ကောင်အခန့် DK stand ကဲအဲ့တော့ Magnet Scriver IO ပြီးတော့ heal ပေးလိုက်ပြန်ပြီ damage ကမလောက်ချင်ပြန်ဘူးဒီမှာရမယ်ဆရာကြီးဓာတ်တော့ထိုင်အောင်မလွယ်ဘူးရောက်ရင် Magnet ရှော့ပြီ as the centaur, the Watson centaur. အော် stand လို့ရတယ်မလောက်တော့တာဒီကောင်လေး The Whisper gets away. Thompson was not a part of this fight. They're going. Yeah, Thompson it too. Watson, okay. He spots Thompson and just runs right into him. Son on son, who's the bigger son? ကဲရပါဦးရောက်ရေး Thompson ကြီးကို I don't believe. Arrow တော်သေးတော့ We'll buy him some time. I was gonna say. ပြောတယ်ခုန Blake စားအဲ့တော့ Ali ဘကချဖို့ကတ်သွားတာ Magnet ကသူက MON ဖြစ်နေတာကြောင့်ပါ 2026 right there. Do you like it or not? I don't mind it. It's just funny. ကဲမှာ Magnet ကလည်း MON နဲ့ Vanity ကလည်းဒီချိန်မှာ ball လေးဖြစ်နေတာ sub တာမရသေးတော့အဲ့တော့ Thompson မအောက်ကိုမှလက်ရှိ LGD ရဲ့ damage က Lincolns, so once counter the Doom and the Track and the Dragon Tail early, but in mentioning all of those abilities, မရိုင်းလိုက်တာကွာ Magnet off lane ကို MON တွေရောဒီမှာ no echo saver တွေတားကြီးအဲ့လို fan ကိုစဉ်းစားလိုက် Whisper and you can get doomed out of nowhere. Yep. So it doesn't feel like a safeguard, but maybe it is a necessity. Is that the finished? No, he's still 2k away. He's actually his farm has dropped up. Oh god, I like that. Oh, Thompson's courier just got killed by Sox. With Yuma's courier, so is that 7? Are we up to 7 now? I think it would be 8. 8 courier kills? Yeah, I think so. Okay, that's 7. Okay, you were right. Yeah, good job. Nice try. Marana's killed 5. Apparently, we haven't. I've not noticed them. ပြီးတော့ကင်းချင်ငယ်နော်ဂျန်အစိုးရဝယ်လိုက်ကြတာကြီးရတယ်ဆို because she has a mount. Yeah, that's right.
ဟိုကဂျန်ကြောက်သွားတာလားဒီကောင်ဟိုမှာ Sox is spending a lot of his time courier hunting. It's so funny. ဟုတ်တယ်ဂျန်နော်မရနာကိုပေးတာဂျန်ကြောက်တော့မကြောက် He's looking for couriers, but he's also looking for key information. They have relocate, so he can actually set up Watson for unexpected kills, especially if he connects with Doom. So this is a very interesting strategy that is. ကဲတော့ကျွန်တော်ကယ်ရီနဲ့အကုန်လုံး chapter ကိုစီတော့ရတော့မယ်အေးစေဒီဘက်ကလည်း IO chapter နော်ဟိုဘက်ကလည်း Vanity chapter The ဟုတ် only ဆို hero that's really thriving in the farm Well, department yeah. is the Lina, and But they she did is check out, bound no? for work cut out for her playing into Doom Dragon Knight. It is not easy to not get caught by anything here with Bounty Hunter scouting. တော့စမ်းလည်းလင်းငယ်ရတယ်ကွာကာရီယာသေသွားတော့တက်လေပါ This is here for Soxa. He's going to be happy to find this pool unchecked for 9 minutes. We get ဒီဒီထဲတဲ့မထဲတဲ့ဒီအချိန်ကနေဆိုတော့တိတ်မထဲတဲ့ ဒီအခုဖြစ်သွားတဲ့ပုံစံကဘာလို့မက်ကလက်ကတာဖန်တဲ့လမ်းကိုရွေးသွားတယ်ကွာအဲ့တော့အာလီမိုက်ခံနိုင်ရှိပါမလားပေါ့ဒီနားကလည်းကျွန်တော်တို့အဲ့တဲ့လူနေဦးမှာနောက်မှာ BKB တွေပါတာပျော်သွားတယ်ပုံစံကြီးက feels like if they blink Doom and Dragon Tail anyone, that hero is dead. Yeah, maybe they don't. Whisper item ဘေးကြီးတော့မကြိုက် Dragon form. And the dream target would be It would be Thompson. They'll find. ဒီမှာ DK ကဖောင်တော့မရှိဘူးဒီမှာလိုလာရရင် killer though. Not enough. I They'll think. believe. ရှော့တယ်နော် threat တော့မတင်လိုက်ရ They will pick A it lot of back up. damage. What the hell? Oh, that's right. Fireball lingers for 2 seconds after you အဲ့တော့ဟိုဘက်က leave. ဘောင်းဒီနာနဲ့အားလုံးလိုက်ချပြီးပြင်းနေတဲ့အချိန်နော် So LGD ကကျွန်တော်နည်းနည်းလေးပြန်ချဖို့တော့ခက်တော့ခက် for AoE ground abilities to have that much linger, but It is fire. that's true. ဆက်ချာအော်နောက်မှာ RP ERP on this. တိုင်းတော့ဆွဲလိုက်ပြီနောက်မှာ IO ချလိုက်ပြေးတော့ဟေး top set From Thompson. ဟုတ်တယ်လွတ်သွားပြီနော်တော်သေးတယ် The zombie man. Majorly awkward. They want to get out of there. ကဲဒါပေမဲ့မှာ Online. အော်ကျွန်တော်ကင်းကြကြီးကတော့ short ပါတယ်အချိန် Centaur ကြီး snack. 6K lead for Yandex. ကဲ RP တော့ပေးလိုက်ရ Scepter still not finished on Yuma. Yeah, he's having a rough one. It's the biggest story of the game here. Started off so well. 4 deaths That to his empower. name. You know, you need to get that empower. ကာရီယာ response ကဒေါတာ1နဲ့တူတူပဲ bro He just needs some အောက် breathing. ဆိုင် TI မှာမြင်ဖို့လရကန်လို့ Very aggressive in this top half. ဒီ Largely. ပွဲကတော့ share pick ခံရ because နေတာ of top 7 scouting, they've been able to go for these tower dives. အဲ့ top 2ပဲ pick ခံပြီးရလား top 10ကြီးကတော့ stay ဆိုတော့ Suffered the most out of အမ any ဆက်တာ core in ထပ် this သွား game. top 10 item build တာပြီးတော့ तू အဲ့လိုပုံမှန်နဲ့မတူဘူးနောက်ပွဲဆိုလဲ DK Radiant နဲ့သူ့အရင်အကျင့်မပြောက်အခုဆိုလဲပုံမှန် leader တိုင်းသိမလားဟိုဟာဗာလဲ scepter ကိုတန်းသွားပြီမဲ့ तू ကမဟုတ် link နဲ့ကာယာခံနေတယ်ဒီကောင်အဲ့တော့အခုချိန်ကြီးတော့ Lina scepter တော့မပါဘူး Tormentor is up. We'll see if Yandex want to take advantage of that. There it is. Magnum Scepter. ကဲရပြီဘော်လေးရတယ်လူဖြစ်ပြီးဒီမှာ scepter ရပြီဒီ For မှာ LGD in this game, but they are always going to Yuma have the loop specter of chippy. insane team fight. Always fall back on that. You can hit a fat RP, combo it with an LSA. You have plenty of AoE damage between your heroes. ကဲ sector အော်စန်တော်ထောင်းမဒက်ကမရသေးဘူးကွာစန်တော်ကလည်းဒီ Love ပွဲမှာ tap there from Thompson. Blink almost there for KJ. So some nice item timings for LGD. Thinking about it. The track on Centaur. Still gonna wait though. And every time there are 4 heroes together without the IO, they are 5. Benj might be the primary target here. Thompson about 1200 away from his Aghanim Scepter, but ဒီမှာ IO BKB ရဲ့တော့ fan of fan နဲ့ work ဆန်း Blink အော for က် KJ once that track LGD ကမ်းမတိုင်လားဆိုတော့မစိုးဘူး Vanity scepter နဲ့ဖြစ်နိုင်ကြီးတော့ရှိတာပေမဲ့ကိုကတော့မကြိုက်ဘူး KB. Did not go for a greedy build with a Radiance or anything of the sort on the Maybe build. some miscommunication. I've heard Dragon Knight is supposed to buy that. Maybe they didn't. I was mentioning Doom, but yeah. I ကမ်းမ know တိုင်ရ he တာနေတယ် went လို့ for မြင် Radiance because he thought DK was going to be Right. fully Thompson. ပေါင်းနေလေဒီမှာ IO BKB ရပြီဆိုရင်အဲ့ဒါကြီးလက်ရှိဒီ meta မှာ IO carry တွေကသိတဲ့တိုင်းနော်တောင်းလျှောက်ချတော့ Buying it on DK this game, I think it's the ဒီကကျွန်တော်နေ့လေကကြီးခဲ့ရတဲ့ IO select ရဲ့ bias လည်းပါပြီနဲ့အခုလည်း IO DK ကြီးဖြစ်သွားခဲ့ရင်နော်အဲ့နှစ်ကောင်ပေါင်းလိုက်ရင် really the name of the game. If you ဒီ play ဘက် LGD damage တွေတိုးပါဦးမလားစဉ်းစားကြရတော့ရှိ process, it's been that was my biggest concern for Yandex after the draft was finding purpose for Malady and Soxa and mission accomplished. Like this was really, really important that the early game went this way. Now that you've done that, plenty of options. Looking to be a shard soon for Malady to counter. အဲ့ဒီပြတင်ဝိုင်းတော့အတူတကောင်ထက်ထွက်တာအဲ့တူကအစ်စ်တိုင်းပဲ Very exciting. Yeah, always riveting. He has BKB now as well for Watson. Yep. Big timings now for Yandex, and I would expect the fight to break out here relatively shortly. 7K lead. It's not growing necessarily, though. See if they can expand this now with these BKBs coming online.
IO BKB Top net worth, though. Have to mention that. ဒီဘက်ကကျွန်တော် top 10 လေးဆက်ပြောရရမယ် top 10 တစ်ခေါင်းလောက်ကွာစပူရာဖြစ်ပါဖြစ် And a Moonlight နော် Shadow. chapter နဲ့ကာယာနဲ့ဆိုတော့အဲ့လိုတစ်ခေါင်းလောက်ပေါင်းနေရတာဆိုလဲပေါင်းနေရတာ He just kept being on him, so- Unless, no, there is a Dragon Tail. All Okay, right. never mind. I was looking elsewhere. Didn't realize they already used Dragon Tail. Then they're absolutely. အတိုင်းစတော့ညီဖို့ကြိုးစားနေတာရောက်ရင် And မ Laguna တန်ဘူးမတန်ဘူးအနိုင်သွားပြီနော်မ IO ပါလာဟီးသွားပြီ now by မတန်လိုက်တာကွာအနိုင်မျက်စအင်းရတယ်လို့ဘတ်တော့အခြေအနေကဒီမှာ stand ပြီးတွေရော Magnus ကျွန်တော် Scriver Caller တဲ့ကောင်ကြီးကအတိုင်းသွားဖြစ်အသေးရောလည်းပြန်ထွက်လာမှာအနိုင်က like Thompson. I mean, what's the regular build here? I mean, at some point you go for right. မိုးဘူးလောက်ရဖို့တက်ရတယ်လို့မျိုးအနိုင်ရင် Yeah, it looks like he wants to go. He's Toxin, upgrading Toxin, his rồi, weapon, lên or is he- no. ကဲလောလောဆယ်ကတော့ Russian နဲ့ပေးရ His တော့ courier. Gonna get this for Probably free. the time you looks see like. Hayayasha in the slot, but no contesting. Oh, he changed his build just now. All right, so he is going Hayayasha. He had other items queued up a moment ago on the Lina. I believe he was looking for a Hurricane Pike, but going back for the standard. I mean, there's nothing special about this build except the early Lincolns currently. Otherwise, it's kind of cookie cutter. This is probably why it's not looking great for LGD. Thompson not being creative enough. Doesn't know how to play normally. Has to do his own thing. Let's see the E-Blade. That's pretty normal, Yeah. Lena. I guess. ကိုဖိုင်းရတော့တွေးနေတာ Some trouble. Oh, We'll you're take a gonna full doom. doom him. All right. All right. ကြောင့် M1 ကိုပြန်တော့ရောင်းလိုက်တယ်ကွာဘာတွေလုပ်နေရလဲမသိဘူး Sending a message. Whisper ထိုးနေတာကွာ M1 နဲ့ပြန်ရောင်းတယ်အခုကြမှာ Another track kill for. ဒီ run အကောကြီး Magnus off ကိုအဲ့လို M1 ဟိဖန်ပြီးတော့ BGA. ဟစ်တာလုတ်ချင်တဲ့ပုံစံ Top 3 net worth in the enemy team. ကဲတော့ပွဲကတပြေးပြေးနဲ့နောက် 10k တွေပါဖြစ်လာပြီအချိန်ကကျွန်တော်တို့နော် IO timing မှာတော့အကုန်ရှုပ်ကုန်တော့ IO အဲ့လိုမျိုး high ဖြစ်ဖြစ် Yeah, I would hope. ပြီးသွားရင်စစ်တန်းနဲ့ပြပြခွဲရအဲ့ IO တတ်လို့မရတော့ဒီပွဲ LGD ရှော့ဖို့များတယ်ကျွန်တော်တို့ The power spike is the Ags for Lina, would you say? It's game specific. I think. ကိုနဲ့ IO peak actually- timing မရောက်သေးဘူး IO peak timing ရောက်ရင်အဲ့လို tower တွေပတ်ချိုးမှာ I don't think the defensive aspect of it is going to help her that much to get the magic resistance. Obviously, 35% spell amp is no joke, and you can find angles flying over trees, etc. But again, တကယ် tower တွေပြတ်မှာမဟုတ်တဲ့မျိုးချာ thorn in their side in that regard. It's ကဲ top 10အားကိုပဲရှိတယ်ဒီဘက် LGD ရဲ့လက်ရှိနေတာကတော့ to find any moves on their terms. So နှကောင်ပေါင်းပြီး tower တွေလိုက်ချိုးပြီ find unexpected angles. He's trying it right now, perhaps. No flame cloak though. ကဲဟိုဘက်မှာ DM The stun on ဟုတ်တယ်ဗျာသင်းစတန်လေးတွေကောင်းလိုက်တာ IO ကြီးကြလာပြီ DK နဲ့အဲ့တော့လုံးလို့ရလားအော်ဒီဘက်မှာနှကောင်လုံးပြတ်တယ်ရှိုးလိုက်အောင် Owning up, though. Nah, No jab hai. reports killed just like that. Still at ဒီကိစတန်ရဟုတ်တယ်ကွာ area ကြီးနဲ့ဘောင်းဆိုဟမ် Doom for 2 supports, probably. Not that often you see the Dragon Tail AoE actually come into play. အဲ့ Dragon Day AOE ရလဲ Just ဆို on တော့ both targets. We're going to use this opportunity to push. Thompson. ကဲမရဘူးအဲ့ DK ကိုလုံးဖို့ကတော့မ IO အထောက်ကြီးနဲ့ Careful. They have so much healing. Dragon Knight's inherent regen, tether, soul rip. You better kill them in one go, or you're gonna have to kill them twice over. ကဲတော့အဲ့စစ်တန်းနဲ့တိုင်မင်းနော်မနက်က And I guess character လောက်ကွာအဲ့တိုင်မင်းမတိုင်ငယ်လေးဆိုတော့ LGD နည်းနည်းတစ်ခေါက်လောက်ဆိုင်လိုက် အေးjust အကုန်အဲ့လိုမျိုးစိတ်တန်းနဲ့မရခင် True. At the very least, he's been able to get something, but not looking great overall. Still bottom net worth of the core. Malady gonna break out this smoke on Centaur. I will say, going high ground against LGD sounds ကဲ absolutely. ဆိုင်လို့ရတယ်ကွာဒီဘက်ကအဲ့နိုင်နဲ့ဘိတ်ကဲ IO ဆင်းတော့ဆင်းလာပြီ အန်တိုင်းဟုတ်တယ်ကျွန်တော် Lina Laguna Blade တွေအောက်မှာတော့ပျောက်သွားခဲ့ပြီ Very good ဆွတ်တော့ထားသေးတယ်တော့က Magnus Squeamer DK ပျောက်သွားပြီဟုတ်သေးတယ် IO ကြီးကပြန်သွားတော့မှာဟုတ်တယ် IO ကြီးကပြန်သွားပြီ IO ကြီးပြန်သွားပြီဟုတ်သေးတယ်ဒီဘက်မှာ DN တစ်ကောင်တော့ရသွားတယ်ဆိုပေမဲ့နော်ဒီကောင် battle လေးကတော့စိုးတော့မစိုးဘူး Get the swap in time out to DM onto the high ground. He goes. ရင်ခုန်စရာလေးတော့ပျောက်သွားတယ် DK ပျောက်သွားတဲ့နောက်မှာ Doesn't have the swap. ဒါပေမဲ့ IO ပြန်လာနေပြီကွာ Does it not refresh? No, this was changed. Oh yeah, that's right. This was changed. That felt so good. Yeah, when it I refreshed. mean, that was a very big nerf. I want to say
DM was not dooming the Lina, but that Thompson put the Lincolns on someone else as he was doing, but it was hard to see with how clustered up the heroes were. အော်အာယုလာဟီးရောကွာ The honor of Soxa, and that's going to be enough for Thompson to have to hightail away. ဒီဘက် work side တော့လည်းကျွန်တော်တို့နည်းနည်းစောင့်နေတာကဲ agency နဲ့တားရီတို့တန်ရဲ့လားလုံးတော့ကြိုးစားနေသေးတယ်အဲ့ဒါပြောတာ agency နဲ့ကောင်သွားလို့တာမတန်ဘူးပြန်ပတ် Able to အဲ့ get တော့မှ NIE ကဝင်ကဲသွားသေးတယ် illusion. As Human will now revive normally. Close call. Goes to အခုတော့လိုမျိုးဒီမှာ DK ဖြတ်လိုက်ရင်တော့မဆိုးဘူးကွာနော်မဟုတ်အာယု DK ပေါင်းလေးလိုက်ရင်တော့ဖြတ်ရတာတိုင်ပတ် figuring Malady might by Blink to try to counteract that. Soxa. Oh no. ကဲဒါမျိုး whisper Soxa gets some ကဲ help stand ပြီးတယ်ရော now. အောက်မှာဆွတ်ဘာညာ Run with the Stampede help. လက်လောက်သေးလား He gets quite far away. ကဲရတော့ရသေးတယ်ဒါပေမဲ့မြင်ပါလေကျွန်တော်လီနာကတော့ကျုံးငယ်နေရသေးတယ်ဟောင်းကြီး top 10 Mid. နော်ဗဒဲတွေကကွဲကြပဲဟိုဘက်သွားလိုက်ဒီဘက်သွားလိုက်အာယုနဲ့ဆိုတော့ Connecting back here with Io, but no follow up on the Dragon Knight. ဗဒဲတွေကတော့ကွဲကြပဲ Looks like Chira Jr. working on Ags. Very ဒီက nice. top 10 damage ထွက်သေးတယ်ကွာခုန DK ကိုဖြတ်တာခဏ Magic resistance really goes a long way against that hero, and getting the flying movement means you can match her during Flame Cloak. So it's going to be a real feels good pickup here. အဲ့တော့ဒီကဒုံးအထဲမခံရရအဲ့ဒုံးနဲ့ကျွန်တော် top 10ကိုထိန်းသွားရင်တော့သွားပြီ damage ကမရှိတော့ This hero can actually become အဲ့ဒါကြောင့်လည်းကျွန်တော် top 10ရဲ့ရှင်းနေတော့ chapter မသွားခင်လည်း link အရင်ခံရ carry that kind of fell off, but late Well, game, Dom and DK is really in it. strong. Big part of it is level 20 talent, where you steal damage and armor from the targets that you hit. So if you hit some big hero that has a lot of base damage, it can be crazy against Okay, and I'm a heroes smoke. tiny, especially. We've seen it run against to just get Hey, I'm a 90 sit down in damage time, for you know, free, then fan. playing with some sort of critical strike all of a sudden. Start hitting like a truck. This game you don't have that beefy target in terms of damage, but you have Empower, so it's probably going to roughly even out. Yeah. But he has a long way to go. This is a poor Van. အန်တိုင်းရပြီတန်းတော့ပြတ်သွားတယ် flash ကိုလည်းကြားမှာ DK ပါမျောလာရောက်ရေး The DK. အော်တန်းပြတ်သွားပြီကမ်းဘက်လမ်းသားတွေတော့ပြတ်ကုန်ပြီ smoke လာတာသိမယ် DK အရင်တိုးလာတာ Coming with the reload. ကဲနောက်မှာ IO relocate တော့ဆင်းလာသေးတယ်နောက်မှာပြန်ဘတ်တော့ relocate ကပြန်သွားတော့မှာ As Soxa gonna take a ကောင်းသွားပြီကွာနော်ချီယာဂျူနီယာအဲ့ဒါပေါ့တာကွာဒီကောင် As LGD somehow coming out on top. ကဲ That was ကမ်းဘက်လမ်းသားတွေတော့ပြတ်ကုန်ပြီလားအချိန်လေးကဒီမှာ3កောင်ထပ်ပေးလိုက်ရတယ် What silence clean. Doom? He jumped in and got silenced instant. DK ကသိရတာလေဒီကောင်နော် RP ပါထက်ဆွဲနေလိုက်ရ No. I didn't see him be silenced. I just ကဲ saw နောက် 7k ပဲကြံတော့ဟုတ်လား effectively, I guess. In a Hit way. over 47ဖြစ်ဖို့တော့များမယ်တင်တယ်ဒါပေမဲ့ကိုကတော့ ender ထည့်ထားတာဆိုတော့ချိန်နေတော့ကြည့်ရမှာ15កောင်ကျန်သေးတယ် Starting to get I mean, it paranoid makes about the you- Lincolns. Sen- Maybe. Nah, go. Think twice with the Lincolns. He's gonna buy That, Ags to not have to worry about it anymore. then Stampede becomes even more important. Yes, that is. Shard. DK ကတော်တော်ပေးသွားတာကွာအမှန်မှန် DK အဆင်ပြေနေကျုံးလို့ရတာကွာ DK ကတောက်ချောက်ကျုံးငယ်နေရတဲ့နောက်မှာ LGD တို့ကကျွန်တော်မျောလင်းချက်တွေတော့ပြန်ဖြစ်လာပြီ What do you want to see? He might be going. IO မအောင်တော့ DK ကအဲ့လိုမနာတော့တော့ဘူး Ags looks better than. နောက်တော့တောင်း6တောင်ပဲရှိတယ် DK က If he can get there. I think you could also argue for Wind Waker, maybe, if you're already going for the Yules. ကဲ Russian Barrier တော့ကြည့်ရ Buying time against Dragon Tail. DK ကမလောက်ဘူးတကယ်လုံးခဏ Offensive ability for Yandex later in the game, aside from Doom. ကဲအော်ရောက်တယ်ကကိုက what the fuck ဟုတ်လား Well, that was still a crucial sequence for LGD. They pretty much cut the lead in half now. Yeah, we're starting ချီ to ယာ get ဂျူ at နီယာတော့ဗတယ် the လိုက် point ပေါ့ where this might be out of reach in a few minutes. Holding on strong now. Also, Again, the high ground thing, I just can't get like. How do yeah, you go it's high tough. grounding. It's really, really tough for sure. You just got to get the pickoffs in order to create Got that one space. here. အဲ့တော့ပြတ်တာကို show နားတယ် This one နားတယ် we talked about Venge's carry potential. Worth What did we considering end our even head out too. and Thompson is transitioning into right click, and he's got Empower, and he's got Vengeance Aura. So it adds up. It does. အော်ရဒီမှာမဆွတ်အေးအဲ့ DK လေးကိုလုံဆမ်းမှာအဲ့ DK မရှိရင်နော် To the DK though. ခါလေးတက်ဖြတ်ပေးရမယ် DK AJ survives as a result. Is that Okay, Rochelle or Tot? for Doom? Yeah. All right. Pivotal moment here. Okay. Let's see how big this stampede will be. He's playing with congregations. Rochelle at or the deep as well, so he can Tot? guarantee at least အဲ့တော့ IO ကဒါ strong ဆုံးတိုင်ပဲနော်ကျွန်တော်စစ်တန်းနေရပါပြီဆိုတော့ for chain dragon tail. It should be enough to kill them when they're in the side of that Doom.
ကဲဒီ smoke ကတော့ရေးကြည့်တာအိုးရောက် Lina amplifying damage နဲ့ shit They're gonna go for the smoke. Any fine. တော့ပစင်ကတော့ထိုးချလိုက်လို့တော့အနှစ်ပဲเนาะဒီဘက်က scepter နဲ့ Power Vengeance Aura and the rune. ဟောဒါပေမဲ့တိုင်မင်းကလွဲနေတယ် Pretty good. Imagine with a Saksa critical strike. looking to pop တိုင် the မင်းလေးတွေလွဲနေတယ်ဟောင်းကြီးဒီဘက်မှာ DN ကြီးကိုတွေ့သွားမလား for LGD. They DN ကိုတွေ့ပြီအော်ဒါပေမဲ့ BKB ကြီးခွင့်ရအောင်နောက်မှာ N9 Tombstone အရင်တော့မတန်တော့ဆိုရဲနောက်မှာ DN ဖြတ်တော့ဒုံးမေးလိုက်ပဲ IO ဟီးချက်တွေအောက်မှာတော့သွားပြီဟောင်းကြီး damage ကမလောက်တော့ဘူး အော် DN မပြတ်ဝကဲဆော့တော့ဆော့ပေးတာဒီမှာ Thompson ကဲကြာသေးတယ်ဟောင်းကြီးရလောက်တော့နော် DN ကိုပြန်ဖြတ်ပေးလိုက်ပြီးတော့ပဲအဲ့တော့ Magnus အဲ့ဆန်တော့ဝင်ထောင်းနေပြီမယ်နောက်က IO ဟီးလိုက်ပြီဆို damage ကမလောက်တော့ဘူးပြဿနာ does proc on Reload. ဒါတော့ဆော့ပေးလိုက်သေးလို့ဟာရ Thompson မိသွားပြီ Thompson ရှော့ပြီ up and running. Sure, He's he- trying till the last Thompson, moment sure, onto he- Tops and looks to be his doom. As Shira Jr. and Oh, Shirley with the that's blade not it. knocks him off, and now Yuma, last remaining member. အဲ့ in this IO နဲ့ vicinity ပေါင်းလိုက်တဲ့ at ကွာ least ဆိုး is တယ်နော် IO DK will ပေါင်း join လိုက်ပြီ him. It's like that'll be it for the fight, but definite favor going the way of Yandex. These kills are worth so much gold, and it's not even level 3 track yet. That looked quite promising for a ကဲ bit တော့ for ကျွန်တော်ဒီမှာ LGD, but the fly fact that they got the tombstone save off immediately, and that was without even Russian full ပြန်ယူလိုက် brutality, justနော် good positioning from him, good awareness of the expected move out of LGD there to be able to tomb ရှင်ကကိုလိုကန်လိုက်ရထွက်ပြေးနေတယ်မှာရိုရှင်ကြီးကရပြီလား and they will burn Roche in the river. Yep, classic. So if that fight didn't work out for LGD, next time they probably won't have that damage rune, which played a big role. IO နဲ့တာဝါလေးတွေပါကြချိုးလိုက်မလားနော်ဒီမှာ Finding that Aegis ရ good RP. Coming Yeah. soon to your pubs, by the way. Daedalus Satanic on IO. Almost has it completed here. Very nice, and he has a 25. IO ရလို့နားလဲနားတယ်ပြီးတော့ပြန်ချလို့လည်းမရဖြစ် Tethered allies target. Big power spikes here. Strong. DK has a lot of attack speed as well. Those two together. Pack a punch. ဘယ်ရဆိုယုံကြည်ပြီး over ထားတာလေအေးစေပေါ့ဟို NR လေးနဲ့တောက်လျှောက်ရနေတာ Things looking very good for Yandex. ကဲဒီမှာ Whisper Himself a Magnus. relocate က1 second သွားလို့တယ် They do. They're waiting for it. Harpoon onto the ကဲ tree. စကန်ပြီးတော့ BKB တော့အော် RP သွားပြီအောင်ရေလွတ်မှတော့ဖြစ်မယ် Follow up, although Yuma ကဲ has လွတ်သွားသေးတယ်နော် RP ပါပေးလိုက်ရတာကျွန်တော်အရင်ကြီးတော့များသွားပြီဆန်တော့စစ်တယ် Really, really good for the side of Yandex. Worth keeping in mind about IO. Obviously, when you're close to max HP, ဟောလေထောက်ချောက်တော့ IO နဲ့လိုက်ပြင်းနေပြီ It's tilting jungles in 2 seconds. So IO does more damage the higher HP it is, which when you have Satanic, you can reliably stay on very high health. အဲ့တော့စပူရာပြန်ပဲစပူရာနိုင်ခံရပြီ All this amping. It's just စပူရာနိုင်ခံရပြီ for just a moment they get burst so hard. Yeah, this is scary. The tower's gone. 14k lead, 3.5 minutes on the Aegis. They have Roche Banner as well. DK form still. ဒီက RP ပေးလိုက်တာမတန်ဘူးကွာဟိုကောင်ကမကြောက်တော့ဘူး RP မရှိဘူး No ဆို RP. That is true. Without RP, it's a ကဲ little စကွီ bit ဘာ more တော့ခေါ်တော့ခေါ် difficult. မယ် DK တန်းပြတ်သွားအောင်မလားကျိုးသားနေသေးတယ်နောက်မှာ IO ချေတော့ပြန်ဟီးဝေးထားပြီ DK လည်းကောင်းအော်နောက်ဆုံးရောင်လေးတွင်းနေနေလေးနဲ့မပြတ်သွားဘူးကဲ IO But it's going to cost them. Aegis ကတော့ကုန်သွားပြီကဲဆွတ်တာလေးတွေဘာလဲစကွီဘာလေးတွေ Second life. Have စတန် illusion now. အမေနော်လုံးဖို့ကလည်းမလွယ်ဘူးကတုံးတုံးနေနေ Save. If that's enough to break up this fight completely. ကဲတော့ DK ပုံပြန်ဆောက်လိုက်မလားအဲ့တော့အန်တိုင်းရင်အေယွန် Disney တော့ဖေးသွားပြီပဲနောက်မှာကျွန်တော် Don't Tell နဲ့ပဲ Magnus ဘိုင်းမမရှိဘူးရှော့သွားပြီကျွန်တော်ယူမှာအသေးအတန်ပဲ The illusion ချက် looks to be အို falling as း well. အတူလေးအောင်ရေးကန်ကောင်းလို့မသေးပါဘူး Back to the base just barely. Without the DK form, their push not as strong here. တောင်းဆန်ဘိုင်းမမရှိဘူးတောင်းဆန်နည်းနည်းအန်ရများနေတယ်ဒီထား Downtime on that is not too shabby. He does get the arrow hit on him. As Watson. this damage ဆွဲ is တခါလေးဖြတ်ဖို့ကြိုးစားတယ်တောင်းဆန် under the tier 4 အောင်းနေအောင် damage အော်မလောက်ဘူး healing though. ပြီးတာယူရှိုး Watson, they get the illusion of Oh, bench. he KJ you takes show. a tumble, and this should be a set. Yandex အေးမတောင်းဆန်မမိသွားပြန်ပြီ extremely good. They got the dragon ကျော်ပြီ down. အောင်ရေးဘိုင်းမမရှိဘူးတောင်းဆန် The Infernal Blade. အာ Down သွားပြီ goes အဲ့ဒါတကယ် GG သွားပြီ seconds of no Lina now. So Yandex can go. guys ကြိုက်လားကန်ကိုကြည့်လိုက် we အန်တာတွေ့လားအန်တာကွာ Goodness, this damage. quality we ကိုမယုံဘူး my friend တို့နဲ့တော့ခက်ကုန်ပြီဒီ DI မှာ Tier 4's down, and now the ancient exposed. No mid ကဲ laner for a အန်တာဗျာနော်ချိုးလိုက်တော့မြန်မြန်လေးချိုးမယ်တွတ်တွတ်လေးချိုးမယ်
ဟုတ်တယ် And this မှန်တယ် looks to be done and dusted. easiest money of my life oh easiest money of my life ကွာ GG ရုံးကြီးသူတွေကိုမနေပြီကွာကိုဝီတို့ကတော့ရောအဲ့ဒါစားကြားတယ်ဗျာ King 3ကြည့်မယ်ဟုတ်တယ် And now ဒါပဲ IO စိတ်တန်းနေရအောင်ဒါပဲဟုတ်လားတန်းချိုးမနက်ကအကွက်ပဲကွက်တိ carry hype is all about. It's been a very mixed bag in this အရန် tournament. ကောင်းတယ်ဟေး This round, though, ကိုဝီရဲ့မင်းအရန်ကောင်းပါတယ်လို့ Watson ends the game Huh? 12-2 and 12. ကွက်တိ Massive ကွက်တိ success. မျက်စိဆိုတာအဲ့ဒါပေါ့ကဲ Game 3ကြည့်ရပြီအဲ့တော့အချိန်တွေကတော့ IO တွေကမရဘူးနေ့လေတုန်းနဲ့ပုံစံမျိုးပဲသိရမလား IO ကြီးနဲ့ဟိုဟာကြီးနဲ့ IO ကြီးနဲ့ DK ကြီးနဲ့ပေါင်းသွားတဲ့အချိန်ကျွန်တော်ဘာမှလုပ်မရဘူးမနက်ကကျတော့ IO နဲ့ဆက်လက်တူတူပဲစစ်တဲနေရတဲ့အချိန်မှာလုပ်လို့မရဘူးပေးသမျှဒမ်းပြမလောက်ဘူးနောက်ဆုံးဒီနာပြေးထိုးတွေဘာတွေကအစားမသိဘူးနော်ဆောင်းဆိုးတယ်တဲအချိန်ပြီးတော့စစ်တဲနဲ့ဖွင့်ပြီး IO ကပြစ်ပေးလိုက်ရုံပဲဟိုကသွေးပြေပါ It was I think with the parents ရှိသေးလားခုနကိုဝီအန်ဒါဆိုလို့ over ထဲတဲ့ကိုတွေဟုတ်ကဲ့မင်္ဂလာ get the relocate saves on his other cores or ဒီလေးတွေလည်းမင်္ဂလာပါလို့ဟုတ်ကဲ့ and he gets relocated himself out. ကဲ game 3ကြံနေတယ်ကျွန်တော်နောက်ဆုံးပွဲ game 3လေးကြံပါဦးမယ်လို့ဒီပွဲတော့ကန်ကောင်းတော့ရောက်ရင် over စီရင်အန်ဒါသွားတယ် shit ကဲတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ rough face ဆိုင်ပြန်တွေ့မယ်เนาะဒီတိုင်းလေးထားခဲ့လိုက်အော်အိမ်တွင်ပြရဲ့ဧည့်သည်ရီလိုပါပဲ
Allah, harbi Allah'ım.
hello ကဲအားလုံးပဲပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်တို့ဒီနေ့ရဲ့နောက်ဆုံးပွဲ LGD versus Yandex DK တွေတားဆုံးနေပြီဒီတစ်ခေါက်မှလည်းကျွန်တော် top 10ကိုတော့ DK တော့ထပ်ပေးတော့မယ်เนาะ LGD နေနဲ့ first bit You know, get that. ဒီဘက်ကကျွန်တော် Yandex ကတော့ Lina first bit The hero, and if it was up to kind of my interpretation of why they're valuing the Dragon Knight, I would have to assume they're trying to focus mostly on laning stage. Like, sure, you can draft this. We're gonna have a really good mid game, or we're gonna have a good late game, and they have LGD ကဘာလို့နောက်ဆုံးမှယူရတာလဲဆိုတော့သူကနိုင်တဲ့ပွဲတွေအကုန်2-1နေဖြစ်နေ one of လို့ the တယ် longest average games of the tournament teams, but maybe now DK တွေကကိုမြင်တော့ top 10စတာ DK က solid first အဲ့ hero က meta hero မဟုတ်မှန်တိုင်းပြောရ not be this ultra late game team. Let's just actually close out the game somewhat I early. think that was the issue in the second game where they. အဲ့မဲ့အခုကသူကအဲ့ level 3နဲ့ level 2ကိုပေါင်းပေးလိုက်ဘယ်လိုပြောမလဲ level 3တစ်ဆင့်ယူရင်ကွာ area 80အဲ့လိုမျိုး90 100 40လောက်ယူလိုက် area လေးကကျင်းတယ်ဆိုပေမဲ့အနီးကနှစ်ကောင်ဆိုနှစ်ကောင်မူးလို့ရအဲ့တကူကမိုက် Vengeful Spirit, she needs a couple of items to, you know, get the ball rolling compared to some other carriers who do get to join early on. So I want to see something that is more early game oriented. I don't want to be seeing, even though I'd like to see ဘယ် drop ကြည့်မယ်ကွာ 70-minute game, something crazy happening. But I also want to see LGD just try to simplify some of the drafts for themselves where they can actually play the game and not necessarily play from behind. And this is Undying, something oh. that's going to allow them to do အနိုင်ကြိုက်တာဒီကောင် LGD pivoting away from their five heroes, 5 stun idea they had in the first 2 games. But Undying obviously proving to be a menace in game number 2, so LGD also probably trying to deny pick this from Yandex. He can stun his allies with the shard. So It's a save, right? It's one of those things that if you want to go all in for stuns, a save is very, very it's fine swapping out a stun for a save because it does give you that. Is it though? No, I'm joking. It gives you that way to like the Dragon Knight can now feel more comfortable committing in early, being always that first guy stunning, and then get backed out by his Undying with the Tombstone, and then on the other side. ကဲတော့ဒီဘက်မှာတော့ window wide ပဲเนาะကျွန်တော်တို့ hero in the meta. I was actually. ပေါင်းနေရတော့ထပ်ယူထားသေးတယ် Lina လေးနဲ့ But leaving it open, taking it really good versus Dragon Knight. အိုင်ကတော့ ban သွားပြီဒီဘက်ကလည်း in ကောင်မှ ban တယ်เนาะလုံးဝ key hero တွေလို့ပြောလို့ရမှာ hero တွေ hero တွေက And I think it just He pairs hero really is a well ban. with the way that the teams are playing and fighting in these mid games. Like the soft resets of the Cold Embrace have looked really powerful. And the bounty. key hero တွေတော့ ban ပါတယ် That was good. The extra gold we already talked about. အိုင်ပွဲ community ရှိအဲ့လို champion နေနှစ်သိန်းဆောက်ရတာပေါ့ဘရိုရဲ့ပြောရ a မှာ little bit faster for themselves, which is on track because right now in the tournament they are the team with the shortest game duration with all of အမ their နက် 16 crow matches ဟောရ Lina ကြီးနဲ့ damn က LGD are the longest. နော် Lina hit တာတော့ဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဒီဘက်က double လို့ And it's really အဲ့တော့ Yuma ရဲ့ကျွန်တော်တို့ necro carry ကိုမှเนาะဒီဘက်က DK mid အဲ့ဒါကိုမှ double လို့နဲ့ as this pub stomper. And ထောက်တယ် Anna လို့တော့ကောင်းပါပြီ Anna လို့ပဲရွေးမှရမှာ Yandex က Anna လို့ Dota. I get so mad. ဟို when I DK ကို necro ကို I'm just like, oh well, I'm gonna get no help in lane. I'm just Anna gonnaလို့ have toတန် fend for myself, do my own thing. and လို့တန်တယ် But Yandex, they're making this hero seem like a complete menace, and they're again. Soxa What do you have? playing the vision game, getting deep wars, sniping cores. ဟဲ့ဟုတ်တယ် top 10တားလုပ်ပြလိုက်တော့ DK တွေပါတွေကလူယူရတဲ့နေတာဖြစ် first bit တွေပါတွေပြောတာ happen on this hero. top 10 meta တဲ့ hero တွေပြန်တဲ့တယ်ထွက်နေတဲ့ကောင် You need to invest a lot of gold into sentries. We saw Gem being picked up. Even ပြန်ထွက်နေတဲ့ကောင်တွေထဲပြန်ဝင် 18 minutes in, they did the same thing on Morana. 18 minutes in the previous game, I think Centaur gave it to her, but you need to invest a lot of gold. And if you lose that gem, you are. Yeah, I'm a fire. This has been the hero against Necrophos from the off lane, from the mid lane, where you are getting levels. DK နဲ့ Or team from the mid lane because you're getting more levels, of course. But once you use that. နော် Lina ကေလေးရတော့ရတာဆို Yandex ကတော့မစိုးပါဘူး The Bounty Hunter really likes to play. They don't really have the best setup. They don't really have the hero that kind of goes in and sets things up. So we could potentially be seeing. ဒီဘက်က whisper ဘာဆော့နော်များသောအားဖြင့်တော့ whisper necro သိမ့်မဆော့ဘူးအဲ့ necro တွေက carry တွေရွက်သွား Then again, seeing Undying Necrophos, this is something that Team Resilience did run, where they killed the tower 5 Okay, minutes in. It Magnus. is almost
impossible lane to beat because of the way that you're naturally playing the lane. Undying being a strong laner, constant heals. The lane is pushed. You play with the first cap. တော့ကျွန်တော် Whisper ရဲ့ Bot Rider တွေပါရှိတယ်သူ signature Snapfire Bounty, is that the type of a lane that maybe they could get something more out of it? Yeah, I think melee fours are generally Don't worry what about you it. play Don't worry about it. Yeah, and don't melee leave. are the best at pulling the wave. So, and doing all these like random creep shenanigans, running in circles behind the tower, Undying. Sure, he can buy the boots and chase after you, but he doesn't have the ways to really kill you or punish you. He'll almost always allow you to get away with it. So I အဲ့ဒါဝေးတယ်မိမတူတူမဟုတ်ဒီညဟိုပါကြည့်မှာဗာလဲ or even just a melee offlaner. ဒီညက at အာ least ကြီးပွဲကြည့်မှာရှစ်ခွဲ in this နော် Necrophos lane. ဒီကတူးတွေကတိတ်မကောင်းသေးပါဘူးတင်းကြီးတွေတိတ်မတူဘူးတင်းငယ်တွေတင်းကြီးတင်းငယ်တွေပြ which is pretty good versus Dragonite, pretty good versus Necro, but I think now with this Muerta, it does put your draft in this very awkward position where you almost need this stun initiator spirit as အဲ့တော့ hero. ဂျယ်လီနဲ့တူတူပွဲ You တူ can တူ pick something from the ဒီပေါ့ offlane. အခွင့်အရေးပေးတော့ကတ်ချင်ပါတယ်ပြောပါပါ Add to that, ရင်းနဲ့တူတူလောက်လာအမေအခုက in this game. So ရိုင်းလေးကဒေါတာမကတ်တော့ဘူးလားမတွေ့တော့ပြီးတော့ခုကပြင်တစ်ရောက်နေတာတဲ့ just something that is able to get that like second or third item nullifier. I think it'll help them a lot being able to deal with the Necrophos, because if you don't, it makes it so က hard ကို to ဖောက်လေဘန်နာရအဲ့တော့တော့နှစ်သိန်းလုံးတော့ off lane hero ကျန် post BKBs. I think the fights are pretty much impossible for Yandex. They have a lot of sustain, a lot of reset. We saw ဒီကိုထားရပြောလေ Raven ရောက်လာတဲ့က the shard. OG ကတိုင်ပတ်သွား He gets focused. He is going to be getting that extra bit of a heal. He comes out, has another heal, has another ghost shroud. ကဲတော့ဆန်လည်းမထွက်စေချင်သေးဘူး Yandex ကလည်းဒီ2026ရဲ့အကောင်းဆုံးအသင်းဆိုတော့အမှ Easiest hero to kill, even though ဝေခွဲမရမြေပဲမှတွေပြောသွားပြီနော်စဉ်းစားမယ့်ကိစ္စတွေကတော့အများကြီးပဲအဲ့တော့ဒီဘက်ကတော့ top ဆန်တောက်လျှောက်အလုပ်ဖွက်ထွက်နေတယ်ကျွန်တော်တို့ DK ကြီးလည်းရတော့ရတာ LGD က to burst them down. This could be potentially a problem. ကာနဲ့ကောင်အေးနော် don't break ကမဆိုစော့ညင် Yandex က On screen there. ဘာလိုက်တာဘန်းသွားပြီ A lot of different Home break ဟော Daxi ဒါပေမဲ့တွဲပြကောင်တော့တိတ်မရှိဘူးနော် Daxi ကမြန်မာလိုလေးပဲ by Yandex. I think that's the other item that I wasn't thinking about is Krellas, which Daxi is kind of like the soft nullifier versus Necrophos, and it's been probably the most popular item to pick up on Darkseer. They're going it. အမေ Necro တော့ pressure ပေးလို့ကောင်းတယ် Daxi က Dom into Shivas, into Krellas, and then maybe a blink thrown somewhere in there. So relatively early, getting it really fast versus regen from Necrophos, stolen. All the healing from Undying, stolen. Dragonite has the bonus regen, but it's not so much of a factor in this. But we saw him get all the healing from the IO last game, so maybe some Satanics. It looks like a very good Darkseer game. Unfortunately, doesn't have the best mid to pair with. Usually you'd want ဒါသူကအဲ့လူစိတ်ဝင်စားမှုတော့နည်းနည်းနည်းလိုက်ပဲ Storm, kind of guy that uses အပြစ်နေတဲ့ fight တင်မှာ thank you ပါ bro the Darkseer and the Bounty to kind of find this. ဟိုကြိုက်ဆိုရင်တော့ဒီပွဲက KN နာပဲလို့ဖြေရမှာခုနကလိုမျိုးပဲအသင်းကအရင်စဉ်းစားခက်တယ်ကိုပြောလို့ဒီဘက်ကလည်း top 10 DK ကြီးရတာအများကြီးမစဉ်းစားဘူးเนาะကိုက game 1 game 2 NR နဲ့ပဲ okay ဒီပွဲလည်း NR ပဲသွား Ulting. They have like soft resets with the Winter Wyvern, Cookie, Surge, these type of things. I ပွဲကိုအဲ့လိုနှစ်သိန်းလုံးအားပေးလိုက်မယ်ကြည့်လိုက်မယ်เนาะ see what they can put in the lane. Like I'm just gonna throw it out. ကဲအဲ့ let's I think be ဒီဘက်မှာဘာဆော့ can maybe get away with Anti-Mage as a pick. It's not. It's not. ဒီနာအခုချိန်က DK နဲ့အဲ့ Necro နဲ့เนาะဒီနာကိုဖြတ်ဖို့ကတော့ It's a spicy one. ဟဲ့မင်းနည်းနည်းတော့လိုတော့ The လို heroes that they have been playing, I feel like Lifestealer works well, even though there's like one BKB piercing ability. He's definitely fine in this, unless they want to be running Necro in the safe lane, which they still have the I option believe to it do so. should be. Rob ကတော့ Yandex နည်းနည်းပို့ချိုက် Maybe just for the ဒီက Lina ကြီးလည်းရတာအမေဒီဘက်ကလည်း top 10 DK ပေါ့ရမ်းတော့မကွာ Counterpick the Lina in the offlane. ကိုက Lina bit fan ဒီခုပွဲတွေမှာနော်ခုနပွဲကလည်း top 10 damage ကထွက်တော့ထွက်လာပဲသူတကောင်လည်းဖြစ်နေတော့ Lina Beastmaster that have looked kind of decent. You get the summons and you can focus her. Not amazing into the Wyvern, but I do think getting that like kind of physical damage offlaner does. Oh, did you pressure ပေးနေတယ်ကွာ let's bit ဖို့ကဲ win run နဲ့ Necro off တော့ဖြစ်သွား I don't know if it's offlane or carry because Whisper အဲ့တော့ win run carry နော်သူစောစောစစ်စစ်ချမယ်ဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ကကျွန်တော် win တော့ wipe ရင်တော့တောက်တာအဲ့ Amara Winner was cast, rated no? when he Banya does Biwa and go really Embrace in good it. at the first, I don't know, half an hour. I believe they lost that game. This is what we expected. We expected the unexpected coming into this series. That there are going to be a lot of weird picks coming out from the teams because this is how they drafted. There's the ကဲတော့ Lina ကိုကျွန်တော် early ပိုင်းနည်းနည်းလိုက်ပြင်းနိုင်ရင်တော့မဆို It's going to be Whisper actually playing Pieni. Wind Ranger. So the
physical damage offlaner, I think the Necrophos in the safe lane to me made the most sense. Due to that kind of Darkseer, it lets your Undying. ဒီနောက်အားလေးပိုင်းလေးလိုက်ပြင်းနိုင်တော့မစိုးခြေနေက don't really need to worry about the sustain versus the Iron Show, which is a lot of the time the issue with like Shadow Fiend versus Darkseer. That's why it's so good for the Darkseer that he can push you in, deal all this damage to you, and then win in the offlane. I would assume basically they just needed some physical damage carry effectively, and Whisper again has really liked playing those roles. He's played mid, he's played carry in the past, he's played everything, so he can do whatever he wants. Am I confident in the draft? ဟိုပဲကျိုးမင်းကြီးကြီးပါမဟုတ်ကြည့်ပြီလေ I don't think it's as well rounded as Yandex's. Even though we've seen many times Necro just take a hold of the game. အဲ့တော့ဒီဘက်ကနော်အဲ့တော့ဝင်းရမ်းပြောင်းလိုက်ကြတော့မဆိုးပါဘူး Necro carry ဆိုလီနာကြီးနဲ့နေကင်းရောက်တော့လည်းရှုံးမှာဘာမှလုပ်လို့ရမှာမဟုတ်အဲ့တော့ဝင်းရမ်းကြတော့ပြပြလီနာကိုလည်းကျွန်တော်တို့ပြန်ဟဲလို့ရတယ်နော်တော့ပိုင်းဆိုပဲလိုက်ချလို့ပါညာကောင်းသေးတယ် Pick too much in the tournament, but they have so much overwhelming damage. I still have to have faith in them. Insane amount of. ရုံကြီးရရွေးကြကိုကတော့ဒီနေ့ကတော့ Ender နေ့ Ender ပဲတက်ခဲ့ But you have Winter's Curse Ender နေ့ that into Snapfire ulti, maybe some LSA that can follow it up. But I'm a big fan of Snapfire. I feel like this hero has not been utilized properly, and I think coming into the main stage we're going to be seeing it more because even after all these nerfs, the hero still feels very powerful. Now, Monkeys, for you, is it still just as simple as many stuns as possible? We'll win game 3 and therefore the series? After seeing Sox's bounty from the last game, I feel I would feel wrong not believing in him this game. I think the amount that he was able to accomplish in last game, just how much pressure he created on the map, how much vision he gave, it was just impressive. So I have. Necro အကျူမှာဟောလို့လားကိုမတွေးလိုက်မျိုးဟောဟိုကြီးတယ်တကယ်ကြီးလား Necro ဟာလားခဏနေမှာ win run off lane လား Will be theirs, but LGD will have win run off lane ဆိုရင် LGD 2ခံရမှာနော်အခြေတပွဲကအဲ့ဒါလုတ်ပြီးသွားပြီမစင်မပြေဘူး Damn it, Nat. Why? ကျူမ Necro ပဲဟော win run off lane နဲ့ဘာကြီးတော့ Amateur အကွက်ဒီ enemy များလိုက်တာဟော win run carry ပဲထင်လိုက်တာ She did wrong in your opinion. Named you ဟော win run off lane နော်ရှေ့တစ်ခေါက်ကဟိုဟာကိုမြင်မှုတာတော့အဲ့ Amateur ဆော့တဲ့တပွဲတော့မြင်မှုတယ်လုံးမဖြစ်ပါဘူးဟို lane လေးကောင်းတယ်ကွာ fan နိုင်ရတယ်မမေဘယ်မှာစမဲ့ကောင်မရှိဘူးဒီပွဲလေးကျွန်တော်တို့ဘယ်မှာဘယ်လိုစမလဲ DK တဲ့ တော့စိတ်စမှာပဲရတော့ honest, loser of this is out of TI. Winner stays alive and goes to the playoffs, which means they have a double elimination bracket, so they get 2 lives. It's a huge game. An individual singular game to get you at least 4 more on the stage. There is a lot at stake here, and a lot of the times in best of 3 series, we've seen this countless times. You go into a series, one team gets smacked in game 1, they make major adjustments in game 2 and win it, and I want to say more often than not, the team that wins game 2 also continues the streak in game 3 because they figure something out, they implement it, and then they run with it. Now,ဒီပွဲရန်တက်တော်ကြိုက်သွားပြီအဲ့ win run carry ဆိုရင်ဟို win run off lane ဆိုရင် what they did the last 2 games though. So they are running a completely different archetype of lineup. This time it's အဲ့ hero ရလုတ်ဖို့တော့ playmaking potential off lane in that regard. Now they have a Necrophos carry. They're running King Jungles on an Undying instead of the Centaur. And the biggest change for me overall is the offlaner is no longer this big wombo combo ulti between Enigma and Magnus. It's a completely different type of hero. I personally thought it was kind of ballsy to pick it here, and I'm not sure what the rationale is. If it's just it lanes fine against Carry Lina, it's somebody who can scale and then kill her later on with focus. Whisper has not shown any. စဉ်းစားကြရတော့ရှိတယ်ဒီဘက်က top ဆင်းကလည်းလုံးဝ performance ထွက်နေတဲ့ DK ကြီးရတာဒီကောင် အပိုင်တကောင်ရတာ Yeah, he's definitely the wild card of the game on that windrunner. So, do you think the pressure is on him then? I feel like most of the pressure in this game is on Thompson actually, because I look at their lineup and I think Dragon Knight has to do quite a bit of work in this game. He's your primary initiator. In terms of playmaking potential, it's very different from the last 2 games. So if you got a little bit too used to your supports making a lot of moves for you, can't really rely on it to the same extent this time around. Yeah. Also have to deal with this pesky bounty hunter from last game who's going to be super annoying. Arguably you have worse heroes against bounty hunters. LGD and he's အောက်မှာလေတော့ Dex ကနှစ်ကောင်မရလေ so မက်ကလည်း DK အပိုင်နဲ့ဆိုတော့တွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ Like you talked about the Thompson ကစိတ်ချရတယ် DK မက်က in the laning stage. I mean, the problem is Soxa wasn't in the laning stage. တော့ဘိုင် Thompson ပြောမရဘူး Thompson DK ကပွဲလိုက်နိုင်နေတာကူက the full aspect of this combo, but it အဲ့ feels ကြောင့်ကိုကတော့နော်လူလိမ္မာနီအန်ဒါလေးနဲ့ပွဲကိုကျွန်တော်ဇိမ်ခံပြီးကြည့်လိုက်မှာလားနော်
These illusions are really good. ဒီကောင်လည်းအရင်မလုံးနေနော် AC ဆော်လာ Game 3 pressure ရင်းနဲ့ဆော်ရ solid, and like the panel talked about, I think one of the biggest reasons they picked this hero is Crozier. I think that item is going to be one of the bigger items of the main stage. It's already been pretty big in the group stage, but when the enemy team maybe invests a little bit too much into heroes that rely on healing, heroes like Darkseer that love buying that early really rise in stock. Malady. Power shot onto Malady. Okay, first blood RP, Now yeah. he's surrounded by enemies. Should be taken out. Yeah, Although, stay alive a little bit longer. Last right clicks enough from Whisper, and he gets rewarded with the first blood. That's off. အေးဒါဝဲလို့တော်တော်နာတာ physical shin trade ဘောဒါဝဲလို့နှစ်ကောင်ပေးနေတာပေါ့မှာ Not avoid the Shadow Realm hit though. Nice နည်းနည်းကောင်းလိုက်ဒီနေ့အာရီထက်နိုင်တာအာရီကနိုင်မယ်ထင်ပါတယ်အာရီကတော့က AC favor ပိုပြစ်နေတာအရင်ဆို Mercedes ရဲ့တွေ့ Mercedes က favor ဒါပေမဲ့ body လာမရှိတော့ဘူးအာရီ favor ပြစ် I think this hero is very limited in its build. ကဲ3လေးလုံးတော့တာတယ်ဟေး LGD I think if you're playing support, creeping ဘာညာတော့မစိုးကေးလဲတဲ့ကောင်ရ where you know there was a phase where we would see Seb actually play a lot of position 4 Windranger, and he would prioritize the shard very heavily. Haven't seen that very much. Gale Force is not given the same priority. A lot of the time it feels like they just get it from the Tormentor. And then I personally think it's undervalued. I think it's a very good shard, but it's 1400 gold that you probably feel like you can't afford to invest as a core versus if you're playing 4 or 5. So don't expect to see that out of him. So yeah, probably just some Maelstrom BKB, get on top of Lina kind of thing. That's the overall idea. Something to mention, by the way, about this Darkseer lane with Bounty Hunter is when you're playing. ဒီမှာ Bounty Hunter ကလေနော် Yandex ကခုန game 2နိုင်သွားတယ်ထက်ရွေးတာနည်းနည်း matter out တဲ့ hero ဆိုပေမဲ့ရှုံးရင်ထွက်ရမယ်ပွဲဆိုတော့ Saxa signature တွေပါထုတ်တယ်အဲ့ဒါဟိုးရင်တွေက Saxa ရဲ့ signature hero ကြီးစပေါ်ကစားလောက်တွေက One of the options you have with Bounty Hunter is obviously he could pull waves for you, which is nice. So you don't have to worry about the lane getting to some sort of stalemate position against Necrophos. If you fancy, you can just keep putting shells on Bounty Hunter and he can jungle for you. So you're just farming more. I mean, no, Yandex ကြာနော်လိမ့်နေပါရဒီဘက် LGD တာရဲဆိုပေမဲ့ကဲဒီဘက်မှာရောက်ရေး Lina ကို pressure ပေးဖို့အတင်းနဲ့ကြိုးစားနေတာ and တိုင်းရင် Tombstone တွေရော It's dusted though. Pretty low. Sox TP's into almost die Saxa immediately. damage ကလောက်တော့မလောက်ကြိုးစားအောင်မယ် Soxa popping the fairy fire in the tree line should. ချက်စားလေးရောက်ရေးမြင်စရာမရှိတော့ဘူး shit I think we'll survive unless there's a random ဟော power. Bounty Hunter ငနောင်းအဲ့ကောင် Bounty Hunter That was a very important dust to have there. Otherwise, they die 2 heroes, I think, on the side of LGD. They would have just been run down by this Iron Shield Bounty Hunter. It turns into a nothing burger in terms of kills. ကဲ LGD က lane နဲ့ပြီးဖို့ကြိုးစားပေမဲ့ထင်တော့မလွယ်ဘူးနော်လက်ရှိက number 1 ကတောင် Yandex ပဲပြန်ရအောင် Completely freely now with the support. အဲ့ဒီဘက်ကိုမြင်တာတော့အဲ့လိုမျိုးအဲ့အစောပိုင်းငြိမ်သွားရင်တော့မလွယ်တော့ So he's going to restore a lot of his mana. ဟော Lina ကိုကာပေးမဲ့ကောင်တွေအများကြီး Dex ရတယ် Window Wyvern နေတယ် Lina ကို ship ပြစ်မဲ့ကောင်ကအိမ်ဟွာလည်းအစောပိုင်းမရမှာ Win Run လည်းနောက်ပိုင်းတော့မလွယ်ဘူး The wave into အားလေးပိုင်းတော့နည်းနည်း ship ပြစ်လို့ရရ farming. Soxa will kill Thompson's courier. That was a wand recipe and tangos, so some resources missing now for that mid lane. And we haven't talked about this too much. Snapfire against most heroes, you just win the lane. And DK is no different. He's winning it quite sizably too here. 34 and 10 against 27 and 3. Thompson losing his courier, the 6-minute rune is very important. Yep, Theolicor makes his way over. And not sure they're going to want to fight for ကဲစစ်တော့ရှိတယ် Junior Junior Scatter blast. သွားပြီ Top 10 PS spam ကိုကြိုးစားပြီမရအောင် Theolicor တော့ hit ရပါလို့နည်းနည်းလေးကံကောင်းသွားကဲ Top 10 mid ကြီးကတော့ကျုံးကန်လိုက်ရပြီဒီဘက်ကတော့ Saxa Bounty ကိုဘန်းလိုက်ရမှာကွာခုနပွဲအာယုံစိုးတော့ဆိုရဲဆိုပေမဲ့အဓိကအဲ့ Bounty Hunter ကြီးကလည်းအာယုံလိုက်တော့ Tower, including the siege creep. At least King Jungles will be here to leech a little. and that အနိုင်ကေးကိုကိုကကေး over မကြိုက်ဘူးဒီနေ့ကတော့ ender ပဲ Again, it's you being ဟုတ်လား forced single to elimination survive ပွဲတွေ pressure တွေနဲ့ဆောက်အောင် by the Soxa Bounty Hunter once more. Got spotted under a sentry here, so he will know they see him. In the meantime, up top, အဓိက win run off ကြီးကနောက်ဆုံး last second မှာပစ်လိုက်တာဆိုတော့သူတို့သိရမလားအရင်သင်းသားလွန်သွားတယ်ပဲကိုကတော့မြင်တယ်။ဟောရှေ့မှာလည်း Amadev တပွဲကြည့်ပြီးွားထင်တော့လုံးမပြတ်ဘူး justification for this later in the game where I'm like, oh, this ကိုကီးအမ site စားရော oh the parasite no 1 for 1 trade ပဲ But they did trade in the end.
အစာပဲမြင်တယ်အများကြီးမမြင်ဘူးဟစ်တက်လာ mentioning the Amar game, which I believe I cast, and I don't remember. duration ကတော့ဟိုဒီပွဲover မယ်လို့ထင်တာပဲဘာလို့ပွဲကတော့နောက်ဆုံးပွဲဆိုတိုင်အောင်တော့ဆော့သွားမယ်တင်တယ် duration ကတော့ over မလားမသိ I just it's obviously very unusual in the ဘူးတော့အော်လည်းမဆော့သေးဘူး BZM တော့တပွဲဆော့သွားတယ် how it works out. I love the hero, but I find it very ကဲဝင်ရက5ပဲရှိသေးတယ် in the offlane role. Personality, big damage on Chase him. there will get off the cold embrace. He is going to die eventually here, but he'll make them work for it. Maybe he can နားတယ်လိုက်ပြစ်တယ်နော် gonna try dodges the power shot. Oh, that was အော် actually တော် close. သေးတယ် That ရာ was သွားတော့မ pretty လဲ damn good လိုင်းတာ attempt. Gets the hit though. That was a လက်ရှိနေထားကြည့်ရင်အောက်မှာကျယူမာဆင်းပြီးမဲ့ DK နေသွားတာကွာ top 10ဖြစ်တော့မဖြစ်သင့်ဘူးเนาะကျွန်တော်တို့ Baby. ဒါ fire နဲ့ခုနကေးတဲ့ကောင်မှာပေးလိုက်ရပြီးတော့ပုံမှန်မြင်နေကြ top 10မင်းမျိုးတော့ဒီပွဲမှာမြင်ရဖို့နည်းနည်းရာခိုင်နှုန်းနဲ့ရောပါပြီ He's having a completely free game. ပုံမှန်ဆိုတော့ top 10ကပွဲတိုင်းတာတယ်เนาะသူ့မြက်ကအဲ့လိုကေးတွေပါတယ်ဆိုလဲ This is a very good Necrophos lane matchup. You just farm the waves. You don't really care that they're shelled because you out. ဝင်နာကရန်တက်ပဲကြိုက်တယ်ဘရိုဒီပွဲကတော့လေကင်းကြရင်ဒီနာနဲ့ရှင်ချမယ်ကောင်မပေါ့ Be on the warpath here a little bit. Soxa and Shira and the connection from the right hand side on the dark seer. And Yuma's ကဲ deck စီရီရောက်လာပြီးတော့ပြေးတာစနဖာယာစစ်တွေရှိတယ်အချိန်တွေက As well. out we go. Bramble only Okay, gonna the connect black. by one, so LGD will back away, it seems. And yeah, if they can get this fast radiance on the Necro, that would be huge for LGD because none of the other cores are really doing a whole lot of anything at the moment. Yeah. Especially on Thompson's side, off to a very slow start. I mean, what kind of comeback potential does this hero have on its own right now? You can take stacks for sure. Yeah. Well. Kind of need level 12 before he can take stacks on DK. တော့ဘွာဒီဘက်က deck စီရီအဲ့เนาะ ion share တွေနည်းနည်းအာရုံလာနောက်နေပြီကွာ Maybe avoided for the most Blazing. part. Soxa continuing on, and DM will get the kill with the ion shell attached to the bounty. What kind of options do they have for Yandex against the Necro other than the Crows? ကဲတော့ဝါလည်းပေးရပေးရမယ်အားလေးတို့အဲ့လို win ran off ကြီးနဲ့လည်းဒီနာကိုလိမ့်သိမ်းမှုစူးစမ်းတာလည်းအဆင်မပြေပါဘူး Probably nullify on Bounty Hunter, I guess. ဟောအော်ပေါ်မှာလီနာနဲ့ win ran တက်တယ်ပဲ This hero can buy literally anything. ကဲအဲ့တော့ top 10တော့နေနေတာအမှန်ပဲ LGD အနေနဲ့စောပိုင်း Visible and casting track. That's the 90% of your gameplay in the mid game. I think my question is, do you really need to counter Ghost Shroud when you have this? အော်ဒီကတွဲမြင်လို့မရတာအမေအခုနောက်ပိုင်းက DK ကအဲ့လို top 10 hero တော့ဖြစ်နေတာ TI မှာကြတော့ Even the wall. top 10က hero တိုင်းတပွဲတစ်ကောင်ပဲဒါပေမဲ့ DK ကိုပဲသူ3ပွဲလား4ပွဲလားတော့ဒါနဲ့ဆိုစော့နေ To not be able to buy nullifier. Usually it was the hard counter in the last year, but I'm not all that worried about that Necrophos becoming an Yep, that's a unstoppable. fair point. I mean, they don't have the traditional right-click carry for Yandex, the physical Kez type. Don't get me wrong, Watson's going to right-click. He is going Maelstrom, and he will be playing carry Lina, but obviously that hero has the luxury of being a mixed damage. တကယ်ကရန်တက်ပဲဒီပွဲကအသားကြီး carry. ဒါပေမဲ့အားလုံးနော် quality ချကျွေးခဲ့ပါတယ် Not quite level elimination six match yet. ဆိုတော့ They see him on the sentry. ကိုပြောတယ်မနေ့တည်းက NR ကြီးပဲကေးတွေကိုထည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်နော် TI ကြီးကအရန်ပြောဖို့ကောင်းတဲ့ TI ကြီးဖြစ်တယ် For DM. Oh. Okay. Some good damage. Oh, Yeah, Shadow Realm would Shadow actually take him Realm. out. Not in range. Reach him. Cold embrace to keep him safe for now. I'm getting some nice extra farm with that ion shell. on Wyvern denying the Soxa. tower. It's taking a while, but he'll get there. ကဲတော့ဝချိုးကျင်တာ Travels now. First big item for Snapfire. Standard. Generally see this picked up first, and then sometimes you see Dagger second. ကဲရောက်ရေး DD ဟို amplify damage ကြီးတယ်နော် Bot lane with those boots of travel. မြင်မြင်တဲ့ကောင်ကျုံးများလား As well as KJ will be the recipient of all this damage. It's off the soul rip, but won't survive too much longer. So Chira Jr. claims him for himself. အမေကျွန်တော်ဒီဘက်က necro မသေးသွားတာလေးပဲကဲကောင်းတယ်ပြောရမှာ necro မဟုတ်ရင်တွေ့ Clean connections always away from creeps. ကဲ Watson တော့ဟောနော်အရင်တော့မတက်လာဘူး fan of ban နေတာပဲဒီနာ Cohesive lineup overall Yeah. from Yandex. I mean, I really like this Yandex lineup, and နော်တော့ easy Yuma ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ radiant ဘာညာနဲ့ fan လို့အားလေးပဲ Yuma ပြန်ထမ်းပေးထားရင်တော့မစိုးဘူး a bit lacking when they don't have Yuma like, don't say, know a what clean they are, initiation LGD or targeted stuns to set up fights with, except I mean, New Winter's Curse, but I feel like Bounty Hunter just ties this together so well for them. Radiant's courier has been Alright, killed. gonna attempt to chase a little Dark Willow, but
We can see the Radiance now online. ကဲ Radiant ရပြီ17 minute Still. Keep ramping up. အဲ့ယူမာအားကိုးနဲ့ကျွန်တော်အားလီမိုင်းနည်းနည်းပြန်ထိန်းထားမလားပေါ့လေနော် Yeah, Darkseer has really Power side and I tombstone နေရောကဲရပြီ Scythe not quite dead yet. The Radiance ရပြီ no?နော် of KJ as well. So that top net worth was very brief. Kind of crazy that he was not even far off I mean, surviving there. How big of a deal is it to not have a core melee with Darkseer for the Ion Shell? အဲ့ဒီဘက် top ဆန်ဘာနဲ့ဒီကောင်ဆော့ Is that more like that would have been? ဒါကတော့လိုတယ်သူ့အတင်းမှာသူပဲချီတာဖမ်းမယ်ဟော I find that in They this want game, a what Radiant makes in there, Darkseer a I'm good pick is that you want an aura bot in the offlane that buys Crozier, and then the wall in the vacuum is like ကဲဟိုဘက်မှာယူမာတော့ extra တော့တွေ့ nice နေပြီ benefit, ဒါ which ပေ makes မဲ့ it a better pick than certain other options you had. အရင်တိုက်မှာ Plus, his DK enabling ဘက်လှုပ်လိုက်မှာအခြေအနေကတော့ကောင်းတယ်နက်တယ်ရောက်ရင် top ဆန် secondary reasons the hero was good rather than the Top Sen. Ion Cell. ကဲဒါဘလက်လွဲသွားပြီနော် top ဆန်တဘာစကားပြောတယ်ဟုတ်လား Lost their chance at ဟာဒီ pouncing တာဝ on ချိုးလို့မရ See, DM is actually going pipe. So we'll be mitigating a ton of that magic damage. You look at the Radiant lineup, it is heavily magic. တဘာကိုသိလားပြောနော် top ဆန်ခုနဟာလေးကတော့ကောင်းမှာမဟုတ်ရင်မစနာ fire set တွေနဲ့ So မေတ္တာဝါကြီးပေးရ timing is going to be very, very strong. LGD have to be careful with picking the right type of fights. I mean, both sides have tons of magic. Yeah. Will we see a pipe? Does the item exist? really. I mean, we saw it on Darkseer, I think, 2 nights ago. Yeah, we're going to see it again. I just told you. Gotta pay attention. Okay, thank you, Cinder. You're welcome. I thought you were joking that we No, were Saxon going Island, like, I to know. see one on LGD, and I was like, well, they don't have a လိုက် cannon. အာယုံနောက်နေတာ Soxa. အော်ပြန်ဟဲပြီပြန်ဟဲပြီကဲဒီဘက်မှာတော့လီနာလည်းပြီးတော့လာနေပြီ surrender မှာ sexa ဖန်နီးပေးသွားပြီအောင်ရင် Soxa will အော် survive. အဲ့ဒါပြောတော့ win run off ကြီးဘာလို့ပစ်လိုက်လဲမသိဘူးအောက်မှာလည်း DK ကျွန်တော် dagger လေးနဲ့ကတော့ဟမ် which ball ပြန်တော့ try မိတာတော့ 1-for-1 trade ပဲ Follow. Nice kill follow up. ကဲ onto တော့စန်တာကပါလာပြီဆိုတော့ဒီဘက် LGD နေနဲ့ကလည်းကျွန်တော်အဲ့လိုမျိုး pick off တွေပါတော့နည်းနည်းပြန်လို့ရမယ် sexa အော်နောက်နေတာအဲ့ကောင် Oh, yes. ယောတော်သေးတာဗော sexa ကိုမပေးလိုက်ရလို့ There as well. They got ကဲအရင်ကောင်းတဲ့ကိုကြီးတော့တောက်ဆက်ဆင်းမေးပြီနော် David K DK. အဲ့ဘောင်းနေနဲ့တော်တော်နှောက်နေတာ I အဲ့ကောင် pointed out DK has won both games this series. ခုက1-1ဒီပွဲရှုံးတဲ့ကောင်ကကျွန်တော်ထွက်ရပြီ An LGD fan. So for Darkseer, typically, when does Krilla Crozier come out? ဟောပစ္စည်းဟီးရိုအများကြီးရှိရတယ်မှာ win run off lane အဲ့တော့မှ win out white ပိုင်းပါသေးတာဆိုတော့ He wanted to get something else. နောက်ပိုင်း variation ဆိုင်အဲ့ death tier နဲ့ win run ရပြတ်နေမှာ I wanna အဲ့ဒီ say မှာတကယ်တကယ် it's a real feel-good item on the hero. You benefit a lot from the extra HP and mana pool from the soul booster, and then obviously the utility of It here, fight or Darkseer is there. amazing on you. You already cast all your spells. You can just run around the fight and be an absolute menace. Hard to kill. It's a real feels good. Get here junior လေးကိုနှိုက်ဖို့တော့လာမှာဟမ် Already casual Kaya, and we'll be going for Blink Shard next. ဟေးကြီးကရန်တက်ကြိုက်တယ် See how smoke turns out for LGD. အဲ့ဒါကာဒီဘက်မှာလည်း taxi ကလာတော့လာနေပြီအဲ့ဒါမကောင်းတယ်ကွာချက်ကေလေးကို Ambridge ကထောက်သွားသေးတယ် အမေနောက်မှာတောက်လျှောက်ကျွန်တော် win run ကိုကိစ္စကိုရှင်းသွားပြီးတော့ဘယ်နောက်က snapfire မှာတော့မကိစ္စအောင်မကင်းကြံကြအနေနဲ့ကျွန်တော် trap တော့မှတ်ခံလိုက်ရပြီ sexa prime နေသေးလားဒီဘက်မှာလည်း ready to fight နေပဲ top 10သင်းလာပြီဆိုတော့နောက်မှာတော့ tombstone ကို chia junior ရှိလို့အားကိုနေတော့ပြေးချိုးပြီးတော့ DK stand ဆိုပေမဲ့နှစ်သင်းလုံးကတော့အခြေအနေရှိုးနေအောင်တတ်တတ်ပဲကျွန်တော်အရင်မချရုံအဲ့ဒါမှာ scare up လား sexa trap အားကိုနေတော့ light တော့ hair နေပြီ sakura နှစ်ကောင်လုံးတဲတယ်မဲ့ theory ကလကူနာ blade နဲ့တော့ပြတ်သွားခဲ့ရပြီတော့ပဲ Doing a blade kill. ဒီနေ့တော့ 2-for-1 trade နော် Kill for Yandex. တန်တော့မတန်ဘူးဗျာ win run off lane ရတက်ကျွတ်နေပြီမကောင်း That was a အဲ့ဒါ really ကီးလေသူကမရတဲ့အပြင်ဟိုမှာဒီကောက်ကီးရပြီမဲ့လေကီးက win run ဟိုမှာ sorry win out white ပဲပြီးတော့ပြန်ရှောသွားတော့မတန်တော့ See Wyvern getting gone on as Thompson in his dragon form attempting to run away because reinforcements have arrived, but not able to catch up for Yandex. that would have ဒီကတော့ pit ban မှာတည်းမှာလောသွား less ban less pit ကြီးကိုရန်စဉ်းစားရတယ်များပြီးတော့ okay, but not enough chase potential just yet. He will buy it next. unless စဉ်းစားလုံးပြီး win run he ဖြစ်သွား first. Always it feels like Snapfire generally when played Magic. အမလေးဒီဘက်မှာအုပ်လိုက်စောင့်နေတာ Soxa finally getting rid of ရပြီ theကာရီတက်ချင်တယ်ကိုကြီး He will. ကာရီ9ကောင်ရှိပြီတီးတာ As the Maelstrom, of course, and not. ကိုကဒီပွဲလဲ KN တာပဲ
quality and လေးပဲထည့် items is Thompson. No radiance this time, Cinderin. I wonder why that is. Yep. Would have liked to see 2 radiances on their team. See that sometimes. We do. Not super often though. Yeah, this was not the game for that. I think he recognizes that he has to play tempo. When Yeah, you're DM တော့ပိုက်ရတော့ offlane, your mid has to play selfless. DM ကတော့ပိုက်ရ At the same တော့ time that your supports were just running in circles. And so he'll be going BKB next as well, and then for the carry Necrophos, Yuma also going BKB. So they're going triple BKB on the cores. ဟို DU မဟုတ်ကွာဘယ်တော့မှ DU တွေ DO တွေဘယ်တော့မှမစောဘူးကွာ What about Yandex? အဲ့ဒါရကံမယ် 100% ကံ Snap is about to get the dagger, so that's a big item. Lina's going pike. And ကြီးတော့ပုံမှန်ဆိုမစောဘူးဒီနေ့မှအဲ့လိုမျိုး key ender ဆော့ချင်သေးတယ် land the ပေါ့ courier. It's Yeah, all- so that is a huge item, especially if they were to find the fight before the BKB. I think ဒီ they're အနိုင်ဟာဒီဘက်မှာချန် than that of the Radiant. နော်ဒီကချန်တော်တော်ကြိုက်တယ်ကွာကင်းကြံနေအဲ့လိုချန်အစောကြီးဝယ်တဲ့အကွက်လောက်တယ် Look, ဟော it's Saksa. what did like ဖြတ် Dusted တော် and တော် alive. ထူးဆန်းနေပြီဘယ်သူမှအဲ့လိုမဝယ်ပါဘူးเนาะသူအဲ့လို15မိနစ်လောက်ဆိုချန်ဝယ်လိုက်ပြီစပူတာနဲ့ Has to be spent to counter bounty in a game versus. အဲ့ဒီတော်တော်များတယ်ကွာအဲ့ကိစ္စကသူများကိုပေးလိုက်ရရင်နှမျောစရာအ Look ကျ at ဉ်း how poor the Radiant supports are. A lot of အဲ့ဒါဘောင်းလေးတော့ပါအောင်တော့သိရမလားအရင်စောတယ်သူချန်ဝယ်တဲ့တိုင်ပဲ control, and it's still he finds the ကဲ openings. whisper အေးရှော့ပြန်ပြီ There, gets the cookie. Even the creeps helping out a bit. ကဲတက်လေတဲ့ off lane လေးဖြစ်နေတာဒီ off lane လေးက Sure they needed it. ရန် off လေး Somebody was coming to his rescue, but LGD will back away and just cut their losses with Whisper being taken out. Minute and a half away from the Tormentor. I hope this inspires. အဲ့ယူမာကြည့်တော့ကြည့်ရမယ်နော် in our ကွယ် race to pick bounty Necro hunters. ယူမာစောနေကြ hero ပဲပြီးတော့ယူမာ Necro ကတောက်ကြောက် LG ဒီမှာ Especially if the off တင် mid တွေတော့မတွေ့ဘူး carry ပဲဆို It might actually I could be talking out of my ass here. Won't be the first time. Won't be the last. 2v2 BGH, Cinderin? You a fan? I don't know which game that's from. Starcraft. Oh, that was a game called Big Game Hunter. Yeah, it's a custom game. Huh. Well, not custom game, sorry. It's just custom lobby. Means he ကဲဝင်တော့ဝိုင်ပန်ဝင်အောင်ဟိုဘက်မှာ smoke နဲ့ relocate to another base because the minerals never ran out. Ah, there the rise Guard, the other ဟော force မှန်ဟောတယ် dark side အော်ရော report side ရော slice him up. And that is stack number uno for Yuma. Yep. အောက်က whisper အနေများလိုက်တာ spare တွေမရှိဘူးဒီကောင်တွေက Again, Yeah, he's tracked. အေးအဲ့ဒါပြောတာကဲ TP တွေတော့ကြာတော့ကြာလာကဲတော့မရှက်ကဲကောင်းသွားပြီချီယာဂျူနီယာကိုပြန်ပစ်တော့ပြစ်ပေးထားသေးတယ်နောက်မှာတော့ whisper မသေးသေးဘူးရသေးတယ်ချီယာဂျူနီယာအေးပြတ်သွားပြီတော့ပဲနော် So good job. ကဲ whisper သေးသွားတယ်ဆိုရင်တော်တော်တန်သွားပြီအောင်ဟိုဘက်က ender ကြီးကိုရလိုက်တယ်ကဲဒီဘက်မှာ sex တကောင်ရော In addition, ထိုးခံရပြီထိုးခံရပြီ running နော် out at အဲ့တော့ running around at level 9. တော့ win round အရင် shut down တွေလိုက်ချနေတယ်ဆိုပေမဲ့ဒီဘက်ကတော့ Yuma double kill ရသွားပြီ Dragon Tail and LSA are going to trade stun for Thompson and Watson. They also run. ခဲလိုက်လားရ Might actually kill him. ရ Getting off another တေဝါမလားမသိဘူးတော်တော်ဖျဲနေတာ အိုးတစ်ချက်စားလေး Dragon Tail ရှန်တိန်လေးအောင်ကန်ကောင်းလို့ available with the Necro nearby. It was a close call. အဲ့ Yuma တော့ထဲနေတာကွာဒီဘက် LGD က Yuma starting to create some distance though. It's good news here for the side of LGD. Super farmed on Necro. Almost ဟိုကောင်နဲ့တမင်ကိုအဲ့ win round ကို shut down ချနေတဲ့ပုံစံမျိုးကြီးတိရဆော့နေ Yeah, He he's is huge. enormous. But the other two cores, not so much. Not yet. At ကျွန်တော်ဆိုရင် win round ဆက်စားတော့နှောက်နေပြန်ပြီ feels like Sosa is just constantly on. အာအဲ့အောင် whisper ထိုးနေပြီကွာ Oh my god, so annoying.ဟော pressure ရှိတယ်ကွာ win round ကပုံမှန်မဟုတ်တဲ့ offline သူတောင်းမှလည်းပစ်မှာဆိုတော့အခုလိုတောက်လျှောက်တည်နေတာရတော့အဆင်မပြေဘူး Sharing that track. That's Pressure a repeat, real right? easy kill. And now Tormentor should be theirs. There's a blink now picked up on Darkseer, and he's actually still going Shiva's first before Cruiser. ဆက်စားနေတဲ့ game over တော့ The DM. မဟုတ်ကွာ game over ဟို game over အဲ့တော့ half fan လေးပဲထည့်ပြီးတော့ပွဲကတ်တာအဲ့ဒါပိုကောင်းတယ်အသိကမကြိုက်ရင်မထည့်တော့နော်မင်းကငါကမှရှာချွေးထားတာလေးတော့အလဲသုံးစားလုံးလို့မရဘူး Part almost finished actually. အဲ့ဒါ play off တွေရှိသေးတယ်အေးစေး And the Shard goes. ကဲတော့ဒီမှာ melody shot ထက်ရအောင် Golden Brace upgrade. I think they would have rather had the Bounty Hunter one. That one is nasty on Lina. Yeah, true. But Getting the stun out of the right click on a ranged hero seems pretty good. and it's also kind of like having pseudo. ကဲဝင်တော့ flamethrower, ဝိုင် which ပန် is တာ not gonna buy us နောက်တော့ very- fight ကြီးတော့ဖြစ်လာပြီတပြေးပြေးနဲ့ LGD တော့ Jump out of nowhere is extremely valuable in a high burst hero. နော်အဲ့ sex up bound ဒီ ban လိုက်တယ်တော်တော်နှောက်တယ်ကွာ I think ဟိုက Yuma ပဲအားကိုးရမလို့ဖြစ် Yuma နည်းနည်းမောင်းရနေသွားပြီ Giving the damage reduction. yeah, it's very good. He might buy Blink first, which is what he's queued up now.
but I really do like the idea of. ဟန်တဲ့အဲ့ဒီရများတယ်ရော All right, there's the heart. 22မိနစ်ကို What's reading next ဟ for န် Yuma? Is it just standard stuff with the Shivas next, or is it going to be a faster BKB perhaps, given the nature of the enemy lineup? ဟက်ကြီးကပါလာပြီနခရိုးကလေ Carry, Oh, do no, you not no. go for like a Lotus type item, or is that more off lane? It can be both. over 9သေးတယ် over ရော and ရောဖြစ်နိုင်နေရှိတယ်အခုပွဲက Kind of good against Curse. ဒေတယ်လောက်ပဲပွဲက Maybe not as much value as I was thinking. I think maybe you would. I don't know if you even want Lincolns. It's just. ကဲတော့ဝင်ရ BKB တိုင်မီလောက်ချကြည့်အဲ့ BKB တိုင်မီလောက်မှာ Whisper ကြီးကတိုင်ပတ်နေသေးတယ်ဆိုရင်တော့မလွယ်တော့ဘူးအဲ့ဒါ BKB တော့ရတယ် So, I don't think Lotus is good enough here. He is going BKB. Kind of like it. I think for LGD's side, him farming this much is great, but you got to put it to use at some ဘုံလုံး truck တွေလိုက်မှန်ဆက်စားကြီးတော်တော်နှောက်တာတကယ် timer this game. If DK isn't farming, ဟိုနေစောရတာဆောင်းအောင်တော့ vision တွေ what ထောင်ထားတဲ့နေရာတွေလည်းကြည့်လိုက်အဲ့လို T3 နာမှာတစ်လုံး T2 နာမှာတစ်လုံး by this Does bounty have hunter. BKB now though. Yeah. ကဲ Yuma အော်ဒီမှာမီတော့မိနေပြီရောက်ရေး Yuma တယောက်ကဲပေးမှတော့ရမယ် Snapfire ဒီနေ့ show နေတော့မ Lina stand top stand backline ကိုပြီးတော့ဝင်သွားပြီးတော့ဒီဘက်မှာ win the wyvern တော့အော် go average နဲ့ heal ပေးလိုက်ပြီးရှေ့မှာ top stand ဒီကောင်လေးတော့ဖြစ်သွားပြီနောက်မှလည်း Yuma နဲ့ Lina rapper side တော့ win red လေးပေါ်ဖန်တော့တင်ခံလိုက်ရပြီး Whisper BKB မကြည့်ရသေးတော့ Snapfire စစ်တွေကြားမှာတော့ Whisper BKB ဖန်တော့ကြည့်လိုက်ပြီးမကြည့်ရသေးနေရ Cookie ဒီမှာတောင်းကြောင် Lina ပြန်တော့ပြခွဲဖို့ကြိုးစားနေပြီးတော့ win the wyvern ချိန်နေ show နေတယ် WhatsApp ပြောက်သွားတော့မလားတောင်းလျှောက်ပဲနောက်ဆုံးမှာတော့ win the wyvern မဟီးပဲနဲ့တော့ WhatsApp ပြောက်သွားပြီးတော့ပဲ LGD ဆိုတော့အကောင်းဆုံးဘတ်တယ်တော့ဆိုင်ပြသွားသေးတယ်ဒီဘက်မှာကဲ Against Yandex, ဘွဲရတော့မပြီးသေးဘူး LGD, ဆက်စားလေးပါရလိုက်မယ် form of Soxa. ရှာနေတယ် Dust does တွေ့ပြီ it. hello မင်္ဂလာပါ They canceled the အို TP. းနော်ကျွန်တော် whisper တွင်းနေနေလေးနဲ့မသေးပါဘူးနဂရုဘောကောင်းသွားဟက်ကြီးနေဆိုတော့ကဲဗရေကတော့ပြန်မြသွားပြီကျွန်တော် hero က3កောင်ပေးလိုက်ရ Defensive play from LGD. That is the perfect thing that can happen for them. Is Necrophos gets opened on, but they တော့ can't. win run လည်းကေးရလိုက်တာဆိုတော့နောက်ကနည်းနည်းလေးတော့အဆင်ပြန်ပြေသွားပြီ So that fight, like you said, the Reaper wasn't even good. He just needed it to. ဒီဘက်နဲ့တော့အနေများတယ်နော် LGD နိုင်ဝိုင်းပွဲကြီးကပေါင်မှုမလွယ်တော့ဘူးအဲ့ဒါတော့ Saxa ရဲ့ truck goal တွေနေပါတယ်နေဒါပေမဲ့ LGD အကောင်းဆုံးတော့ဗရေဆိုင်ပြသွားသေးတယ် runs down the Lina, kills her on her own. That's so weird to see, especially Yeah. a hero that's bottom net worth of the cores, has enough space from the Necro to just blink in, BKB, and go to. He doesn't even have blink actually. He just ran in there. Yeah, I just ran in. I Okay, boy, wonder yeah, if piano Mal fair though, got a hey. cold embrace off. That could have been clutch there on the Lina, but I understand it's really difficult given that the rest of the LGD team were on the prowl. So maybe that was just a. ဒီနာ damage သိမထွက်သေးတာလည်းပါတကယ်တကယ်ပြစ်ကြတဲ့အချိန် Now for the first time in I think the whole game, LGD in the gold lead. Yeah. Yeah, Against the bounty hunter. that's a big swing as you see there. Massive recovery on their part. Of all the games, Cinderin, that we wish to go 60 minutes, this is the one. and အရင်နောက်တဲ့ကောင်လေးကိုပြက်မင်းနေပြီကွာ LGD က And killed off. Reaper side. power side Get some stacks, and there's the BKB for you. ကိုတော့ဒီပွဲပြင်းနေတာထင်တာ Yeah. You gotta play this timing. LGD ကမနေ့ကနေကမှလို့ရုံကြည့်သူတွေမမနော်တဲ့ကိုကတော့မစိုးဟေးပွဲကတော့ပြန်ပြသွားပြီကြည်ကောင်းသွားပြီပွဲက Stone Flesh Golem, Focus Fire. It's တော့ a matter Lina of သူ့အချိန်မရောက်သေးတာပါခုန Yandex ကပြောရင်သူတို့အရင်တာနေတော့ for ဖြတ်ကြည့်တာ vacuum combo မပြတ် with သွားဘူး Snapfire coming in, but ဟိုကောင်လေးကလာချတာမဟုတ် LGD ကလာပြင်းတာမဟုတ်ဘူးအဲ့လို Yandex ကသူတို့ target for ပြမလားလကူနာတွေဘာတွေနဲ့အဲ့လိုမျိုး try ကြည့်တာ damage ခရိုးဖို့ကြီးမသိပါဘူး if there's any protection for him at all. Undying with the shard obviously is going to make matters even worse. I would like to see them try to press the advantage a little bit here. over တော့ဒီချိန်မှာတော့ bro 50-50 ပဲဒီချိန်မှာတော့ On the Dragon Knight, Dire's middle tower about 1200 to go. They are scanning the pit here, so Yandex Oh, having the blinks same. right into Oh, there, Whisper, yeah. so setting up the shackle. Let's see, Focus fire now. အော် Vacuum အမ on the whisper field, နော် so he's stuck up there, but just simply. ကဲအားလီဂိမ်းကတော့ကျွန်တော် Necro ဖို့အားကိုးနေတော့ဒီဘက်က LGD အနေနဲ့တော့ဖိတော့ဖိနေတာပဲ LGD might be going Roche, so they scan it, and it actually flared red for a moment, and I think that's why DM thought they couldn't possibly be bottom. So a bit of a I see. နောက်တော့ပြန် fine လာပြီဟုတ်တယ် scan hit. ဒီကတော့ on chain Hero top ဆောင် from ပေးလိုက်တယ် the အမ Bounty-Hunter ကိုပြန် try ပေးမှရမဟုတ် Bounty-Hunter တားလို့လိုက်မှ I mean, I don't know if he did it Drop in. specifically because of that, but it definitely didn't help. We can go with your narrative. You can assume things. Yep. ကိုကြီးမနေပြီချုံနေတာဒီနေ့ကတော့ quality ပဲနော်ရှစ်ပွဲမှာတစ်ပွဲလားပဲမှားသေးတယ်ခုနှစ်ပွဲလား
ပွဲပဲမှားတယ် Nice pickup for LGD, who have taken the lead now in this pivotal game. Quality default. Winner stays at TI and goes to the playoffs. Loser out. ချက်ချင်းအောင်ဗတ်တဲ့ပွဲလောက်လိုက်တာ LGD ကပြန်တာရော coming in toရှယ်မရအောင်မယ် 2 and Yandex 2 and 3. ရိုရှန်လေးပါရအောင်မယ် I want to say maybe the biggest surprise of the tournament. Is that incorrect? It's one of them at least. I think. တော့ဒီလောက်နေနေတဲ့ပွဲရတယ်ပြန်ဆော့ပြသွားတာ LGD ဆိုတော့မဆို Oh, that's true. That was a huge one for me. Unexpected that they did that well, but obviously a very welcome surprise. ကဲတီယိုလီကော်လေးနဲ့တော့တွေ့ပြီလေ If you remember from TI last. တွေ့ပြီအော်ဆက်ဆာလက်ဦးသွားတယ် Very famous. လက်ဦးသွားတယ်လက်ဦးသွားတယ် Or post elimination interview that year, saying that they were going to be back and got a lot of fans that day. Yeah, he just needed ဟုတ်တယ်တော်တော်တော့ပြန်လိုက်မိသွားလို့အဓိကတော့ win run ပဲစိတ်ပူပါမယ် win run တော့များနိုင်မစိုးအဲ win run တော့ကြံခဲ့ရင်တော့မလွယ်ဘူးအခုကတော့အောက်တစ်ထောင်ဆိုတော့ပြောမရဘူးအခုနည်းနည်းတော့ကြံခဲ့ပေမဲ့လေခုနလောက်ကြီးတော့မစိုးတော့ a couple, I think. A few. ဒီက whisper နော်လို့လား But yeah, it was a very motivating speech. I think one of the best, maybe the best exit interview ever in Oh, Dota. 100%. Actually, No so question. Yeah, very really, passionate. That guy he's got the vibes. ages နဲ့လိုက်ရော Personality. ကဲ power side Maybe no, not this ဟုတ်တ time. ယ် whisper တော့မလေးတယ် He wasn't worth it. I mean, I do have a question about the Reaper side. Like, is it even worth to use on a ရှုံးနေလို့ပြန်ရမှာ dead already? I feel like the stacks like are almost irrelevant. ဟို China တင်းကို main stage ဟောင်းယူတင်းဆို China ဂျိုတာကြီးပျောက်သွားတာပေါ့လေပြောရမယ်ဆိုလူပြောစရာဖြစ်တော့လူပြောစရာဖြစ်သွားတာပေါ့ Oh, another snack. ဟောဆက်စားလဲချောင်းဟုတ်တယ်ရောက်ရေးရန်တက်ကြီးထွက်ရတော့မလားမသိဘူး Stack up. နော် 3.5 minutes on the ဒီပွဲလုံးဒီပွဲဆို game 3ကအသာကြီးဆော့လာပြီးတော့မှကျွန်တော် battle ဝဲပြီးသွားတဲ့နောက် This မှာ makes sense. DK. ခွဲတယ်ပြရတယ်ဆက်စားလဲတော့နိုင်လို့များနိုင်တာနဲ့ DK ကောင်းကောင်းနဲ့တွေ့တယ်ပြန် white ခံရတယ်အခြေအနေတွေက Whisper's just gonna tunnel vision the Lina. Yeah. And just try to ruin the fight, and he can do it with a lot of confidence with the Aegis. play off ကြောင့် DK ဘန်တော့မြင်ဟုတ်ပါ Together with Thompson. ရှုံးရင် It's not really interesting. ပွားပြီလေဒီပွဲကနောက်ဆုံးပွဲပဲ This game has turned on its head. A big item alert. Thompson, or excuse me, Watson, the other son, has picked up the BKB of his own. အေးပါကြလေးဆိုတော့မပြေဘူးစိတ်တယ်ပဲမဟုတ်တချို့ comment နဲ့ကြော်သွားတာပဲကျွန်တော်စီမပေါ်တာ Chira Junior now as well. So this is a big timing for the Dire. Almost aligning. လေကင်းကတော့ရန်တက်ကြိုက်တာဒါပေမဲ့အဲ့မိနစ်45လောက်ပေါ့ထုံးစံတိုင်းလီနာစိတ်တန်းနဲ့တိုင်ပြီဗျာ DM. So it's gonna သူ MKB နဲ့စိတ်တန်းနဲ့ရတဲ့အချိန်ဆိုရင်တော့ This is you were promising. ဒီနာကြီးအတောင်ကြီးပြစ်တာဒါပေမဲ့ဟိုဘက်ကလည်း Necrophone နဲ့အားလေးလို့ DK တွေနဲ့နော် But do you think Gay hero တွေတော့ဖိတော့ဖိနေပြီပြန်ပြီးတော့ LGD က have been better early against the hero that it basically had one core for quite a while on LGD. I would have liked it over Shiva's first. I think buying these items is good, but I don't know if I agree with the order. But the big vacuum. စိတ်ပြေအောင်ရင်လိုက်လို့ You can just get a ဟုတ်ဒီ community ရှိအပျော်ပဲကန်ကြမှာအဲ့လိုကြီးတွေကစိတ်ထဲမှာမဟုတ် 900 gold. It's relatively တရုတ်တင်းဆိုလို့ LGD ဘာလို့တရုတ်တင်းမဟုတ်ဘူးလေ LGD က Another tier 2 for LGD. တရုတ်တင်းပေါ့အဲ့ပေါ့တရုတ် organization ပေါ့ Is that going to be a bot? Tရုတ်တင်းရတော့မဟုတ် Picking up? Looks to be the case. yeah. တရုတ် organization ဆိုတော့ဒီသတင်းပဲရှိတော့မယ် Allows him to connect on DK's blink stuns. Allows him to connect on shackle shots. Keep in mind the travels to faster connection. Yeah, it's like 1 second faster. I believe so, if I remember correctly. It's from 3 to 2, right? It's interesting because we don't typically see that until you have at least 6 slots. Yeah, there's a few heroes that I really like it on. Necro is one of them. So I'm a big fan of this build. Smoke from Yandex. From ကဲစမုံနဲ့ရောက်ရေး A crucial moment. They အခရိုးလေးကိုဖြတ်ကြည့်မှလားမသိဘူးအန်ဒီများရင်တော့နောက်မှာအထောက်တွေတော့ရှိတယ်ယူမှာတန်းပြတ်သွားမလားဒီနေ့ရှိုးနေတဲ့ကုတ်ကီဒီဘက်မှာအထောက်တွေကြားမှာမရဘူးရောက်ရေးပြတ်သွားတယ်ဝင်းတဲ့ customer စနဖာယာစစ်တွေအောက်မှာပဲ DK ပြေးဖို့တော့ကြိုးစားပေမဲ့နောက်ဆုံးပြတ်သွားတော့မပြတ်သွားဘူးရောက်ရေးဒါမဲ့ကဲဒီဘက်မှာ win run ပြေးမှရတော့မယ်ပြေးမှရတော့မယ်အလဲပြောင်းနေတော့လာပြေးရောက်ရေးအော်လျက်ပဲရိုက်ချက်ကကွန်ဘိုမိသွားတယ်ဝင်းတဲ့ကစီလှကြမယ် likely. ကဲကျွန်တော် whisper လေးပါပေးရ Trying to prove us wrong. whisper လေးပါပေးရပြီအဲ့တော့လေကိန်းရောက်ဝိုင်းတော့ရှုပ်ကုန်မယ်နော်ဒီဘက်ကလီနာကြီးနဲ့ဟုတ်တယ်ဗျာနော်ကျွန်တော်ဗတ်တယ်ကိုမထင်ထားပဲပြေးဆိုင်သွားတာ Yandex set their trap. ကဲတော့မှ MKB နောက်မှာစစ်တန်းနေရဆိုရပြီလားတော်တော်ပြစ်လို့ရ I'd love to see a replay of that of where King Jungles was because if you're gonna leave အော်ယူမကြီးကပြတ်တော့ပြတ်နေသေးတယ်နော်တကယ်တကယ်ဝိုင်းပြတ် Tombstone, it has to be there. Like this is a game deciding moment. အဲ့မှာလားဟုတ်ပါ N9 တုံးနေတာကယ်လိုက်နိုင်အဲ့ဒါရန်တက်ရှုံးပြီကုန်သေးမှာ For the last 5 minutes just consistently. အော်ရ top 10သွားပြီ top 10ကမှထပ်မားပြီအောင်ရင် BKB မရှိဘူး This is even Ah. extra. It's
set up မာရွေးနေရများသွားပြီကို top ဆန်၄ယောက်ကြားထဲမှာတော့ထက်တော့မိသွားသေးတယ် PM, and he is all alone. အော်အမနော် Means Tira Jr. gets ပရဂိုအားကိုတွေနေတော့ပွဲရနောက်တော့ 7k ချက်ချင်းပြန်ပေးလိုက်ရရှစ် Thompson. Crap, they got a lot of gold for that. Yeah, this. I mean, that's the scary thing. ပွဲရအောင်ဗတဲ့တပေါက်ပဲဟုတ်လားအဲ့ဒါကြောင့်ပြောတာအေးဘောင်းနီဟန်နာနေရတော့အဲ့တခုသိုးတယ် AK ထရက်ကိုအားကို swing ရ that last fight until now changed the game drastically. ပွဲတွေကတော့ဟိုဘက်ကဖိလိုက်ဒီဘက်ကဖိလိုက်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကပြန်ဖိလိုက်ပဲနော် Plus. I mean, I still see the potential in the Radiant lineup, but that was a major setback. Again, I really like everything they did there. If they could have tombstone saved Necro, that could have been so sick. Because အားကြီးလေအင်္ဂလိပ်ပလေယာမပါတဲ့ဟာဆိုတာမရှိဘူးပါတယ် and အားကြီးမှာမဟုတ်ပြီးမြလေးမှာအင်္ဂလိပ်ပလေယာအနည်းဆုံး4ယောက်လား5ယောက်လောက်ထည့်ရ fight gets chaotic. It's in your favor, but he never got the BKB off on Necro, so he didn't get to play. Get anything. As a wise man once said, can't play if you're stunned. That's right. Very Oh well, wise not a man. wise man, but a man, I guess. Arguably. Oh, nice. အော် escape. ဖျဲလိုက် KJ. DK မရှိလို့ဟမ် Blink out. over မှာဘယ်သူသွားမိတယ် They will clean up the tombstone though. First crown on ကဲဒါဝဲလို့လေးတော့ like fan ကိုကြိုးစားနေတယ် snapfire စစ်တင်နေထောက်ရှောင်းကျွန်တော်နောက်မှာလည်းယူမှာဆိုင်ဖို့တော့ကျွန်တော်ကြိုးစားတယ် rapper side ဒါပေမဲ့ကို embrace နဲ့ heal ပေးထားပြီးတော့ပဲကလီနာပြစ်ကြည့်မလား Very survival Oh, this yeah, they did. Oh, home at DK. Well, tension တွေတော့တောင်းနေတာရော BKB များပွင့်မလားလို့ Yeah. all of that LGD get absolutely nothing. Yeah, I mean, an Attention invisible if you bounty don't hunter know, with that, with that level 15 talent that is also cold embraced and piped. ကဲတော့ Waxan MKB ရပြီလားမသိဘူး MKB ရရင်တော့အဲ့ဒါနည်းနည်း short ရှိ 50 damage. I think. Yeah, that did MKB ရသွားပြီအဲ့တော့နောက်မှာစစ်တန်းနဲ့တော့မတည်တော့ဘူးစစ်တန်းနဲ့တည်လိုက်နော်အဲ့တိုင်မင်မှာတော့မနိုင်ဘူးလီနာကိုရှင်ချမယ်ကောမပေါ့ unlocked. So that's gonna make Whisper's life a lot harder. So if LGD, I know that you're saying they have this tombstone. I understand that. If they had a Roche again, Yeah. would they give Aegis to Necro? ဒီဘက်က we run Tadless Or do you still think this is the correct play? I think they might, but I think the theoretically right idea is to give it to Wind Ranger again. I really like that they did that, but certain things just have to happen in order for that to be correct. If you can't trust, Russian ဘယ်တွေတော့နော်ဒီဘက် LGD တခြားလေးပြန်ဆိုင်လိုက်တော့ have it on Necro. ဟိတ်ကင်းသွားလို့တော့မ Like ကော that င်း for ဒီပွဲ a second. We didn't see in the we didn't get to see a replay of how they kept on dying out. Like maybe he just got clipped by a bounty hunter in the back, right? Like then he can't save anyway. Soxa has blinked Yules. He just needs to see on dying for a brief moment. He's just going to blink Yules him, invis himself, and be super tanky. So MKB ပါလာပြီးအောင်ရင်ဝင်ရတော့တိုင်ပတ်မှာအရင်လိုလိုက်ဖြဲလို့မရတော့လီနာ right conditions where you can reliably save with KJ, and then you're going to have to. ဟာယူမာတကောင်လေးဖြစ်နေတယ် Okay, Yuma, round number အော် 2. ရတန်းပြတ်သွားမလားတောက်ချက်တော့ပြစ်ခွဲပြန်ပြီအောင်ရင် LGD အမားများကြပဲ carry ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတကောင်နဲ့အသိရဟိုဘက်မှာ၄ကောင် carry ရတကောင်နော်ကွဲနေတဲ့နောက်မှာတော့သွားပြီ80 second ကျွန်တော်တို့နော် plane တော့ short နှမျိုးစရာကြီးအဲ့ necro draft တွေကမှားလို့မရဘူးအဲ့ hero ရအာဒီတာရာကြီးကိုနင်းပြီးဖိရကျွန်တော်အခု carry ချင်းရှင်နောက်ကပြန်ဖဲလာပြီဆိုတော့လေဂိမ်းကတော့ဘယ်လိုမှစောင့်မရအောင် 70 seconds. hero ကတော့နည်းနည်းတော့ကွာ Don't have Aegis for high grounding, but Lina can hit from a very safe distance. hero ကနည်းနည်းတော့ကွာတယ် carry ချင်းရှင်ချဖို့က Cold embraced, piped. Gonna take it easy though. This is ကဲ obviously အဲ့ a တော့ massive ပြ game. ချိုးမှာ An တက်ပြီး elimination game at TI. It doesn't get more tense than this. Yeah. အာတောက်ဆန်ကာရီယာကြီးလက်ရှိပါ His career gets killed, and really that. ဘာလဲကွာ LGD ကတရိုးနေရလားဟမ် He's going for. AB now for DM. There's the Crozier next. Okay. Pipeline. What do you think about Yuma building a? Okay, he actually changed it to Yules. He had Manta queued up, which Yeah. I understand the dispel aspect. It feels like and illusions with Radiance, but it feels like it's too late in the game for something like that. It's the- LGD it's က the ထိ carry နေတဲ့အချိန်မှာတပည့်တဲ့ဝဲလေးကြာပြီးတယ်လွဲတာ essentially. That's what you usually do on Necro, is to get the Manta. Theolacor will be caught here again. Another kill for the Yandex squad. But Yules is gonna scale much better. Yeah, it's gonna need a win-wake. Thompson. အဲ့ဝင်းတဲ့ကားစီရော Mortimer's kisses right on ကဲ his နှစ်ကောင် face. လေးနဲ့သွားရွာတာရောက်ရင်ကို embrace ဒီဘက်မှာ Yuma oh sorry Whisper BKB နဲ့ပြန်ပတ်လိုက်တော့မလား Yuma Will end up dying to the oh last sorry Whisper နဲ့လွတ်တော့လွတ်သွားပြီ DK အမ Vegan War 3 back oh အလာကြီးရောက်ရင်ဒီဘက်မှာ Whisper တောက်ချောက်တော့ damage တွေပေးခံနေရပြီနောက်မှာ Cookie Whisper ပြေးဖို့ဘာတော့မရှိတော့ဆိုမဲ့ oh နောက်ဆုံး Yuma ပြေးတော့ကယ်ပေးလိုက်ပြီးတော့ပဲဒီဘက်မှာလည်းအသေးအတန်မဲရောက်ရင် Whisper အနေနဲ့ကန်ကောင်းသွားလို့ Very close call for oh LGD. ရောက်ရင် That was a crazy escape that they lost. အေး Vacuum နဲ့ Lina လိုက်ဆို array ရယ်တီသွားပြီတော့ထင်တာအကုန်လုံးကြီး LSA, but ရှုပ်ကုန်တော့မလို့ they managed to get out.
Just barely. And you do see Whisper. ကဲ Russian barrier တော့ကြည့်ရမယ် Daedalus, the Wyvern, once Cold Embrace was Tina down,စစ်တက်နေရပြီ but it's still multiple problems you need to get through in the first place. Wyvern has Disc, there's Cold Embrace. So if Wyvern is the အဲ့နောက်တဲ့ကောင်လေးကိုလုံးမရမယ်အဲ့ကောင်လေးက vision နေလိုက်ပြလိုက်နောက် Not easy. အဲ့ကောင်လေးကိုမလုံးရင်အရာအားလုံးကခက်ခဲနေမှာ And that time around they did get off a tombstone save, which also was integral to ဟုတ်တယ်သားကြီးဒီပွဲနောက်ဆိုတော့ဒီပွဲကနည်းနည်းတော့ဟုတ်တယ်ဒီပွဲပြီးသွားရင်ဟုတ်တယ်ပြီးပြီ Make Thompson's life a lot harder. ကဲ Russian barrier ကြည့်မယ် Can't just open with shackle shot. It is an အဲ့ချီနီယာကျွန်တော်တို့ဒီဘက်က top 10အနေနဲ့ကတော့နော် design တွေပါတယ်ဒီကိုစဉ်းစားတာဒီလီနာကိုကျွန်တော်တို့ late game ထိ another hero though. ထိန်းဖို့အတွက် Thompson's been Sure, without his collector. Octarine for quite some time. Yeah. Courier's been dead. It's about to spawn now. So he's 2,000 gold on top of that now for he's actually going halberd. I was making Yeah, fun smoke of this cozy, in man. game 1, I think. Yeah. We get- Well, if Look at anybody Sexar. would do it, အမေတော့ window ကြီးထောက်ထားတာကွာသိရမှာကူကူကျွန်တော် LGD ဘက်က damage ဝိုင်းပေးဖို့ကြတယ်နော်လေ Evasion. Let's go halberd. ဒီနာ sorry ဟို window ဝိုင်းပဲအထောက်ကြည့်ရလဲဆို Lena, I don't know. Yeah, it's It feels kind of meh. but It's just funny how this might be a dead item, right? Nobody buys it. If Thompson buys it in one game, if he he's gonna wins, start seeing it pop up. It's so Yeah. silly. Oh man. I guess even if he doesn't win, somebody's going to. That's what they mean when they talk about cultural impact in esports, right? Yeah. They keep joking about that in counter. အဲ့ကိုပြောဒီ time မှာကျတော့ win run ကြီးကဘာမှလုပ်လို့မရ win run ပစ်ထားရဲဆိုတော့ဒီ early လီနာကို light bully ဖို့ဒါပေမဲ့အခုက bully တဲ့ကာလကုန်ပြီးလီနာပြန် bully တော့မှာဆိုတော့ Okay. win run ပစ်ကြီးကတော်တော် We got that နိုင်သွားပြီ established. ချ It's ဖို့ definitely necessary. ဒီအချိန်ကျတော့ Just wanted it to be clear here. 5K in the bank for Yuma. Want to be saving his gold a bit because of these last couple deaths. If he can buy back and somehow connect with the. ယူမာအနေနဲ့များတယ်နော် stick တူခဲသားလုံတော့ဟိုမှာဟိုကောင်လေးကချောင်းတော့ချောင်းနေရမ်းကြတက So that makes the buyback very powerful Yep. if True he that. does die in the same fashion because they are blowing quite a bit from Yandex's side at least to kill off this tanky boy. ကဲ Russian နဲ့တော့ပြေးဝင်သွားပြီကဲဒီလီနာကြီးကဘယ်လိုရှင်းမလဲကြည့်မယ် LGD ကိုဆောင်းမွဲစစ်တော့မှရန်တဲ့က Being attempted. Yandex in the pit. တော့ဆန်ကတော့စဉ်းစားထားတာပဲကွာ design တွေပါဒါပေမဲ့ရောင်းနေတယ် agent က plane ပေးရပြီဝင်လဲမဝင်ကြည့်လဲမကြည့်ဘူးဆိုတော့နောက်မှာပဲ Yes. သွားပြီရောက်ပြီအဲ့တော့မှ melody win the cars her in this area ပြေတော့ပေးလိုက်ပြီ DF thank you for match of backline နဲ့ not fire city နဲ့မတောက်ရှောက် tension တွေတော့တောင်းထားပြီပဲ oh win the wide man ကောင် side တော့ပေးပြီမပြောက်ဘူးအဲ့တော့မှ Lina ကျွန်တော်ပြစ်ဖို့တော့ ready ပဲကျွန်တော် win run ရှင်းမှာတော့ပြတ်သွားခဲ့ရပြီတော့ပဲတောက်ရှောက်ယူမှာအဲ့တော့ချိန်နေတော့ show နေသေးတယ် work set stand ကဲဒီဘက်ကတော့ NI တုံးနေအောင်မှာတော့နော်ချိန်နေတော့ဒီလောက်ပဲဒီဘက်က win the wide man ကြီးကတော်တော် aggressive ဖြစ်တယ်ကျွန်တော် Aeon Disc R9 တွေနဲ့ Massively အတင်းတိုးလာတဲ့နောက်မှာတော့ K ကတော့ 1 for 1 trade ပဲကျွန်တော်ယူမာတော့တောင်းနေတော့မယ်လက်ရှိလဲကျွန်တော်တော့ထိတ်ဆုံးဖြစ်နေတဲ့ carry ဆိုတော့ got instantly disarmed. And he's like, wait, what? There's a disarm in the game? Wait, what? design ကွာ design နော်တော်စံကတော့အဲ့လိုပဲ item build ကတော့သူ့သူစဉ်းစားပြီးတော့ meta တွေကိုသူသိမဝင်စားဒီ item ကအခုတော့ပဲဘယ်သူမှမသွားတော့တာ Okay. design ဆိုတဲ့ item အမေနော် Lina ကိုကျွန်တော် button မှာဘာညာထိန်းလို့ရအောင်ပဲအခု Oh, okay. Maybe just old memory from top. Design about- timing anyway was fine. But it doesn't pierce, right? Like if you use it after BKB. Yeah, it nothing doesn't. happens. design တဘော I mean, once the BKBs get low enough, I mean, this is definitely going to have some good value. Yeah. No doubt about it. And cultural impact, lest we forget. How does this affect Thompson's legacy? Won't somebody think of Thompson? 3.5 minutes on the Aegis now for Watson. Not to be confused with Thompson. That was another fight with a great vacuum wall, but the immediate counterplay from Tombstone once again playing a big role. And as soon as the fights start getting scrappy and this Tombstone zombies start stacking up and Necrophos walks around the fight, it can get really dicey. So Yandex just got the hell out of there. ကဲ ages နဲ့နော်ဒီဘက် Lina တက်တဲ့တစ်ခေါက်ကိုတော့ကြည့်ရ I actually think AoE Surge might be a big deal this game. Just to reset the Try it, system away cheat it. from အော်ဒီဘက်မှာ Saxa multiple different issues. နောက်တော့ဟမ် Gonna Yule Thompson here for fun. Looks like Saxa. Says you're playing for fun, I'm playing. Right. Whisper starting to pack a punch on the Windrunner. ဘယ်လိုလဲခုနဗတဲ့မှာဘယ်လိုတိတ်လို့တိတ်သွားမှမသိ Where he goes from here.
baseball ဘိုးပေးပြီးတော့ကိုလည်းအဲ့လိုပဲတင်တာအဲ့လိုဆိုရင်တော့ပိုကောင်းမလားကိုက offlane ကြတော့ It's actually not အဲ့ idea ကလည်းနည်းရောချဖို့ပြုတ်ပေါ့က Dragon's Breath? Oh, Hydra's Breath, I mean. yeah. On I like that. How does that work with focus fire? I mean, it just applies it normally, I would think. ကဲဟိုဘက်ကကောင်းသွားပြီအောင်အဲ့ smoke ကမိုက်တယ်နော်ချိုချောင်လေးတွေရမှာ Version though. ကဲချီယာဂျူနီယာ Diva's not going to hit Chira. Gets ခြေ the နေတော့ high ချိုး ground. နေတယ်ဟိုကောင်လေးကလည်းအရင်မတိုးလာရဘူးနော်ကျွန်တော်လီနာကလည်း travel 2စစ်နေဆိုတော့ hero ပေါ်ဆင်းလာလို့တော့ရတယ်ခြေနေကကဲဒီဘက်မှာ top 10အတေရရောင်းရင်နှစ်သိန်းလောက်အစာဆွဲဖို့တွေပဲကြိုးစားရတယ် But as the analyst and all. DM. And in my defense, how many people have seen Hydra's Breath Wind Ranger recently? Probably a lot of turbo games. I guess so. I should know. I mean, it does get bought occasionally, but most of the time, carry Wind Rangers get Pike, right? So, and you generally don't buy both. It does get purchased sometimes, though. စကားဒီတွေဟမ်သင်္ကာ But then again, I mean, you go back in time. There was a time when pros were buying Battle Fury and Wind Rangers. So you'd be like, do the pros actually know? That's right. Or does it just feel good? You know? They're like, I do a lot of damage with this. And then somebody checks the files and it turns out a TI finals winning hero did less damage than it was supposed to. Or And if you go back far enough, you get a 5 Battle Fury PA. yeah, that's very far back. That was a good thing. No. Apparently, this is the first halberd at this event, says production. I'm not ကဲတော့ ages ကကျွန်တော်ဒီဘက်မှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့နည်းနေပြီနော်10မိနစ်ပဲကြံတော့တယ်အဲ့တော့ Yandex ကတော့နောက် Russian လောက်မှတက်မှာချိန်နေတော့စောင့်နေတာလား Is so fun. I don't think I've mentioned that item in 2 years. Yeah. နော်ဘာလားညာလာဒီကောင် End လေး up on the north side of the map for now, but I'm This gonna. is a fresh Crozier, by the way. This is a big reveal. Okay, Crozier time. Krella is about to have an impact on this game. 45 seconds for the Aegis. Wonder who Krella is. Yeah. Their slacks can tell us. Tier 2 out. Gonna be the reveal. အဲ့တော့တော့ high ground တော့မတက်သေးဘူးဒီကောင်လေး Russian ပြန်စောင့်အောင်မတင်ကြည့်ရ Everyone's favorite item, the Krella's Crozier that we see in. I feel like ချီရ 11k 11k တော့မရတော့သေးတယ်မသိဘူးကိုတိချာအမေ18ကောင်မဲဆိုတော့မရတော့သေးဘူး I think if we're going to see a new hero, it's got to be related to Hydra's Breath, because that's the cool item right there. It's a big old dragon. LGD ကထည့်ထားတယ်တဲ့ခုလက်ပါဒီပွဲအော်မိပြီဂျဘိုးလေးကိုမိပြီ With the terrorize just for ကဲနောက်မှာ Rapar side ကောင်းတယ်ဘယ်ကောဒီမှာထိန်းတော့ထိန်းသားသေးတယ်ရောက်ရင်ခဏလေးမသေးသေးဘူးဆက်ချအချိန်လေးဆွဲပြီးသွားပြီနောက်မှာ Rapar side top 10ပြောက်သွားမလားကျွန်တော် Lina damage တွေတော်တော်ကိတ်တော့ကိတ်ပြီးဟိုးဘက်မှာလည်း win the cars အဲ့တော့ကျွန်တော် win round ဖြတ်ထင်းပေးလိုက်ပြီပဲ theory ကောအကောင်ကတော့ပေးလိုက်ရပြီနောက်မှာ DM တောင်းလျှောက်တွေတိုးနေသေးတယ်ရောက်ရင်ချိန်နေရတော့ကျွန်တော်တို့လုံးဝ LGD ပြန်ဘတ်လိုက်မှတော့ရမယ်နော် Lina ကလည်းကျွန်တော်တို့ damage ကနောက်က AC ပေးလို့ရနေသေးတာ Fair enough. Killed Snap, excuse me, the Willow and got level 20. အဲ့ AC မရှိမှပဲ Yandex က Huge talent. ဟို tower တွေချိုးချိုးလာပါ Additional 6 Mortimer's Kisses launched now. ဒီက Rapar side မရှိဘူးဘာက Massive damage increase. I can't get over how tanky Soxa is. Yeah. I mean, He had a great healing lotus too. He just was. Sanafire ဟုတ်တယ် level 25ကိုအဲ့ Sanafire level 25ကဆို crazy good. It makes it really At the 45-minute mark here. And is that Tormy being done? No, that is Gate being. It's a Kadi, no, Gate Lina. into Tormy then. Sure. So Yandex will get this for free. And that means it's going to Lina. ဟုတ်တယ်ဘောင်းနေတာတကယ်နောက် Last remaining member without shards. အဲ့တော့ခုနကတော့အဲ့နားမှာလိုတက်ပါညာနဲ့ကြာတယ် Laguna Blade gives you ဓာတ်စီကအဲ့ဒါ force လောကအဲ့ ghost chapter နဲ့တော့ရတဲ့ more item attack speed, more move speed. He actually has boots of travel too. ghost chapter အကြီးပေါ့ Scotty next, which I guess is the backpack item, or the boots of travel, I guess. Swap or the BK. Yeah, you swap out the boots of travel after you TP. Running out of slots though. Require some. and တော့အဲ့တော့အနေတော့များသွားပြီဘာဆိုတော့ late game ရောက်တော့ buy back ချမ်းမှာပါညာနဲ့က Thompson level 25 now as well. Goes for the Worm's Wrath bonuses. Yeah. Talent. The other one seems kind of underwhelming. This is a big item. Wind Waker on Bounty Hunter. This means Soxa can now blink save teammates because there is no qualifier on the Radiant and not really a good buyer. I guess DK could get it. ဟိုကောင်လေးကမလို့ဘူး Yandex ကဘာလို့ဆိုတော့အဲ့ necro ကြီးကတည်ရမလား
ထင်းကြလေးလေးပုတ်လေး That လေး is huge against Windranger. If she ever makes a connection on Lina, you can just reset. And then you have Cold Embrace. There is a lot of challenges that LGD have to find a way to overcome here. ကဲ Russian ပဲရကြည့်ရမယ်ဒီဘက်က win run လောက်ပဲဗိုင်မမချန်တာเนาะဒီဘက်ကျွန်တော်တို့ Yandex ကကျတော့ supporter တွေဗိုင်မမရှိဘူး Initiated on, I think ironically could be the best thing. If they get jumped on a tanky hero, they get a tombstone save off and the fight develops from there. Feels very difficult for them to go first. Wyvern now. တော့9000လောက်ကြည့်တယ်ဗျာဘာဝင်ကောင်းမကြည့် Not a common purchase. Wow. On a Malady. Wow. So they will get the nullifier against Necro, but Why didn't I think of Wyvern? yeah, Nullifier? why didn't we think of that? A lot of firsts here. This hero doesn't come up close very often, but you're gonna have to if you want to use this. He's got Blink for that, I guess. Yeah. ကဲ nullifier နဲ့เนาะ Wow. ဝင်တော့ wide First item it's bought on the hero this event, maybe this year, Perhaps. maybe ever. No, I'll No. say no. I think I've seen core Wyvern in pro play actually by nullifier before, but it is very ကဲ unusual. Russian ကတော့10 second เนาะဒီဘက်မှာ So we'll be a bloodthorn. Russian လေးယူပြီး Lina နဲ့လာပစ်လိုက်ရင်တော့လေ AC ပဲ With that halberd. Look at this inventory. YouTube ကလည်းပြတယ် bro YouTube ကလည်း wee ဆိုပြီးရှာလိုက်လို့ရှိ This is so random. It's like he closes his eyes. All right, take this, take that. I think it's very Makes it important. work. It's very important to stress that the reason this build makes sense Well, to you me might- is you that do it's it, a Windranger huh? offlane. I think if the offlaner isn't playing carry style, I don't think you could get away with this. But he knows that his teammates have the damage. He needs to bring the control. So all of his itemization is just in that line of thinking. Pressure now for Chira. Okay. ကဲ DK ခေါင်းခောက်ဖို့လေရှာနေတာဒီဘက်မှာ DK Jump in onto DM. ခေါင်းခောက်မှာတကယ်ကြီးဒါအပေါ်မှာစောင့်ပြီးတော့ပြစ်ပြီးအောင် top ဆန်ကိုအန်ဒီများတယ်နောက်ဆုံးတော့ design လေးနဲ့တော့ကျွန်တော်ထိန်းထားရတယ်ဆိုမှတော့ BKB TP လွတ်ဖို့မလွယ်ဘူးအိုးနောက်ဆုံး Terra Rice ကင်ဟောလို့ကဲဒီဘက်မှာအသက်နဲ့ရင်းပြီးတော့ The Well တကောင် For LGD. ကဲထုတ်ပေးသွားတာဟောဒါပေမဲ့ဟိုဘက်မှာလည်း Winter White ပဲတော့ပြန်ရပေးထားပါတယ်အဲ့တော့ 1-for-1 trade ပဲအခြေအနေက What ended up being a trade for Malady. အန်ဒီများတယ်အောင်ရင် Terra Rice ကြီးနော်မထွက်လာရင် DK short လောက်တယ် Lina damage နဲ့ Breath completed. And I think Malady had a gem, so a decently big kill to take out of his hands. Another Okay, you Albert ma- queued up from King Jungles. That's that cultural impact. ဆိုင်မှုတော့စဉ်းစားနေတော့မယ်နော်ယူမာတော့ bait ဖို့အလို့ရှေ့ကနေပြပြဝင်တယ်ဒီကောင် They want more Halberds, huh? Hell yeah. Sox are going to try to lead the way. Gets cookied backwards. မနေ့ကပေးပြီးဝိုက်ဘရို3ယောက်ဒီနေ့ Very pivotal. ပြန်မှန်တဲ့အတွက် now in this game. အော်ရလောတဲ့ post stage vacuum wall cookie ဒီမှာတောက်ချောင်း and giant ပြတ်တော့ပြတ်သွားပြီ Yuma He's dead. Yuma has to pop the ပြင်းနိုင်မှာတော့လွတ်တော့မယ်ရောက်ရင်တောက်ချောင်း Lina ရဲ့ physical damage အောက်မှာနောက်ဆုံး pop that ghost shroud ကဲ to stay alive. ghost round နဲ့တော့အပြင်ခဏလေးတော့ပြန်တော့ဘတ်တော့ပါအဲ့ Sapura ရွေးနှစ်ဖက်လုံးသေးနေတာကောတွေကတတ်လို့မရ They're ဘူး gonna let him go, but I Yeah, don't know if Roshan, they have yeah. time for this. 10 seconds. Lina's fast, but there's a Bounce roar. down too. Oh, they have the time. My God. 5 seconds. Yeah, they're gonna be able to. ဟောနေခုမှလာလည်းမမီတော့ဘူးက Roshan ဆောင်းမြင် Try to collapse. It's going to be a little bit too late, it looks like. As all the goodies will go to Yandex. And now Sox are getting good vision. ကဲဒီဘက်မှာ Lina စတော့အင်းငယ်နေရဗျာမအေးချက်ကြီးနဲ့ Serena မှာကို Embrace မှာဖြတ်တော့ heavy လိုက်ပြီး top 10 BKB အတော်ကြီးလိုက်ပြီး Serena မှာတော့ no more BKB နဲ့ပဲ Yuma ချိန်မှာနည်းနည်းတော့တိုင်တော့ပတ်နေပြီနော် fire လိုက်ကြားမှာပဲ top 10ချိန်မှာတကောင်နဲ့တော့ဖြစ်သွားပြီးတော့ rapper side ဒီဘက်မှာတောင်းချောက် melody နေနေတော့ win the cars ကဲထိန်းတော့ထိန်းထားသေးတယ်ဟဲ့မသေးခင်မှာတောင်းချောက်ပဲမှာ DK တော့ပြတ်သွားခဲ့ရပြီးတော့ WhatsApp ပြစ်ချက်တွေအောက်မှာတော့ဘယ်သူမှတော့မခံနိုင်ဘူးနောက်မှာ check it too man ကောင်းလုံးတော့ကျွန်တော် Lina ကိုဖန်တိန်မှုတော့ကြိုးစားနေသေးတယ်ဆိုပေမဲ့လွယ်ပေါ့မလားကဲတော့ DK မှာထပ်တော့ရောက်လာပြီ WhatsApp agent တက်ကတော့ကုန်သွားပြီအောင်မဆိုင်ရင်လည်းဆိုင်မရမယ်အဲ့တော့ top 10နော်ဘိုင်မပေးပြီးမှကျုံတာရှုပ်လို့ဟုတ်သေးတယ်အောင်ရေးပွဲရမပြီးသေးဘူးရပြီကောင်းတယ်နော်ကျွန်တော် WhatsApp ကောင်းကောင်းမပြည့်အောင်အဲ့ design လုပ်လိုက်စတန်လိုက်နေကဲပွဲရတော့ LGD တော့လေကျွန်တော်တွေ့တဲ့အတိုင်းပဲ chance တွေကတော့ရှိသေးတယ်နော် Lina လေကြီးရောက်သွားတယ်ဆိုပေမဲ့ထင်တယ်လို့ Lina ကြီးက Feel that. ပြစ်ခွင့်ရမနေ All that အဲ့တခုတော့ရှိ great. Yes, you take the Aegis away and you kill Lina. အဲ့ဒါကြီးတော့နေကောင်းပါကြီးကနောက်ဆုံးပွဲလေးမှာ Back the other way. It still feels like a clear Yandex. Lina တော့ပြစ်ခွင့်မရပါဘူးခင်ဗျာဒီနေ့က Doesn't really seem like they'll find anything more for now. အမှန်အားဖြင့် Facebook မှာကျွန်တော်ရင်မှတ်တာအဲ့ကျွန်တော်ရင်မှတ်တယ်လို့ပြောရလို့ပါဘရို15ရက်လောက်ရှိတယ်ကျွန်တော်ယုံ It's close apparently. အကုန်လုံးကွန်မန့်တစ်ချိန်တည်းဖြစ်သွားတာအဲ့လေကိုရင်မှတ်နေဆိုတာကို I would say this ဘက်ကကြည့်မှာပဲမြင်ရကျွန်တော်ဘက်ကကျပြောင်းလို့ကွန်မန့်နဲ့ကုန်ကြော်သွားတာ I feel. Always something like that. But hey, there's a lot of bad Lina players out there to pull the stats down. I'll tell you that.
Yuma running out ရပါလေ of easy ပါဒါကြီးခုနပွဲလောက်ယူထားပြီးတော့ပွဲလောက်ပြန်ပေးတာတော့ဘာဖြစ် easy ပေါ့ Do you get rid of Radiance at any point? ကဲဒီပွဲလေးပဲ easy ရင်ခုန်လိုက်တော့မယ်ကွာနော်ပွဲနေတာ Before, yeah. I do think that's the best choice at this point. I guess you could sell it and ask Thompson to buy one. တော့ဆန်ဘိုင်းဘက်တော့ပေးထားတယ် Thompson's running out of room as well, so he's got the boots he can replace. He doesn't have. I mean, is Ags good this game? You definitely want to buy it regardless, right? To just. Yeah, but as a 6th. အဲ့နိုင်မှာဒီဇန်တဲ့နေတာ I think. ကိုယ်ဆန်တော့တယ်တော့တော့ဆန်ပါပဲအဲ့လို item တွေပုံမှန်ဆိုရင်တော့ I mean, this ဟို is ဒီဇန်ဆိုတဲ့ item သွားတဲ့ item မျိုးတော့မဟုတ် might be တောင်း some နိုင်တော့ other key Let's ingredient. see, what else is in the shop that we haven't seen? ခုချိန်ဒီမဂါရီလည်းမပေးရသေးဘူးဆိုတော့ပွဲရတော့ဟမ် Item for him. How about Dagon? Unfortunately, Hey, Nero, at Gia. first of all, I think that's bad, but Okay, good. also ကျွန်တော်ဖိုင်ကလေကင်းပေါ်ဟစ်တာပြန်ပြောင်းချင်လာဒါပေမဲ့အဲ့ဒါပြောင်းရင် item တွေအကုန်ပြန်ပြောင်းအောင်ပါနော်ဒီကောင် unloaded or divine နဲ့ deadless ဝယ်ရမယ်ပြီးတော့အဲ့ dagger ဝယ်လို့ရတယ် I was gonna say that this singular game is gonna decide the win rate. LGD 30ကိုတော့အရင်မကြိုက်ဘူးကိုတော့လီနာစနဖိုင်ကလေကင်းဆိုတော့ဒီဘက် Makes Yandex ကတော့ hero အနေထားပို့တာတယ်ဒီ game မှာ Gotta say though, this is a very close game, and still anyone's to claim no barracks being taken yet. Barely any damage on a tier 3 tower. So အောက်ဆန်မသေးအောင်နေဖို့ပြောရပါအောင်ဟုတ်ပါ Being rewarded with an excellent game number 3. Very happy about that. rewarded for Ags. what? What have you done for Dota lately? Existed, I guess. Wow, thank you so much for your contribution. Despite this 18k lead, Dota Plus seems to think relatively even ချက် game. ပြောင်း I mean, we are getting late enough that anything can happen, obviously. It's coming from the north. There's a Daedalus down on the Lina. They What if have he a slot out? pressure shard. ကိုတော့လေကင်းရော hitter တွေပြောင်းကြမှာဒီပွဲက quality ပွဲတော့ဖြစ်ပြီဒီလားနော်ဝင်တော့ပဲလဲဟုတ်တယ် hitter ပြောင်းလို့ရ Surely Daedalus goes in. ဘက်ကလည်းကျွန်တော် win run ကအဲ့လောက်ကြီးလောက်ကွက်မထွက်ပြင်မဲ့အဓိက DK Necro ဆိုတော့လီနာလေပြစ်တော့ပြစ်ပြင်မတိုးလို့လို့ခံစား More important than the ပုံမှန်ကိုရီမင်းတွေကလေကင်းလီနာတွေလို့မနာဘူးဖြစ်နေတယ်ပုံမှန်လီနာဆိုနာပါကဲတော့ deadless တော့သွားလိုက်ဟုတ်တယ် deadless မပါလို့များလားပေါ့လေနော်လီနာနဲ့ deadless ပါတယ် hitter Smoke down. Oh, there's a damage rune as well. Top Oh. side. ကဲအဲ့တော့ top 10တတိတော့ထားနော်ဘာမှမရှိဘူးရှုံးသွားနိုင်တဲ့အကွက်ကတော့ top 10 ပြတ်သွားတာတွေပါတယ်ဆိုတော့အနေများရတယ် Throw for this Lina either. ယူမာလည်းရောင်းရင်အပြင်းနဲ့ထွက်နေတာဒီဘက်မှာ Line rapier now for ပွားပြီးရောင်းရင်ယူမာ They အေး slot အဲ့ဒါ in. ကို Do တဲ they တယ် have မ to ပြေး do တော့ it? BKB Yes, နောက်က BKB Beacon ကို is Yuma. ခေါ်လိုက်တယ်ဆိုပေမဲ့ယူမာအနေနဲ့တော့ BKB လေးနဲ့ပဲပြန်ပတ်ထားသလိုเนาะဒီဘက် Yandex ကလည်းအရင်အဲ့လိုလိုက်ချဖို့ကလည်းသူတို့မဝင်မရဲဖြစ်သွားပြီ။ Aegis နဲ့ဆိုင်တဲ့ဘက်တွေတော့မနိုင်တော့ရှေ့တစ်ခေါက်က without an Aegis though, so I don't really. This BKB usage is kind of irrelevant if they don't catch him again. Gesner Fire ကလည်းကျွန်တော် Divine နဲ့အဲ့တော့မှ Magic เนาะစစ်ကတော့ဆောင်းဝန်းတာ Flick. Snap fire. Necro is finally close to having Axe Blessing plus buyback. တိန်ကြပဲတဲ့မင်းတရားပွဲတဲ့အဲ့80နဲ့90တွေများနေတော့100ပြည့်မပြည့်တော့မသိဘူးဒါပေမဲ့ What else can he ကဲဒီ find? ပွဲကတော့ကျွန်တော်တို့เนาะ That's when the ဘက်ကတော့မကြိုးသေးဘူးဘိုင်ဘက်တွေကလည်းကျွန်တော် top 10 ကောင်လောက်ပဲမရှိတာဆိုတော့ because then it's ပွဲကတော့ကြာအောင်ပါ damage. But Serve that buyback regardless. have any stacks, so it's not really that interesting. Alright, this could be a huge swing if they pounce on this Snapfire somehow. Yeah, Because there's no Aegis in play. that's true. But LG, I don't know if he's been spotted on the map yet. Otherwise, you would think that they would try to go all in on this. I mean, that's a lot of gold being expended. တော့ spare amplification တွေမပေါင်းတော့ရှိတော့ရှိသေးတယ်ဟိုကောင်စနဖာရထည့်တဲ့ဟာဆိုတော့နှိပ်ထားတာ Thing is, the hero that they're looking for is going to be bodyguarded by a bounty hunter and going to play super far back line. Yeah. Like this is effectively Chira saying, "I am going ဒီ to." ပွဲပြီးရင်မရှိတော့ဒီနေ့နောက်ဆုံးပဲဒါ TI ရဲ့နောက်ဆုံးပွဲ fight. So downside to that is sometimes it feels really bad not using your cookie early on in fights, but you know you can't do everything on this hero. There's a cheese in a bottle in the river, by the way. If anyone's thirsty or hungry, you can have a little meal in Roshan's pit. What the hell? Okay. Thank you for the Necrophos laugh. That's အဲ့ it is ဆိုတော့နောက်ပွဲတွေမရှိတော့ဘူးเนาะ it is ဆိုမလောကြနဲ့ပွဲကောင်းကောင်းလေးဗတ်တဲ့ quality လေးတစ်ခုလောက် voice acted character. Go to again. sleep. ဟော9မိနစ်တစ်ခါလောက်နေစိုက်ပြအဲ့ဒါဆိုကြမပြင်းရအောင်မဟုတ်ရင်အရင်တင်မလေးွားလို့လည်းမကောင်း Just died. Voice acting of Necro. Do some more. ဟုတ်တယ် step ပဲမဖြစ်တော့တာဟုတ်တယ်ပေါ့ရင်ဇူးတို့ဘာလို့အဲ့လိုစောက်တပိုင်းဆွတ်ဆက်ထည့်ပြီးလို့ Bounty's 25. It's been a long time since I've seen that. Yeah, it's pretty rare. You sure can toss damage or no Janata cooldown. ပြီးတော့ဟို jungle item အနေနဲ့လေလို့เนาะ Hitting
on ရှိတာတော့ရှိသေးတယ် support bounty very often. Bit underwhelming then. 250 damage is no joke, especially if you had eggs, but I mean, Yeah, but it's on a support thing. Has been killed. no big. Thompson trying to create some space, gets the vision control in favor of LGD in their jungle. Roche a minute away from knowing when he spawns. And we're ဒီ Russian battle လေးတော့ပြန်ကြည့်ရဒီကေကလည်းအေးစေးပါဘိုင်ဘက်ကရပြီ tier 5s. As another refresher joins the party for Darkseer. Thompson ကဲ top ဆန်အော်ရခဏလေး gets hacked. တောက်လျှောက်ပြောက်သွားမလား top ဆန်ရဲ့မလုံးတင်နိုင်ဟာ no ဘိုင်ဘတ်10မိနစ်လိုနေသေးတယ် Hey, how does that happen? 10မိနစ်လိုနေသေးတယ် win the cars အဲ့တော့မတောက်လျှောက်ပဲ top ဆန်တစ်ခွက်ပြသွားပြီကျွန်တော်စက္ကန့်50အချိန်ရမယ် It's real bad. Oh boy. If How they've close kept was track he? of the timing, he has buyback in 45 seconds. Oh, it's If- a- if ကဲ they စက္ကန့်50နီးပါအချိန်ရမယ် they နော် will know for a fact that this is a clean Yeah, sweep. they're going to put the Roche banner down, and the building sieges will continue for Yandex. ကဲပြီးတော့လုံးအောင်မယ် top ဆန်ကြီးကဘိုင်ဘတ်မရှိမှသိနေသေးတယ်စက္ကန့်30အချိန်ရအောင်မယ်ဆိုတော့ Yuma ဟာ top ဆန်နော် certainly going to go down. နည်းနည်းလေးကျုံသွားတာကွာဘော်ဒါတွေကလည်းနောက်မှာအရင်ဝေးနေတယ် They will continue now. Yuma trying to slow progress. Again, it's 58 minutes, so one set of racks is not the biggest of deals. So likely LGD will just delay and let them have it. They're going to feel inspired to do a second set, surely. And they have another Roche banner. So True, yeah. They have a banner on Lena. Still have a bottle and a cheese in the Roche pit, by the way. Anyway. that's for ကဲအဲ့တော့နော်ဘိုင်ဘတ်တော့ရှိပြီစက္ကန့်50ဘိုင်ဘတ်ထပ်တောင်းကြည့်မလား He's so good at math and thinks greater. Hey, but it don't universe like it, no, than yeah. Cheese. Respectfully disagree. Well, နော်ဘိုင်ဘတ်ပေးမလားမက်ကနလန်ပေးမလား I suppose. Watson's going to get this tier 3 now. So Thompson does have buyback. He will not be using it here, surely, right? They're going to give this up. And so 2 sets likely going the way of Yandex then. ဟို play မက်ကနလန်ပေးလိုက်ရတာ Not taking any chance. I mean, Option we'veပြရတယ် seen this before where one hero tried to delay a little bit and they just get destroyed, and then it becomes a domino effect. They're trying to save your teammate. Yeah. So LGD will be ကဲဒီမှာ vacuum တော့စက္ကန့်20ကျော်လေးအဲ့တော့တော့အိုးချက်ကေလာရဲဆိုပေမဲ့တော့မဝင်းဝိတ်ကလည်းဖန်တော့ကယ်ပေးလိုက်ပဲ Daxi อ่ะကျွန်တော်ဝင်းနကားစီအောက်မှာတော့အကောင်းဆုံးတော့ထိမ့်မိတာတော့မင်းတို့လီနာတောက်ချောက်ယူပါဦးပြန်တော့ပြက်ခွဲပေးတော့မတောက်ဆက်ဘိုင်မတ်နှမျောနေတယ်အောင်ရင်မထွက်သေးဘူးအသေးကတော့တော်တော်ရွဲသွားပြီ2 man down ကန်အဲ့တော့မလုံးချင်တာလုပ်ပြီးပြန်ပတ်သွားပြီးတော့ပဲ top 10နဲ့ကျွန်တော် LGD ဒါမှတော့နည်းနည်းတော့ conflict တွေတော့ဖြစ်ကုန်ပြီလားမသိဘူး top 10ကဘိုင်မတ်မပေးသွားဘူးနောက်ဆုံးချိန်လေး huge win. အဲ့တော့ကျွန်တော်ယူမာကြီးဘိုင်မတ်ကြီးမလို့အပဲနှိပ်လိုက်တယ်နော်ဒီဘက်က Rapier, and is about to hit 60 minutes as ဟာ well. တော်တော်ခတ်သွားပြီ carry ဘိုင်မတ်မရှိဘူးကွာအဲ့ဒါကြီးကဆိုးတယ် Look in the middle of ရေးကြောင်း the ဆိုတာသွားပြီ DM နော် has sent a message. That is the အဲ့တော့ Russian battle နဲ့ဆိုင်လို့မရတော့မီကိုကြွက်ချောက်ဖြစ်သွားပြီ writing it mirrored though. Can't have မီကိုကြွက်ချောက်ဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ Russian battle လည်းပေးရမယ်ပြီးသွားရင် high ground ကိုအဲ့ agency နဲ့ defend ရတော့ good at Dota, I suppose, but Looked more like a V to me. it was ဘာတွေကသွားဆိုင်လို့မရတော့ it was a mirrored Y. Okay. ခုနဘိုင်ပေးပြီးဆိုင်လဲဆိုင်လိုက်ရမှာမထူးဒီကောင်ဘိုင်မပေးလဲ carry ပေးရမှာပဲဆိုတော့ Gotta say, it's မ very ဒီကောင်ထွက်လိုက်ရင်တော့ maybe ယူမှာတေခြင်းမတေမှာနော်ဗတ်တွေက time for neutral items. You want to have this rehash conversation? Who's going to get Desolator? Not anymore. Okay. Any big items? Desolator. Okay. Anything else? Rift Shadow? ဘိုင်းနေတော့တဲကုန်နေ See that? Let's see. I guess Harmonizer is kind of cool on Snap. ဒီက communication ဆိုတာအဲ့ဒါပဲနော်အရေးကြောင်းကြတော့သိရမနားလည်မှုကလိုရော Sick. Yeah, not Huge bad. AoE on. What about for LGD? Other than Desolator. Yeah, the reason I was နားလည်မှုတွေအဲ့ဒါလိုသွားပြီငါတို့ဘာလုပ်မလဲမင်းဘိုင်မပေးမှလာသားဒါမှမဘလို့ပြန်ဆိုင်မှလဲနော်အဲ့လိုမျိုးတွေကြတော့ So they Show should probably goal. get some of their own. Deso, I would think for Windranger. EM has Dizoomed, by the way. He did get it. ကဲ Russian ကထွက်ပြီဆိုတော့ Russian battle လေး Big vacuum. Yeah, Big. that is. သွားဆိုင်မလား That is huge. Yeah, you definitely want the Stygian Desolator on Windranger. Fallen Sky on Necrophos might actually be really nice for a secondary way of initiating, so you can still use your shard to get out with. Angler ဆိုတပိုင်းဟမ် Regalia is obviously interesting. So they have, on the side of Yandex, they have 2 Dizoon Blood Rights right now and the Desolator, and then 2... ကဲ Russian က force နေပြီ Yandex ကလည်းဒီဘက်မှာနည်းနည်းလေးပူစေနေတယ် Interesting. အဲ့တော့တရား fight တွေကျွန်တော်စုံအောင်စောင့်နေတာလည်းဖြစ်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်အခြေအနေက One down to see. Yeah, he can't go in sandbox mode like on his stream, so we'll have to do it live here at TI.
This is where in the past Eternal Envy would pause the game and go to demo mode. Top 10 group stage ပဲငါလာတာ So weird. ကဲ Russian လေးရတော့ဒီဘက်မှာကျွန်တော်တို့ Fine with that. တာတော့လုံနေပြီအဲ့တော့ LGD အတွက်အရင်အဲ့နေများသွားပြီဆိုင်မှုကြတော့လေ We're supposed to have less brain damage back then. Yeah, so we sent him to the stock market. ဆိုင်ရဲလားဟုတ် Russian တော့လုံ Couple books of the dead for Yandex, one for LGD. ဆိုင်မှာဟော LGD က People still picking this up very consistently. Despite its nerfs, it doesn't do much to buildings anymore. Yeah, but Good for vision. yeah. Decent at pushing lanes. Now, that is a big fireball. Gotta say, it must feel amazing to get fleet-footed on Wyvern, though. So much movement speed. Doesn't need his boots anymore. ကဲဟိုမှာ Russian နေတော့စတော့ထိနေပြီ Roche attempts. Cannot give this up. တော်တော့မြန်တယ် Russian က ပေးလိုက်ရပြီ Russian က To contest though. It's gone. Yeah. It's like all the goodies going the way of Yandex. Well, are they gonna pick them up, though? Well, that's true. Roche spills it out of his bowels, and now most of it claimed, all of it claimed. They've learned their lesson. shot 34k lead for Yandex. ကဲတော့ဒီမှာ top 10 တော့ထပ်ဝယ်မယ်နော်ပြီးသွားတယ် Double cheese for Soxa. Okay. Dragon Blood ကသူက What happens if you magic တွေပါတွေပါ resistant ပါ block? တက်တဲ့ Lose resistant one ပါ of the cheeses. Have to test that out some. It's a very niche question. Robson showing himself in human form. They ကဲဒီဘက်မှာအော်တော့ချက်တက်မိပြန်ပြီ back over 3 မဲ့ guys စနဖာယာဆက်တွေနဲ့ဘာမှလုံးမရတော့ဘူးအော်ကွန်ဘိုမိသွားပြီကျွန်တော် LGD အနေနဲ့ကတော့ဒုက္ခပဲဒီဘက်မှာနော်တဝဲလို့ကလည်း no buy back ဆိုရဲနောက်မှာတော့ကဲ top 10ကတော့အိမ်ပြန်ရဖို့တော့တော်တော်နီးနီးဆက်ဆက်ဖြစ်သွားပြီ Dragon form any longer. That was a disgusting combination. X marks the spot. နီးနီးဆက်ဆက်တော့ဖြစ်သွားပြီအိမ်ပြန်ရဖို့တော့ Close to the river. Oh my god, that was gross. I mean, the vacuum is it's very hard to avoid now with ကဲရီရတယ်မရဲတော့ဘူးကွာဘိုင်မဲမရှိတော့နော်အဲ့တော့အခုလည်းtop 10ဘိုင်မဲဆိုတော့ဘွဲတော့ပြီးလောက်တော့ဖြစ်သွားပြီကွာအဲ့နှစ်ကောင်ဘိုင်မဲမရှိဘူး thing to get an AoE increase on. It's crazy. It's absolutely crazy. So Yandex in very good position. There are buybacks still there for LGD. They still have to withstand an Aegis and a Divine. Actually, interestingly enough, the Aegis is not on the Divine carrier. But the right click, of course. ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော် Aegis ကတော့ဒီဘက်မှာ3မိနစ်နီးပါတော့ချင်အောင်မယ် Thompson now with a heart, 6,000 HP. Is that gonna be enough? I don't know. At what point do you consider Hydra's breath on Lena? Yeah. That ever become a consideration? ကိုလည်းစိတ်နေကွာ You have so many items in your back. Yandex က You can sell it for 5 or 6k gold right now if you wanted to. အဲ့တော့တော်သေးတယ်တဝဲလို့မရှိတဲ့အချိန်နော်ဟိုကတက်ပြီးတော့တင်တယ် It's always interesting to see the thought process of pro players when they get to this point on carry. I find it to be one of the hardest parts of the game is itemizing late game on carries. And Oh boy. he's juggling all of the items right now. We got a rune. Yep. That is a rune and a half ကဲ right there. Aegis ရှိတော့လည်းတက်လို့ရပါပြီနော်ဟုတ် Saving ကဲ့ it for now. Does he have a bottle coming or something? No. Just Another minute upgraded. to stay there. That's the flame cloak now on Watson. He just picks it up. So this, I think, is go time for Yandex. ဘာလဲ travel မှာထောက်တယ်ဟိုးပဲကြီး The last stand now for LGD. Last stand here at TI as well. ကဲအဲ့တော့ TI မှာကျွန်တော်တို့နောက်ဆုံး They will go to the playoff stage. top 10နဲ့ဒီဘက်က Juma ဘိုင်မဲမရှိတော့ဘူးဆိုတော့နောက်ဆုံးဘတ်တစ်ခုတော့စိုင်ကြည့်မယ် LGD နော်အဆင်ပြေသွားရင်တော့ကမ်းဘက်လမ်းစားတွေဆက်လုပ်လို့ရမယ်မဟုတ်ရင်တော့ဒီနေရာရင်ပြီးဆုံးသွားပြီ This fight is borderline impossible. Talk about mounting advantages. Divine Rapier, Aegis, Cheese times 2. 50k ဟိုမှာဆက်စားလေထုံးစံနဲ့ချောင်းနေတော့နော် and a ပြေး seemingly perfect set of neutral items between Deso, 2 Dazun Okay, top 10. Bloodlights. Yeah, but LGD has tops and Cinder, and have you considered that? I have considered that he has a ဒီနေ့တော့ချိုးတယ်နော်ဒီဘက်မှာတောက်ချောင်းကျွန်တော်တို့ Roshan Banner ကြီးထောင်လိုက်ပြီဆိုတော့ Oxen ကတော့စားရပြစ်ပြီ And now the siege from Watt. You can see how long the range is with each respective roach being taken. They have to go very deep to kill that thing. အကောင်လေးလည်းနော်ပြည့်ချင်းကိုပြစ်နေတာတမ်းမပြည့်ရဘူး So this building is dead. Thompson can't do much. ကဲတော့မှာကျွန်တော် top 10အော်ဘောနှစ်ကောင်လုံးတော့ထိန်းငယ်ဟိုးဘက်မှာလည်း Whisper ကျွန်တော် Saxao solo လေးတော့တစ်ပြက်ကေးပေးထားသေးတယ်နော်ဒါကြွားတဲ့ကောင်လေးကိုတော့ On the other side, very interesting. We'll see if he ends up wanting to buy back. I mean, Doesn't have to. the Roche banner is kind of big.
to be fair. Yeah, and It has also, a timer. actually, Lina's Aegis would expire. ဟုတ်တယ်ဒီကောင်လေးတော်တော်ကြောက်နေတာကွာလီနာက10မိနစ်ပဲရှိတော့တယ် They're အေး trying ချက်က to bait this Roche banner. Oh, DK အော်ပြေးပါခေါင်းခေါက်လာရောက်ရင်တော့မတောင်းရှောက်ကျွန်တော် fire set တွေအောက်မထုံးတဲ့ဘယ်ကဝေါ်ဆိုပေမဲ့တော့ work ဆက်ဒီတော့ DK ကိုရင်ပြပေးလိုက်ပြီးအဲ့ဒါမနိုးပိုင်မဲ့တော့ top 10ပြတ်သွားပြီး rapper side ကျွန်တော် melody လောက်နဲ့တော့ကျင်းနဲ့လိုက်ရတဲ့အနေထားမှာတော့ LGD နေနေတော့ TI15 မှာတော့ဒီလောက်နဲ့ပဲဖက်ခွာဖို့တော့များပါပြီ whisper ဟိုးရှိမှာတော့ work sound ထိန်းတော့ထိန်းထားတော့မယ်ဒါပေမဲ့ဘိုင်ဘက်တွေကကြံနေတော့ဆိုတော့နော် Boy, you're a PYV. Bye bye LGD, bye bye top 10. Yeah, There's a couple last buybacks coming out from LGD, and now it's a yeah, na group by ba. Dami mayaro, top 10 by ba chi. As another one bites the Yeah, GG ba. And this is going to be mega creeps and likely the game in favor of Yandex. minute and a half of 5v3. I mean, no, so boys are to get down ဆိုတာဟေ့ Game. အဲ့တော့တော့ကျုံကြည့်ပါဦးမယ် There is the divine rapier for Whisper. See if we can get an ကျုံ assassination. ကြည့်ပါဦးမယ် Has to kill Lina twice. has Vacuum. Oh my god. Oh, Already look at already that. dead. Just ဒီဂိမ်းလီနာကတော့ပြက်ခွင့်ရရင်တော့တွေ့ရတဲ့အတိုင်းပဲအော် giant deck ဆိုကြီးနေတော့တော်တော်စိတ်နေရောင် one remaining member for LGD and ကဲ the GG building ပါ shall melt. And LGD are knocked out of the international. You can see Whisper actually doing a lot of damage, but it's too late. And Yandex will move on to the playoffs. What a series, though. ကဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့နော် TI နောက်ဆုံးရှစ်သင်းကတော့ Unfortunately, ပေါ်ထွက်လာပြီပဲဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော် LGD တို့ cannot move on because they are such an entertaining team. But at ကဲ the very least, ဒီနေ့တင်ရမိုက်တယ်ကွာပါရီသတင်းလောက်ထောင်နေမယ်ကျန်တဲ့ပွဲတိုင်းကအဲ့လိုမျှတယ်ကြည့်ကောင်းတယ်အပြက်ကြီးဖြစ်နေတဲ့ပွဲဆိုတော့ရှား they came in 2 and 3. Talk about records as well. First Halberd, and I think the biggest win of the tournament, 80k gold lead at the end. ကဲတော့ကျွန်တော်ဒီမှာနောက်ဆုံးရောက်သွားတဲ့ရှစ်သင်းကဒီမှာ Panel. ပဲကုံရဲ့ဘတ်ဘွန်ရဲ့ separate ရဲ့ one way ရဲ့ Yandex ရဲ့ပြီးတော့ Nikama ရဲ့ Pari ရဲ့ Liquid ရဲ့ TI 2026 and just heartbreaking as well. နော်ဒီမှာတော့မထွက်လာသေးဘူး upper bracket final ပါညာအဲ့တော့နောက်ဆုံးရှစ်သင်းကတော့မစိုးပါဘူးနော် Nikama ကတော့အဲ့လိုမျိုးပေါ့လေ Anadol ပုံစံမျိုးနဲ့တော့တက်လာတယ် Nikama မထင်တာပဲကျန်တဲ့သင်းတွေကတော့တော်တော်များများထင်ကြတဲ့အသင်းတွေပါပဲ ကဲတော့အားလုံးပဲကျွန်တော် TI Group State တောက်ချောက်ဝေးတဲ့သူတို့ရှိပေးကြကိုယ့်ရဲ့ဘော်ဒါတွေ my friend တို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တွေကြာတာပသေးနေ့ပြန်တွေ့မယ်ဒါပေမဲ့ဒီကြားထဲမှာတနင်္လာအင်္ဂါနည်းနည်းဒါဒေါတာတိုင်းလိုမျိုးတည်းမှာ TI တိုင်းဖြစ်နေတာဆိုတော့စိတ်ကြွနေမှတင်တယ်အဲ့တော့စော့ကျင်တဲ့လူတွေ lobby ကျုံးကျင်တဲ့လူတွေနော်တနင်္လာနေ့ဒါမှမဟုတ်အင်္ဂါနေ့လောက်ကျွန်တော် lobby create ပေးမယ် lobby စော့ကြမယ်မနေ့ပြန်ညလောက်ဖြစ်ဖြစ်သဘက်ခါညလောက်ဖြစ်ဖြစ်ကဲတော့အားလုံးပဲ bye bye guys ကျွန်တော်တို့ရဲ့ TI ကတော့ဒီလောက်ပါပဲเนาะ group stage တွေအဲ့တော့ play off ပွဲတွေနဲ့ပြန်တွေ့မယ်အားလုံး